acie ku mac ŋɔ̈ɔ̈r wei. Anɔŋ yɔ̈ɔ̈k kuɛth acï mac gɔl awei wei. Yɔ̈ɔ̈k yɔ̈ɔ̈k mac gɔl abiɔl dhuk je kɔn ŋɔ̈ɔ̈r riɛŋ dɔ̈ wei. Ca tuŋ puɔ̈u man jök abä jɔl muɔl tol kërë ye. Ku len kuɔl kë yeu ni kɔ̈k ë cär akuɛi Mariam Awol lɔ ku cieŋ ŋɔ̈ɔ̈r tuuc. Raan luɛl ager wok cï wok mayam yum, cïn yuɛn nek raan ayï wɛɛtɛ. Pul thol ë bur jɔt. Wundan mɔr ajuk. Mɔr la mere ayum tem yen yedhe. Wok ai cï majuk ya piadhi go kwa cï wär kuɛdhi war. Ë dhïŋ lɛn mɔr aker ajar wɔ nïme. Acie ɣɔn ma jëm ɣɔn yɔk yɔk jëm ma wun tueŋe. Ca tuŋ village na ciɛl gal jëni. Ya malɔ ku amuny dit. Ca tuŋ ruɔm riadiɛ. Maŋar ca lɛr dhil ɣɔc. Maŋar ca lɛr dhil ruɔm ye tuŋe. Arun ma riɛl la ciɛk gal cïni dhor wɔŋ ë jël ruɔm riadiɛ ma biɛr beke. Pul thol ë bur jɔt. Jöŋ aŋac aguɔ dabiö. Ma wun lɔ la mire ayom tem yen yedhe. Ku ka cï majuk ya piadhi go kwa cï wär kuɛdhi war. Ë dhïŋ lɛn mɔr akër ajat wɔ nïme. Acie ɣɔn majuk ɣɔw yɔk yɔk ke ma wun tueŋe. Ca tuŋ village na ciɛk gal jëni dhor ruɔm, ca tuŋ ruɔm riadiɛ. Maŋar ca lɛr dhil ɣɔc. Maŋar ca lɛr dhil ruɔm ye tuŋe. Arum riɛl la ciɛk gal cïni dhor wɔŋ ë jai ruɔm riadiɛ ma biɛr beke. Magak ayuk wok dhor, ja wok yuk dhor le magan dia tɔr ayum mai. Magak ayuk wok dhor, ja wok yuk dhor le magan dia tɔr ayum mai bil. Bäny aya mai luŋ ke bɛ̈ny dhɛr col kuɔn malɔu. Mɛnh ye dhiith wun adul aye dhiith kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Adhɛŋ ye dhiith ku yuir kɔc aye dhiith wun adul aye dhiith kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Kïn akïn galam aye dhiith wun adul aye dhiith kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Bäny aya mai luŋ ke bɛ̈ny dhɛr col kuɔn malɔu. Mɛnh ye dhiith wun adul aye dhiith kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Adhɛŋ ye dhiith ku yuir kɔc aye dhiith wun adul aye dhiith kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Kïn akïn galam aye dhiith wun adul aye dhiith kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Cak dhɔ̈k jɔl abï, cak piŋ gɔl nyaŋ ku wun juɛc kër ku wun abaŋ nyɔk ku rem ajaŋ anuɛɛt ku gal ka tɔŋ ku jïïr ku loc ku kurooi ku malual ku mayɔm. Ku cɔɔr rem adul biöör keek. Rem wun adul biöör rem tiɛŋ bɛ̈ny ajuiir bɛ̈nyde. Ë bäny ë kër adul biöör ku kɔ̈k ka nyïï piny nɔm ëbɛ̈n. Ca baba ba moth an ma Deŋ Agau ku cie Deŋ Agau ku lɔ thiöŋ thukul naai ku thɔn ma cök. Mɛnh lum peer thɔn ma wan. Pan adul aye cieŋ bäny thiek ya ka nhiɛɛr baai ëbɛ̈n. Alin ma juŋ arɔm mɛnh many ɣɔk ku alin kuɔl aluɔŋ. Bäny yuɔt malual ku Gɛrɛŋ, Gɛrɛŋ gɔŋ yic muɔny cie. We bï luui cï muɔny cieŋ tiŋ ɣɔn ca dul bï luui. Bäny ma juŋ ŋaŋ ku Gɛrɛŋ abɛɛr ku Buɔl ma yan ma jak. Mulan athɔn ma nyakɔl ku gai kuɔl gai kuɔl akei. Puɔr Gɛrɛŋ puɔr ku luk kuany aliɛɛr ku löŋ deŋ këlei. We bï luui cï muɔny cieŋ tiŋ ɣɔn ca dul bï luui. Cak piŋ gɔl nyaŋ ku wun juɛc Mayɔm, ku jɔt rem Adol Biöör keek. Rem wun Adol Biöör, rem tiɛŋ bɛ̈ny ajuiir bɛ̈nyde. Ë bäny ë kër Adol Biöör, ku kɔ̈k ka nyic piny nɔm ëbɛ̈n. An nhiam nyïïr thiëk nyïïr ke wun Kuɔn Malɔu. Adan Deŋ Weny, kuadun Malual Deŋ Yɔna. Yär Col Mayɔm Nyuɔɔn, kuadin Deŋ Acol Akuëi. Abiëc Deŋ Mayɔm Ŋɔɔŋ, ku Ajai Deŋ Col. We ca le nyïïr ka Adol Biöör, we bï baai luɔi, ca Adol Biöör kuɔl. Cak piŋ Gɔl Nyaŋ wun Juɛi, kër ku wun Abaŋ Nyɔk, ku rem Ajaŋ Anuɛɛt, ku Gal ka Tɔŋ, ku Jïïr ku Loc, ku Koroi, ku Malual, ku Mayɔm, ku jɔt rem Adol Biöör keek. Rem wun Adol Biöör, rem tiɛŋ bɛ̈ny ajuiir bɛ̈nyde. Ë bäny ë kër Adol Biöör, ku kɔ̈k ka nyic piny nɔm ëbɛ̈n. Na bäk mɔ̈ɔ̈th kedhie bäny cïn ke wun Adol, an nhiam week wedhie. Bɛ̈nydan an Wäl Gäi, ku Many Akɔl Many, Mabiöör Ater Kuɔɔt, agut tɔ̈ Makɔl tɛ̈n. Na bäk mɔ̈ɔ̈th kedhie bäny cïn ke wun Adol, an nhiam week wedhie. Bɛ̈nydan an Wäl Gäi, ku Many Akɔl Many, Mabiöör Ater Kuɔɔt, agut tɔ̈ Makɔl. Amääth rem Adol Biöör ëbɛ̈n, kɔc luui piɔ̈n tök ke cï ke cin mar. Abathda Nyuɔɔn Akan Anyiɛth, ku Diktor Kon Ater Nyɔk. Mulana Kon Këlei, Kon Këlɛn Macär. Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kɔ̈u, ku Many Anyaŋ Yuaŋ. Ku baai luɔi cï Mabiöör Aröök Dɛɛr, ku Deŋ Akuur Kuc. Cäŋ ë paan Col Ŋueny, ku Col Bɛ̈r Akuëi, Col Makɔl Col, Bɛ̈rɛŋ Aciëŋ Akuëi. Deŋ ë paan Col Ŋueny, Bɛ̈rɛŋ Akuɔl Many, Majöŋ Malual Deŋ. Mïth ka Adol Biöör ëbɛ̈n yak luui piɔ̈n tök, kɔ̈k röt ca döŋ ciëën. Awan Majöŋ Col, Macär Col Aliɛɛr, Thɔn Mayɛn, Mayɛn Ajuɔ̈i. Gɛrɛŋ Makër Deŋ, ku Don Këlɛn Deŋ. Yak luui piɔ̈n tök, kɔ̈k röt ca döŋ ciëën. Mïth ka Adol Biöör ëbɛ̈n yak luui piɔ̈n tök, kɔ̈k röt ca döŋ ciëën. Yak luui piɔ̈n tök, kɔ̈k röt ca döŋ ciëën. Mïth ka Adol Biöör ëbɛ̈n yak luui piɔ̈n tök, kɔ̈k röt ca döŋ ciëën. Yak luui piɔ̈n tök, kɔ̈k röt ca döŋ ciëën. Magak ayuk wok dhor, ca wok yuk dhor lɛ, Magaŋ dia tɔr ayum mai. Magak ayuk wok dhor, ca wok yuk dhor lɛ, Magaŋ dia tɔr ayum mai bil. Bäny aya mai luŋ ke bɛ̈ny dhɛr Col Kuɔn Malɔu. Mɛnh ye dhiëth wun Adol aye dhiëth kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Adhɛŋ ye dhiëth ku yuir kɔc aye dhiëth wun Adol aye dhiëth kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Kë naŋ cïn garam aye dhiëth wun Adol aye dhiëth kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Bäny aya mai luŋ ke bɛ̈ny dhɛr Col Kuɔn Malɔu. Mɛnh ye dhiëth wun Adol aye dhiëth kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Adhɛŋ ye dhiëth ku yuir kɔc aye dhiëth wun Adol aye dhiëth kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Kë naŋ cïn garam aye dhiëth wun Adol aye dhiëth kë ye piɔ̈u bɛ̈ny. Cak dhɔ̈k jɔl abï, cak piŋ Gɔl Nyaŋ ku wun Juɛi, kër ku wun Abaŋ Nyɔk, ku rem Ajaŋ Anuɛɛt, ku Gal ka Tɔŋ, ku Jïïr ku Loc, ku Koroi, ku Malual, ku Mayɔm, ku jɔt rem Adol Biöör keek. Rem wun Adol Biöör, rem tiɛŋ bɛ̈ny ajuiir bɛ̈nyde. Ë bäny ë kër Adol Biöör, ku kɔ̈k ka nyic piny nɔm ëbɛ̈n. Ca baba ba mɔ̈ɔ̈th an ma Deŋ Agau, ku cie Deŋ Agau, ku lɔ thiöŋ thukul naai, ku Thɔn Macök. Mɛnh lönh Beer, Thɔn Mawan. Pan Adol aye cieŋ bäny thiëk ya ka nhiɛɛr baai ëbɛ̈n. Alith Majöŋ Arɔu, mɛnh Many Ɣɔk, ku Alith Kuɔl Aluɔŋ. Bäny Yuɔt Malual ku Gɛrɛŋ, Gɛrɛŋ Gɔŋ yic muɔny cie. We bï luui cï muɔny cieŋ Deŋ ɣɔn ca Adol Biöör luɔi. Bäny Majöŋ Ŋaŋ ku Gɛrɛŋ Bɛ̈ɛ̈r ku Buɔl Mayan Majak. Mulana Thɔn Manyakɔl ku Gai Kuɔl, Gai Kuɔl Akei. Pɔr Gɛrɛŋ Pɔr ku Lukuany Aliɛɛr ku Lɔŋ Deŋ Këlei. We bï luui cï muɔny cieŋ Deŋ ɣɔn ca Adol Biöör luɔi. Cak piŋ Gɔl Nyaŋ ku wun Juɛi, kër ku wun Abaŋ Nyɔk, ku rem Ajaŋ Anuɛɛt, ku Gal ka Tɔŋ, ku Jïïr ku Loc, ku Koroi, ku Malual, ku Mayɔm, ku jɔɔr ë Madul Biöör keek. Rɛm wun Adol Biöör ë mi tiɛŋ bɛ̈ny ajuiir bɛ̈nyde. Ë bäny ë kë Adol Biöör ku kɔk ka nyïïr piny nɔm ëbɛ̈n. An nhiam nyïïr thiëk nyïïr ke wun Kuɔn Malɔu. Adan Deŋ Mueny kuadun Malual Deŋ Yɛna. Yäär Col Mayɔm nyuɔɔn kuadin Deŋ Acol Akuëi. Abiëc Deŋ Mayɔm ŋɔ̈ɔ̈ŋ ku Ajai Deŋ Col. Ku jal ë nyïïr ka Adol Biöör we bï baai luɔi ca Adol Biöör kuɔl. Cak piŋ Gol Nyaŋ ku wun Juɛɛi Kër ku wun Abaŋ Nyɔk ku Rem Ajaŋ Anuɛɛt ku Gal ka Tɔŋ ku Jiir ku Loc ku Kurooi ku Malual ku Mayɔm. Ku jɔɔr ë Madol Biöör keek. Rɛm wun Adol Biöör ë mi tiɛŋ bɛ̈ny ajuiir bɛ̈nyde. Ë bäny ë kë Adol Biöör ku kɔk ka nyïïr piny nɔm ëbɛ̈n. Na bäk mɔ̈ɔ̈th kedhie bäny cïn ke wun Adol an nhiam week wedhie. Bɛ̈nydan an Wal Gäi ku Manyaŋ Köl Mac Mabiöör Ater Kuɔɔt agut tɔ̈ Makɔl tɛ̈n. Na bäk mɔ̈ɔ̈th kedhie bäny cïn ke wun Adol an nhiam week wedhie. Bɛ̈nydan an Wal Gäi ku Manyaŋ Köl Mac Mabiöör Ater Kuɔɔt agut tɔ̈ Makɔl. Mac Rem Adol Biöör ëbɛ̈n kɔc luui piɔ̈n tök ke cï ke cin mar. Abathda nyuɔɔn akën anyiɛth, ku Diktor Kon Ater Nyɔk. Mulana Kon Këlei, Kon Këlɛn Macar. Ajaŋ Deŋ Ciɛŋ Kou, ku Manyaŋ Nyaŋ Yuaŋ. Ku baai luɔi cï Mabiöör Aröök Dɛɛr, ku Deŋ Akuur Kuc. Cäŋ ë paan Col Ŋueny, ku Col Bɛ̈r Akuëi, Col Makɔl Col, Kuɛrɛŋ Aciɛŋ Akuëi. Deŋ ë paan Col Ŋueny, Gäräŋ Akuɔl Many Majöŋ Malual Deŋ, mïth ka Adol Biöör ëbɛ̈n yak luui piɔ̈n tök kɔ̈k röt ca dɔ̈ŋ ciëën. Awan Majöŋ Col, Macär Col Aliɛɛr, Thɔn Mayɛn, Mayɛn Ajuɔ̈i, Gäräŋ Makër Deŋ, ku Don Këlɛn Deŋ, yak luui piɔ̈n tök kɔ̈k röt ca dɔ̈ŋ ciëën. Mïth ka Adol Biöör ëbɛ̈n yak luui piɔ̈n tök kɔ̈k röt ca dɔ̈ŋ ciëën. Yak luui piɔ̈n tök kɔ̈k röt ca dɔ̈ŋ ciëën. Mïth ka Adol Biöör ëbɛ̈n yak luui piɔ̈n tök kɔ̈k röt ca dɔ̈ŋ ciëën. Yak luui piɔ̈n tök kɔ̈k röt ca dɔ̈ŋ ciëën. Magak ayuk wok dhor, ca wok yuk dhor lɛ, Magaŋ dia tɔr ayum mai. Magak ayuk wok dhor, ca wok yuk dhor lɛ, Magaŋ dia tɔr ayum mai bil. Nyïïr ke wun Adol Biöör, nyïïr ke Col Kuɔɔt. Mony cï thiëk nyan Adol, yïn ca buɔm ɣɔɔc, yïn cï miɛt guɔ̈p jɔt. Nyïïr ke Kon Anuɛɛt, ke kaŋ atueŋ ka ye thiaak ke wɛŋ yäär. Ku miɔɔr Makuëi wun cï dhiëëth ke nyan man ë jäl ke meth ë thok ka cïn der be dïïr. Nyïïr ke wun Adol aa ka cï ciɛŋ dhol, ë ka cï rawen Marial ka ye muur. Nyïïr ke wun Adol Biöör, nyïïr ke Col Kuɔɔt. Mony cï thiëk nyan Adol, yïn ca buɔm ɣɔɔc, yïn cï miɛt guɔ̈p jɔt. Nyïïr ke Kon Anuɛɛt, ke kaŋ atueŋ ka ye thiaak ke wɛŋ yäär. Ku miɔɔr Makuëi wun cï dhiëëth ke nyan man ë jäl ke meth ë thok ka cïn der be dïïr. Nyïïr ke wun Adol aa ka cï ciɛŋ dhol, ë ka cï rawen Marial ka ye muur. Nyïïr ke wun Adol Biöör, nyïïr ke Col Kuɔɔt. Mony cï thiëk nyan Adol, yïn ca buɔm ɣɔɔc, yïn cï miɛt guɔ̈p jɔt. Nyïïr ke Kon Anuɛɛt, ke kaŋ atueŋ ka ye thiaak ke wɛŋ yäär. Ku miɔɔr Makuëi wun cï dhiëëth ke nyan man ë jäl ke meth ë thok ka cïn der be dïïr. Nyïïr ke wun Adol aa ka cï ciɛŋ dhol, ë ka cï rawen Marial ka ye muur thɛm piny. An bï bäny leec bäny ke röt thii ke ka ye nyïïr wëë. Deŋ buk aŋööŋ akut Ajaŋ, ku Deŋ Col Deŋ Apel Mac, ku Deŋ Agäu Kuny Duɔɔi Ɣɔny Makuëi. thiak ë door cï kuiir. Cï thiaak nyïïr ka dol Biöör ku kɔŋ nyïïr kuan cï ke thiaak bïk ayen wɔ piŋ. Ka ɣer cï mak kuïn wɔm, kal cï dol laar na cïr kuën Bor. Raan yek leec cï lon cïk looi. Nyïïr kuan kë tony abiɛi, nyïïr gam ayɔk tony Deŋ Col. Tony Deŋ Akuur kuc ka nhiɛɛm nyïïr thïn. Nyïïr ka wun Adöl Biöör, nyïïr ke Col Kuɔɔt. Mony cï thiëk nyan Adöl, yïn ca guɔm ɣɔɔc, yïn cï miɛr guɔ̈p jɔr. Nyïïr ke Kon Anuɛɛt, ke kaŋ atueŋ ka ya thiaak ke wɛŋ yäär. Ku miɔɔr Makuëi wën cï dhiëëth ke nyan man ë jak ke nyuëth ë thok ka cïn dɛ̈r be dïïr. Nyïïr ka wun Adöl aa ka cï ciɛŋ dhol, ë ka cï rawen Mariar ka ye muur. Nyïïr ka wun Adöl Biöör, nyïïr ke Col Kuɔɔt. Mony cï thiëk nyan Adöl, yïn ca guɔm ɣɔɔc, yïn cï miɛr guɔ̈p jɔr. Nyïïr ke Kon Anuɛɛt, ke kaŋ atueŋ ka ya thiaak ke wɛŋ yäär. Ku miɔɔr Makuëi wën cï dhiëëth ke nyan man ë jak ke nyuëth ë thok ka cïn dɛ̈r be dïïr. Nyïïr ka wun Adöl aa ka cï ciɛŋ dhol, ë ka cï rawen Mariar ka ye muur. Nyïïr ka wun Adöl Biöör, nyïïr ke Col Kuɔɔt. Mony cï thiëk nyan Adöl, yïn ca guɔm ɣɔɔc, yïn cï miɛr guɔ̈p jɔr. Nyïïr ke Kon Anuɛɛt, ke kaŋ atueŋ ka ya thiaak ke wɛŋ yäär. Ku miɔɔr Makuëi wën cï dhiëëth ke nyan man ë jak ke nyuëth ë thok ka cïn dɛ̈r be dïïr. Nyïïr ka wun Adöl aa ka cï ciɛŋ dhol, ë ka cï rawen Mariar ka ye muur thɛm piny. An bï bäny leec, bäny ke röt thii ke ka nyïïr wɛ̈ɛ̈r. Deŋ Buk Aŋɔɔŋ Agut Ajak, ku Deŋ Col Deŋ Apil Mac, ku Deŋ Agäu Kuny Duɔɔi Aɣɔc Magɔ̈k. Gäräŋ Makir Deŋ Awan Arɛŋ Anyiɛth, Abu Man Pol Aliɛɛr, bäny ke röt thii wek ka nyïïr wɛ̈ɛ̈r, wek nyïïr ca cïn. Nyïïr ca wek thɔŋ ke thɔn Mabiöör, wek thɔŋ ke thɔn Jɔŋ Acuɛɛr Biöör ke yï ruɛth ciɛɛk ɣɔ̈k. Ku nyïïr ca thɔŋ ke thɔn Mabiöör, wek thɔŋ ke thɔn Jɔŋ Acuɛɛr Biöör ke yï ruɛth ciɛɛk ɣɔ̈k. Ku nyïïr ca wek yak door cï kueen. Cï thiaak nyïïr ka Adöl Biöör, ku kɔŋ nyïïr kuan cï ke thiaak bïk ayen wɔ piŋ. Ka ɣer cï mak kuïn wɔm, kal cï dol laar na cïr kuën Bor. Raan yek leec cï lon cïk looi. Nyïïr kuan kë tony abiɛi, nyïïr gam ayɔk tony Deŋ Col. Tony Deŋ Akuur kuc ka nhiɛɛm nyïïr thïn. bäny thïn ku ka dïït të löŋ thïn wun ë cɔl Macar. Jäŋ Ariu, ë wun ë gɔl ë nuɛɛt, ë wun juëc ë bäny thïn ku ka dïït të löŋ thïn wun ë cɔl Macar. Aya jɔl të thɛɛm piny ku ba cuk ku mat tök diɛɛr kuan ë thiak ayɛn. Yar alɛ̈k lɛ̈k. Cïn tiŋ cak agut tiŋ bäär, ë ke thiak yäär kɔn naan yäär. Duŋ gak acï ŋak aröör. Din cï juk yeth aka thöŋ ke kuïn aŋ akuï. Yar alɛ̈k lɛ̈k. Cïn tiŋ cak agut tiŋ bäär, ë ke thiak yäär kɔn naan nuɛɛt. Diɔ̈r ë yär tuur awut acï ŋak aröör. Yar alɛ̈k lɛ̈k. Cïn tiŋ cak agut tiŋ bäär, ë ke thiak yäär kɔn naan nuɛɛt. Rir wok ë man madhiŋ, ka looi dhiŋ, ajël tuk jakäl woŋ. Yar alɛ̈k lɛ̈k. Cïn tiŋ cak agut tiŋ bäär, ë ke thiak yäär kɔn naan nuɛɛt. Man luŋ wok ë man marir, jël tuk jakäl woŋ. Yar alɛ̈k lɛ̈k. Cïn tiŋ cak agut tiŋ bäär, ë ke thiak yäär kɔn naan nuɛɛt. Aliu diaar. Pan Adöl Mayɔl man wä cä lëu. Tëda. Ku kɔc dït ma Ayanda le wun ma yal na jot, ku gɔŋ ë na ya juŋ ma jok. Amu ma kun ma jok ma bai ma, yang ben juka, ma jelo ma. Ni wun ma nyam wali ka tu, te witi. Ye ani ki kon tara kwa ku ka bi, ye don, ma je kɔc ma gɔŋ. Akɔl ë lɔ nyuur akɔ̈, ciëc ma nyiëël ë yïn ariɔ̈c, ë cuk luɔi aliap ku gɔl ya, na bä wän acuk jɔt, na bä tuk wëi wun, arëk ma jök jɔk, ma kiir, wa jam röm lɔ kuɔ̈r. Riɛɛr ë lipɔ̈ɔ̈n dït kuɔl wa, acï bɛ̈n cïï kɔc thuk, ayï raan cï jam ma cïn, ë bɛ̈n thïn tuk muɔɔth. Acï tuŋ ë tɔc, aba yök, yïn ɣa liam, wek aa bï thök tuŋ thok. Ba ku leek yïn ka yïn ma nyaŋ ku thörɔm. Jɔl a ɣɔc ma këër kɔc wëi, ku wuɔl ɣɔ̈k kï, aduur pith ayï ku, nyin ë wuɔ̈ŋ na tɔŋ ku mony joc, yï wun ë buɔɔr anɔŋ thɔn. Jök ayuel ma col acie thöön jariɛl baŋ yen ma jak. Amu ke jök kë liu ma bil yɔu, an buɔɔr ya thukul, nɔŋ ye wen ka yol jai, ma mi rɔɔl. Thɔn lɛn ma jök kör, ku wen ma nyan ju, amu ki rɔɔl ma dil wa. Thiëëk ë wun ŋaŋ ma cɔt athär tum ke dhiau anyuɔr. Döŋ ayïn akɔn ku lɔ ke bil, yak thöŋ lil bïthär, thɔn ëbɛ̈n ë kör bï kan lil, ka yï piny ke kɔc nɔ̈k. Wek kɔn ye thöny riɛl lɔ, ajɔl ë piny ëbɛ̈n. Na bï kɔɔr ë Juba, ka ye Madiŋ, ku ka yam lueel mïth Karagwa, wa mïth wuɔ̈k nɔm pan aliap, yam na ke ka ya liɛɛr, wa jara, wa yam aya, amïr ka ye pandɛn. Thiëëk ë wun ŋaŋ ma cɔt athär tum ke dhiau anyuɔr. Döŋ ayïn akɔn ku lɔ ke bil, yak thöŋ lil bïthär, thɔn ëbɛ̈n ë kör bï kan lil, ka ye piny ke kɔc nɔ̈k. Wek kɔn ye thöny riɛl lɔ, ajɔl ë piny ëbɛ̈n. Na bï the professor of women of Wut Adol, the professor of girls of Wut Adol, the procession of young youth Wut Adol, and all everybody who is here. I welcome you in the name of God. Now, you have heard the aim of this occasion, and I am here to talk, to make introduction, a brief introduction on behalf of Wut Adol. This is Wut Adol. Many people came from Bor, from cattle camps, and other friends who are here. I welcome you for today's occasion. Now you have heard about the administration, the management of community of Juba, that Bona Ali Naro is the head of the Boma Gak, which is responsible for Adol community here. Adol community is Chol Mayom as Adol community in Juba elder. Women group, we have Yargut. Yargut was here with ladies before. And also, we have chief, who is in the Bor County Court, a traditional customary court. He is Ayan Kurmach. He has not come here. This is the administration of Wut Adol in Juba. So wek kɔc bɔ̈ baai, wek kɔc baai ca tïŋ Adol tɔ̈ de Juba. Yen ke të tɔ̈ Adol kënë, amuk kek alä. Pa wek cï bɛ̈n, wek bäny, kën ade ke we ba yai bï tïŋ, ku diäär bï yai bï tïŋ, ku nyïïr bï yai bï tïŋ, ku kɔc ku wɔ tii bï yai bï tïŋ, aluth ka cï ke bɛ̈ɛ̈i kë. Aba jäl la tïŋda, cieŋ kɔc adï ë Juba. Na nɔŋ cieŋ tïŋ ë Juba ke cieŋ piɛth, ke lɔmkë. Na nɔŋ cieŋ ca tïŋ, ke la ku nyaai kek kakuɔn yiic, ku la ku cɔk röt pic apiɛth. Ënɔŋ en ka daar nɔŋ week, en ke lɛ ba lim nɔŋ week. Ke rou, kɔc aake cï ke invited, lakin wek ca ke recognize wek ke ye community cï nyuc ke tï, ke dït baai Majur, Majur Acol. We have greet you. Jar was there, Jar Kuol was there, and he has left, and he gave permission to us that he is going. So, in the interest of time, I don't want to waste time because Paul ë rɔt gɔl wën thɛɛr, buk la diëër. So ka jï buk ku lueel ma ye dït ke yen ke bï, buk pursa ja yen kɔc cï ke kuany, lui ke inaugurated. Bɛ̈ny den en ka buɔc jäl ë këde loi rɔt de, ku bï tɔ̈ de, ku bï la tueŋ de yɔŋ bï ya looi ë cɔl youth development, bï development de gɔl ënɔ. Ku I stop here in the name of God. Thank you very much. Bɛ̈ny Majur Acol Athou, Deputy Secretary, SPLM for Political Affairs and Mobilization. An muɔth alama ë kuɔn cï bɛ̈n baai, ŋɛɛr Mabior Aketke. An maath bɛ̈ny gak tɔ̈ɔ̈në, Alin Arou, ke bɛ̈ny kɔc dït. Ku an maath bɛ̈ny Adol tɔ̈ɔ̈në, Col Macar, ke bɛ̈ny kɔc dït. Bäny kɔ̈k ëbɛ̈n, we cak muɔ̈ɔ̈th nyïn kuɔn yic thiɛɛrduɔ̈n yic ëbɛ̈n, cän dhaman akoor ben rin ben ke kueen. Kɔc bɔ̈ bäny yic yadë, we cak muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a raan jɔl bäny yic, we cak muɔ̈ɔ̈th, rin ke Adol, rin ke paan Adol. Ɛn ë cɔl Liɛɛr, Aliɛɛr Acia Cäm Kut. An mɛnh Baidït Aŋakuei, en ke paan ë pïth athïn. Ku an mɛnh baai ënë, acan Adol en ke paan ca rɔt kuai thïn ëyadë. Kaar ka, ee paan cïn yï dhïth thïn, ku paan cï rɔt kuai thïn. Kë buk looi ënë, ee kueŋ, kɔc bɔ̈ bäny yic. Ku kueŋ abï looi kë ye rou, chair ku deputy abï ke kueŋ tök. Secretary kën other secretaries abï ke kueŋ tök. Akɔk kɔk bï kɔn bɛ̈n tueŋ tënë, ee chair ku deputy de, ke ka bï kɔn tɔ̈ tueŋ tënë. Ku kueŋ ka yï naŋ tät. Man tɔ̈ Majur Acol tënë, ke patron of the day. Abï bɛ̈n bï ya cäät. Akɔɔr ku tueŋ ënë. Swear. Do solemnly swear. That as the chairperson. That as the chairperson. of Adol Youth Association for Development in Juba. Adol Youth Association for Development in Juba. I shall be faithful and bear true allegiance. I shall be faithful and bear true allegiance. To Adol Youth Association. To Adol Youth Association. And I shall diligently and honestly discharge my duties and responsibilities. And I shall diligently and honestly discharge my duties and responsibilities. In a consultative manner. In a consultative manner. And to foster the development and the welfare of the association. And to foster the development and welfare of the association. And I shall obey, preserve, and defend the constitution of Adol Youth Association. That I shall obey, preserve, and defend the constitution of Adol Youth Association. And abide by the laws of the Republic of South Sudan. And abide by the laws of the Republic of South Sudan. And that I shall protect and promote the unity of Adol Youth Association. And that I shall protect and promote the unity of Adol Youth Association. And consolidate the democratic principle of governance. And consolidate the democratic system of governance. And integrity and dignity of Adol Youth Association for Development. And the integrity and dignity of Adol Youth Association for Development. God is my witness. God is my witness. Congratulations. Thank you. Now we jɔl a bɛ̈ny, the deputy chair, yen ka bɛ wɔk lɔ. Yen wɔk kën ke yen list, but kënë ye kë dɔm. So ë piath bï list bï bɛ̈i, so that bï ŋɛ aa cɔɔr rin, ke ye ŋɛ ŋɛ. Those who put an eye. Do solemnly swear. Do solemnly swear. That as the deputy chairperson. That as the deputy chairperson. Of Adol Youth Association for Development. Of Adol Youth Association for Development. In Juba. In Juba. I shall be faithful. I shall be faithful. And bear true allegiance. And bear true allegiance. To Adol Youth Association. To Adol Youth Association. And shall diligently. And shall diligently. And honestly. And honestly. Discharge my duties and responsibilities. Discharge my duties and responsibilities. In a consultative manner. In a consultative manner. And to foster the development. And to foster development. And welfare of the association. And welfare association. I shall obey. I shall obey. Preserve. Preserve. And defend the constitution. And defend the constitution. Of Adol Youth Association. Of Adol Youth Association. And abide by the laws of the Republic of South Sudan. And abide of the law of the Republic of Southern Sudan. And that I shall protect. And that I shall protect. And promote. And promote. The unity. The unity. Of Adol Youth Association. Of Adol Youth Association. And consolidate. And consolidate. The democratic system. The democratic system. Of governance. Of governance. And integrity. And integrity. And dignity. And dignity. Of Adol Youth Association for Development. Of Adol Youth and Development. God is my witness. God is my witness. Congratulations. Thɔn, ba bɛ̈n wën ë secretaries kɔ̈kë, ku bäkë röt mac tënë. Yïn bɛ̈ny Deŋ Agäu, jɔlkï bɛ̈n lɔŋ, wën deputy chair. Secretary General Loko, yïn kënë lom tök. Thon Majok Deng Chol. Do solemnly swear. Do solemnly swear. That as the Secretary General. As the Secretary General. Of Adol Youth Association for Development. Of Adol Youth Association for Development in Juba. I shall be faithful. I shall be faithful. And bear true allegiance. And bear true allegiance. To Adol Youth Association. To Adol Youth Association. And I shall. And I shall diligently, honestly. Discharge my duties and responsibilities. Discharge my duties and responsibilities. In a consultative manner. In a consultative manner. And to foster the development and welfare of the association. And to foster the development and welfare of association. That I shall obey. That I shall obey. Preserve. Preserve. Defend the constitution of Adol Youth Association. And defend the Constitution of Adöl Youth Association. And abide by the laws of the Republic of South Sudan. And abide by the law of the Republic of South Sudan. That I shall protect and promote. That I shall protect and promote the unity. Of Adöl Youth Association. Of Adöl Youth Association. I shall consolidate the democratic system of governance. And consolidate the democratic system of the governance. And the integrity and unity of Adöl Youth Association. And the integrity and the dignity of Adöl Youth Association. God is my witness. God is my witness. Congratulations. Congratulations. Shukran. Bɛ̈ny Garaŋ Maker, yen ka ba cɔɔl kënë team de. Këriëëc ëbɛ̈n, ë mïth ke Adöl, tɔ̈ bɛ̈nydɛn yic, ë maktab yic, gɔl ë galam, stamp, anything, ë bäny, waragɛɛk, ŋö bɛ̈n, abï yï keek ëtënë, ku buk ke gam në kɔc nïïm, ku bï bɛ̈ny jadid bï ke receive, ku bï ke lɔndɛn bï ke gɔl, bï kënë ka bï wɔk lɔ. Kë bï rɔt jal looi, we wɛ̈ɛ̈rkë, we. Ee yen, we ca ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, wek kɔckuɔn cï bɛ̈n, an cï bï jam, aka tɔ̈ ka ba ke lueel, cï man yen jam abï bɛ̈n. Kë tueŋ, wɔ ke we Adöl, wɔ ke naŋ project kɔɔr buk looi, kër ma tɔ̈ ke kɔɔr buk looi, kënë cïn wɔ ke cuk kur, we ya kunɔm lɔ piny ëköölë. Wɔ ke cuk kur, wɔ ke cït 2,000, ku jënë dollar, aake cuk kur, acuk kek thɔn akutnɔm ke bɛ̈ny Diŋ Agääu. Wɔ naŋ cï 3.2 million SSP, acuk kek gäm akutnɔm ke bɛ̈ny Diŋ Agääu, ka ke thɔn bï kɔc ëbɛ̈n. Kë rou, wɔ ke nɔŋ proposal ë pan akëmë. Banner den cuk looi, ku jɔl a project proposal bɛ̈n, atɔ̈ bï rin kɔ̈u. Ee kënë, yen ke proposal pan akëmë cuk lueel, ë bï looi pan ë cɔl pan Pandiaar, yen Matok Primary Health Care Center, kënë ke proposal de. Acïn wɔ ke cuk gam nhiɛ, ku kënë yen ke proposal. Ka yuku lueel ëkööl abuk thɔn bɛ̈ny Diŋ Agääu, bï lɔn de la looi, bï la tueŋ ajuɛɛr ë cuk looi. Kënë bɛ̈ny proposal pan akëm aba thɔn. Yen matic, ku thɔn në wɔɔk, yïn bɛ̈ny Deŋ Agääu Malec, lɔ ka cï Majur Acol lɔ̈ɔ̈m tëtï, can abuk thɔn en, ku ka bï jäl yiɛ̈n yïn. Madam Lap. Bɛ̈i kërac le. Yen ke proposal kënë, ee yen bɛ̈ny Majur Acol, ku bï thany. Bɛ̈ny Majur, yen raan jadid. Wek a wek kɔ̈k, cuɔr kërë. Wek a kamera nyin. Cuk looi dïth kɔ̈u wën, bï wɔ kony lon pan akëm, wɔ cï röt gɔ̈ɔ̈r wɔ ya Adöl, from group A up to group D. Ëlënë, yïn bɛ̈ny Deŋ Agääu, wɔ thɔn, yen ke. Yen ke list kënë agam, ba yen bɛ̈ny Deŋ Agääu, ku woi ke. Wɔ nɔŋ kë cɔl Resource Mobilization Committee, ë ca kuany, wok Adöl bï ke kur, list den ke kënë, ba jal a luui wën keek. Kek aa kɔc cï kakë kɔc bä juɛɛr yïk looi, bɛ̈ny Majur looi receive, ku bä yiɛ̈n bɛ̈ny jadid. Wɔ ke wɔ ya Adöl, wɔ ke cï tek. Ëlënë, ë loiku, wɔ ye kɔc Juba, ku ye kɔc America, ku ye kɔc Australia, ku jɔl a kɔc tɔ̈ Africa kedhie, të cuk tɔ̈u wok ke pan akëm ke kënë, list de ke kënë bä gam ke distribution list, bï Adöl bï jany yiic, project da ye 75 million, 75,000 dollars, yen ke kënë. Yen ke ke ca receive, ku ka yiɛ̈n bɛ̈ny Majur Acol kenë elders, ku bï gam nyin duɔ̈n yic. Akutnɔm ë cɔl Adöl Youth Association for Development, acuk gɔ̈ɔ̈r ë tɔŋ RRC. So yen atɔ̈ ke ye local NGO in the Republic of South Sudan. So kën dek kën, charter dek kën. A certificate of registration. Yen ke kënë, yïn bɛ̈ny. Kënë akɛn woi. Ba ke jäŋ wɛ̈ɛ̈r piny. Wɔk kënë ee ye draft constitution. Draft constitution ku jɔl a warɛgak RRC, aca kek mat kedhie, ku ka cä ke thɔn bɛ̈ny Deŋ Agäu ëköölë. Warɛgak ke ka käkë, aba ke jäl yany yiic. Ba ke yany yiic ë thoŋ ë Jiëŋ. Ku kënë, ayï bɔ̈ luel ka cïn bɛ̈ny ya bɛ̈ny, ku cï thiëc kɔc nyuöth nyin. So yïn bɛ̈ny Deŋ Agäu, ë kënë aya yiɛ̈n yïn ke riɛl Adöl, bïn Adöl ë kum, ku bïn Adöl aa nyuöth nyin, Adöl wun kɔɔr bï tëëk dhil peei, ku la dhuɔ̈n nɔm dhil, lenydu ku yïn ca leec. Yen, shukran. Wɔ kɔc ganun acie kɔc ë nyuɔ̈th ke nyin. Ë dhël ë ka bï ya nyuɔɔth. So yïn Deŋdu kɔc la guai. Ë dhël ë ba ya nyuɔɔth. Acïn Adöl määr. Ë ka lueel ë la bäk ke dhël ë yekë. Symbol authority. Yen ke riɛɛr nyuɔɔth rïr Adöl. Ɛn bï jɔl a nyuc, ku ɛn bï jɔ bɛ la bɛ̈n, ku jɔ ke leec, ke leec kën wek. Ɛn ë cɔl Ajɔk, Ajɔk Mɛn Makër. I'm a student of law. Paan Muɔlana. So, I'm third, going to fourth year. So, I'm Muɔlana kalas. In case na yaka think, I'm trying to do internship. Yeah, so I'm practicing. Yen wek jaŋ leec, kë cuk looi në, ë kɛ̈ɛ̈r ë kuëëŋ. Ku yïn Agäu, kë cï thɔ̈n yïn ë yic thii Adöl, paan Adöl ke thɔ̈n yïn. Kë cï thɔ̈n Deŋ Agäu, kë cï thɔ̈n yïn ë muɔɔc paan Adöl. Muɔɔc ë tɔ̈ röt thëëc thïn. Yen kë cï thɔ̈n yïn kënë. Kënë du lom bï koor. Yïn bï jäl a nyuc piny, ku yïn ba mama ta, yöŋ yï kɔɔr bäny, yöŋ kɔɔr ba luɔi paanduɔn. Ee kënë abï a nyuc piny ku tak nɔm. Ku muɔɔc ë paan Adöl ka, ku yï thiɛɛk paan Adöl ka. Ë kakë, ke yï muɔɔc kën ku yï thiɛɛk, ku lëukë röt baai. Ë baai bï a tɔ̈ ke cï mar. So, mɛn paan Adöl yic, yï ŋɔ̈ɔ̈r ë nɔm. Ku muɔɔc ka, muɔɔc ka na kɔɔr wëu ke gam ke. Agut na kɔɔr wëu ke gam ke këdë, we cä ke leec. Bɛ̈ny Deŋ Agäu anɔŋ kɔn nɔŋ gift bï ke yen en. Ku ka nɔŋ mama de cï wɔ lɔŋ en, man Mayen Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Na yuanden ë muk ke cï luel yuan aba ya Deŋ Agäu, ku ana wɛ̈t töŋden ë ka ba lɛ Deŋ. And thank you so much. We cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bor County, rin ke Kolnyaŋ Payam. Ku jɔl Adöl Duŋ Gak. We cak muɔ̈ɔ̈th wedhie, we kɔc ë guëër në rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ɛn ë nyan cï rɔt rial beek, ɛn ë käu rɔt raan, nyan Pakɛn. Në ye kënë cök, ke ka de kë piɛth kaar bä looi. Kɔc acï gift ɣɔɔc, në kïn gift diɛn cä ɣɔɔc akoor arëët. Na tïŋ raan ka tïŋ ke koor, në kïn athiɛk ke cï nɔŋ en. Kë yen ë thiɛk, paan Adöl ë Biöör, ë paan thiɛk ë paan Bor. Ku ka ye kɔc ril yiic, alë bï ke tïŋ ke lik ke koor cï piɛny diënë, në kïn aa ril yiic. Na nɛn kë piɛth ë tuɔn Bor, ke paan Adöl ë Biöör ë tɔ̈ thïn. Yen ka tɔ̈u mac thïn den, yen ë tɔ̈u ma Biöör ŋueny, yen ë wa yï gɔŋ acïŋ na ya ke piŋ, wa jaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u. Ku jɔl a kɔc juëc ke paan Adöl ë Biöör cä ke be kueen tënë. So, ë ril, ë riɛt, paan Adöl ë Biöör, alë lec cï man ë ril kënë. Ku ka kaar bä gäm bɛ̈ny, ben wok adɔu. Ben kɔc adɔu ba ya diɛɛr yen, ke bïn a lɔ tëde yïn thïn ke ril diɛn kënë, awääc kënë rin awën cï yen nïïm. Akɔɔr bä muk, athiɛɛr ë diäär ke Kolnyaŋ ku athiɛɛr ë diäär ke Adöl, në nyinden yic, kë ka bä gäm yïn, ku bä muk, ku aya lueel abï Nhialic bï kɔc kënë yïn. So we cak muɔ̈ɔ̈th, ɛn ë jɔl kɔn bul akën ë nyɔk. Nhialic kënë wek. Shukran, mama. DJ. Wut kɔ̈k, wun ë bä riɔm kï dït, wut kɔ̈k, wun ë bä man thiin koor, den dan ë kuɛɛr, yen aba yup kɔc cï bï dït. Kuëi bän ë ya nyin ka dï ɣɔ̈k abï rɔm de la week, kuɛnda ruɔp yai, ruɔp thiaar kuëi nɔm, ɣɔ̈k abï rɔm tï cït ëtɛ̈n, kuɛnda ruɔp yai, ruɔp thiaar kuëi nɔm, ɣɔ̈k abï rɔm de la week, kuɛnda ruɔp yai, ruɔp thiaar kuëi, ye kuëi bän ye dït ka dï ɣɔ̈k abï rɔm de la week, kuɛnda ruɔp yai, ruɔp thiaar kuëi nɔm. Ee yen. Kë cï wok diɛt ka get, ee nyan ë kuɛth kënë. Ku ee nyan ë yɔm aa diɛt kuan wok ke kɔŋ da yup panda. Ye raan jam ëtënë, ënë cɔl Panda Macol, ku an tiŋ Bor, an tiŋ Bor County, an tiŋ Palek, tiŋ raan ë cɔl Ajaŋ Duŋ. Ku yɛn, acïn këdït buk lueel, congratulations, yïn cuk leec, ku Nhialic abï tɔ kënë yï në panydu yic. Congratulations anyic, Nhialic kënë we, ku anyiɛɛi. Alueel, wara kullu rajul azim imraa. Raan ril, mony ril, ee cuk naŋ tiŋ ril. Yen anyiɛɛi nyan käi, abï kɔc yï cök, ku bänyë abäk lëu. Anyic monydu ka, ku baai ka, ku adöl ka. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, aga, adaya kuan cï bɛ̈n ke wɔ, abuk ke gam. Anɔk bär ba gïk bï gam, nɔŋ mony nyan kui. Anɔŋ mabor kedït. Yen lɔ̈ŋda bï Reverend Canon Jacob Abiöör Deŋ Akec abï thiëëk, ku yen luɔi aba jäl lɔk tääu. So we cuk ke lec arëët, ku acï kï bɛ̈ɛ̈i ke nhiëër ku ke nuɔɔm, ke cɔl bäny aya nuɔɔm, bï nuɔɔm ke yïn raan. Yen yïn Deŋ Agäu, aca tïŋ nuɔɔm cï yen yïn. Yen ke caŋ de Gäräŋ Makëër, anyic lon wäär cï looi. Yen kë bï wɔ ke këduɔ̈n khususi, ku wo bï miɔɔc ë lɔ̈ŋ. Lɔ̈ŋ anɔŋ kë ye kony nɔŋ human being, nɔŋ raan. Nɔŋ ë kɔc dït kuɔn cï bɛ̈n ku nɔŋ wodhie, nɔŋ kony lɔ̈ŋ. Wun lon abï lɔ̈k luɔi wei. So kɛn ya Kun Michael, an mɛnh baai tɛ̈n, an mɛnh Adöl. Ku yen aya gam, athiɛɛi de Nhialic abï döŋ kɛn week, ku abï luɔi lɔ̈k looi. Reverend Canon, yen bï kɔc abä ke thiëëk kedhie, kɔc jiël ku jiël aa kɔc kɔ̈k. Agut tɛ̈n cï ke kɔc kï bɛ̈i ë nhiëër duɔ̈në, ben Nhialic we cä ber kɔc juëc kɔ̈k, abä ke bä loor, ke bï guöp pial, we bï ka piɛth kɔ̈k looi. Paan ë Junub Sudan, paan ë Jonglei, Greater Bor Community, kɔc ë Kolnyaŋ, wut Adöl, we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Thaada koor, ku kënë alëu bï dhuëëŋ na thaar kën weda. Buŋ yen bäk lɛɛr, yïn aa jɔl a kueen të rëër en thïn, ee buŋ de Roma 13 cuk 1 agut cuk 2. Aye lueel, yak riir cï ke tääu, yak riëëu, ku raan cï ke ye riëëu abï tääu në lukic. Ee kënë yen ee ke bäk lɛɛr, ku athiɛɛi de Nhialic abï döŋ kenë week, ku dhuɔ̈k Nhialic në nhiëër. Ŋäär kënë mat, wek kɔc ke tääu nhial, cï luɔi cï ku tïŋ në wenyïn të rim cï looi. Nhialic ke wek, wek kɔc cï guëër wedhie, Nhialic abï we ŋɔ̈ɔ̈r, abï we dhuɔ̈k në ɣänkuɔn ke cieŋ, we bï ka piɛth kɔ̈k bɛ looi në thɛɛr bɔ̈, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït, piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuku leec Awäda nhial, wo lec cï Nhialic kɔc piɔ̈u arëët, Yïn man cï raan tak ke ye kɛ̈ɛ̈du. Wël ë cïn Bɛ̈nydït, wo ke cï döŋ ciëën ë ŋic yic. Ku kɔc kuɔ manë, acï ya jam në kɔc thith ku kɔc ɣer. Wo ke cï döŋ wei, ku yïn cuk bɛ̈n nhial. Awo loi ke kuɔn në thok kuɔ, ku jɔl a thok ë jur kɔ̈k. Luɔi cï looi paan Adöl ye köölë, yïn Bɛ̈nydït. Bäny ke ŋaar baai wun thɛɛr, ku jɔl a association ë youth, acɔl wä thiɛɛt ë jɔŋdït wul ajik, Bɛ̈nydït. Kɔc röth gäm yïn, ayeke cuɔt röt. Ku läŋ ba kɔc cï lɔ piny ba ke thieei, bïk loi loi kɔ̈k alooi, ku kɔc cï ke bɛ̈n nhial thieei keek, ku jɔp keek në ŋic, bïk yïn Adöl bïk ŋaar tueŋ. Ku jɔl a bäny tɔ̈ në community jɔl lɔ maai, ku jɔl a kɔc tiët nyin keek, ke ke cï piëëc yïn Nhialic de dɔ̈ɔ̈r. Wo wodhie, ke wo ye kuɛɛt, ku yeku ruɛi, ku yeku mɛɛth ke Adöl, ku ye Nhialic den wo cɔl yïn ba ke piɛth cɔk tɔ̈u kenë keek, ku yïn buk leec, të cïn ka yok ke ŋääŋ, gäm wook në konydu nhial. Ee yen, wek kɔc cï bɛ̈n, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, rin cɛ, ani cɔk Gäräŋ Maker Deŋ Paraŋ, ke ka rin thiëëk ke. Rin cien kɔ̈k, ani cɔk Gäräŋ Kuɔɔt, ke ka rin thiëëk ke. Ka rin yiic kɛn, ke rin kuat. Kɔc tɔ̈ kɔ̈u tënë, abï rɔt lueel, ku ka bï ke jɔ bɛ lueel amääth ala. Athiɛɛn Nhialic pïïr, we cä ke leec arëët paan Adöl Biöör. Rin thiäär ye cɔl Akuur, ku Rabuɔi, Aŋakuei, an nyan Dɛɛk ënɔ, nyan wun cï tei. Ɛn ë cɔl Nyaror, Nyaror Aliɛɛr, Alir Nyɔk, an nyan ë Kon Makuac. Na jɛ Makuac jɛ tek ɛn nyan Athur. Yen Nhialic pïïr, ɛn ë cɔl Ajɔk, Ajɔk Ajak, Ajak kërë bɛ̈n Macuŋ, an nyan cï rɔt riɛɛr beek. Ee yen, wɔ cï röt lueel, ca piŋ Nhialic cɔk Gäräŋ Maker, ku kɔc be tɔ̈ akɔ̈u, akɔ̈u Gäräŋ Maker aya. Raan tueŋ, ë ke kënë cï rɔt lueel, cuɔrɔ, cuɔrɔ. Raan bï kɔn lueel ë man Deŋ, yen ya ku rɔt bɛ̈ny Maluk, ë nyan Akuɛth, ë nyan Dɛ̈k nɔm ëmɛn ë cïn ë lueel. Ku be Nyaror Aliɛɛr bɛ bɛ̈n, Aliɛɛr Nyɔk, ë nyan Diamond, ku ke man Deŋ. Raan diäk, Ajɔk, Jɔŋ Ajaŋ Gäräŋ, ke man Maker, ke ka kɔc ciëk ëkë. Tueŋ, akɔc ëbɛ̈n, ke ka bä ke muɔ̈ɔ̈th, ke Gabona, acaŋ yen acït ke liu, chief guest, acït ken bɛ̈n. Special guest, cït kë cï bɛ̈n ku ke jäl. Invited guest, kɔc tɔ̈ ka liu. Të tɔ̈ yen kï jɔ muɔ̈ɔ̈th tëdun. Raan bä muɔ̈ɔ̈th ë patron of the day, yen ë Michael Majur Acol Athou, yen ye Deputy Secretary for Political Affairs. Ka thii kɔ̈k abä ke jäl puɔ̈n bɛ̈ny, acäk bɛ̈ny ye piɛth ɛn can ɛn cï raan SPLM. So yen ke kënë. Raan de kën bɛ̈n tënë, Honorable Michael Makuei ke elder, ku ë chairman Greater Bor, ë cïn liu, yïn cuk muɔ̈ɔ̈th rin ka Adöl. Raan de liu, Engineer General Kuɔl Manyaŋ Juuk, Senior Presidential Advisor, ku ye elder, ku ye mɛnh nyanda. Ee ye lueel ner kuɔn tɔ̈ wën week, ku ɛn acï guɔ piɛl, ɛn dur guɔ thii amääth, ɛn pɛl guɔ ë ca bɛ̈n, ku ɛn tɔ̈ wën week, ke ke thönden cï lɛ̈k kɛn ë kënë. So ba nyic ku ya Adöl, mɛnh nyanduɔ̈n ë ready bï bɛ̈n, but ë guɔ thii amääth. So ë luɛl tɔ̈ wën week, ku ke we muɔ̈ɔ̈th we bäny cï bɛ̈n, ku abɛ̈ny Deŋ Agääu, ku jɔl a Salatin, ë we muɔ̈ɔ̈th, ku ë luɛl tɔ̈ wën week. Greater Bor community leaders në kɔc ëbɛ̈n, ku ca ke muɔ̈ɔ̈th, payam leaders, ku paan Bor, ku ya ke muɔ̈ɔ̈th, Kolnyaŋ community leaders, ku në raan cï bɛ̈n, ku ca ke muɔ̈ɔ̈th, Kolnyaŋ Boma leaders, ku takë, we cä ke muɔ̈ɔ̈th, Kolnyaŋ sectional leaders, sorry, Gak Kolnyaŋ, Gak Buma sectional leaders, ku takë, man nhiɛɛr kɔn acï bɛ̈n, Joban Col, jɔl a Cam Mariaar, a jäl, ayï ke bï lɔ wɔɔk, wɔɔk tɔ̈ wan week, wan adɛ̈ cïn wa cal thïn. Kɔc dït ka Adöl ëbɛ̈n, we ca kek muɔ̈ɔ̈th. Röt thii ka Adöl ëbɛ̈n, këdiä ëkööl, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈ny Col Mayɔm kenë kɔc tɔ̈ kenë yen, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a bɛ̈ny Gak, yen ë uncle Lith Arɔn Alith, we ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke paan Adöl. Këdiɛ̈n ba lueel aya lɛɛc ka ba kɔn gɔl. Ku kɛn en guɔ lɛɛc cï kɛn ka thii, bï kɔc tɔ̈ kenë ɣɛn bï ke lueel, ku buk ja, ba jal a jamde. Lueel alɛɛc ka ba lɛ̈k week, we mïth paan Adöl Biöör, wek ca baŋ paan Adöl, kë piɛth cäk looi, ee kë piɛth arëët. Cï wunde cï kɔ̈ɔ̈c kenë week, ku cï lɔ piny ëköölë, ee kë piɛth. Aben wɔ Nhialic abuku leec, ku buku Nhialic buku duöök week aya, jal alɛɛc cäk luɔ̈i en, acïn të töŋ cï yök, ku ë rïïr apiɛth paande, ee kënë alɛɛc ɛn week. Anɔŋ gift kuɔn tɔ̈ tënë, buk ke gaam, kɔc kɔɔr raan cɔl Majur Acol, kɔɔr buk bï yiɛ̈n tök. Kɔc ba ke kɔn leec, aa röt thii ka Adöl. Yen kë cï taam kerou, ba kum runë, ku bɛ̈r bɛ kum. Kënë go ye mïth ka Adöl ëbɛ̈n, we ca ke leec, ku we leec paandiɛ̈ ke ya, can ca ɣɛn yen purtha, go aa lɛc tueŋ kënë. Lɛc rou, aa diäär ciëk aca ke leec, can cï ɣɛn pathör ba we kum, purtha ca gäm ɛn, acan ka ken looi, kɔcken kɔ̈k akën ke looi, ku an looi ka ke baai, ku aca päl purtha, we ca ke leec, we diäär ciëk. Kɔc ba ke leec ya, aa kɔc ke dhiëth ɛn. Kɔc ke dhiëth ɛn Adöl, cï man raan cï baba Makëdiŋ Kuɛrɛŋ, ku jɔl a kɔc Kuɛrɛŋ Gäŋ, ku jɔl a Gäräŋ Kuɔɔt, we ca ke leec, ë kɔc cïn wek kɔc wën ë ɛn. Kɛn ke leec, ka juëc röt lueel, acïn wɛ̈tden cï lueel, ala bɛn ke leec, ke kɔckuɔ, ke kɔc Gäräŋ Kuɔɔt, ku yï kɔc Kuɔn Cam, ku yï Cam Col, ku yï Adöl ëbɛ̈n. So we ca ke leec ë kënë. Kɔc ba ke bɛ leec, aa kɔc dït ke Adöl. Kɔc dït ke Adöl aca ke leec, Mucol Mayɔm keek, ku jɔl a Uncle Lith Arɔu, we ca ke muɔ̈ɔ̈th, ku ca nɔm ber bɛ määr, ca nɔm ku nɔm thiindɛn tɔ̈ raan cɔl Jïn Aguto. Jïn Aguto kuöc tɔ̈ nɔ? Oh, akɔl ë cuɔl. Yen aleec, Ajïn Aguto na akutnɔmde. Akutnɔm, aca akutnɔm nɔŋ bäny, ye lui report thïn, ye lui kërɛ Adöl. So yïn uncle Ajïth, yïn ca leec, ku yïn ca leec kërɛ kööl cï rɔt lëu. Kɔc ke wek leec, aa kɔc ë kɔc. Raan tueŋ ë Diŋ Agäu Kuc. Ku jɔ raan rou, yen ye Bol Kuën Ŋuiny. Ke kɔc aca ke leec, can cï bäny Adöl cä piɛth. Can bäny ë tɛɛr ë miɛr, ku bäny cie tɛɛr acie miɛr. So we ca ke leec wek kɔckë. Aya luel maŋ we cin keek kɔckë. Kɔc ba ke jäl leec aa intellectual ka Adöl. Intellectual ka Adöl, mu raan cɔl Gäräŋ Akuɔl nɔm, ke raan cɔl Wan Majök, jam Molona Akon kɛn Macar, Nyuɔn Akan Anyiɛth, Michael Macer Col, Col Makol Col, Thɔn Kuɔl Akei, Deŋ Acol Akuei, Majöŋ Aceŋ Akuei, Don Këlɛn Deŋ, Cuti Gɔŋ ë Ŋuiny, Weny Atɛny, ku jɔl a Uncle Lith Arɔu. Wek kɔc we ca ke leec, ku jɔl a kɔc kɔ̈k kɛn ke lueel, we ca ke leec arëët, të kɔc cïn wek kɔc wën ë ɛn. Kɔc kɔ̈k ba ke leec, aa röt thii ka Adöl cï lui kenë ɛn. Kɔc ba ke leec, aa ke kɔn ë bɔ̈ kenë ɛn. Tɛ̈n ma bï rɔt ater, tɛ̈n ma bï rɔt ater jɔ rɔt ku loi cin lë. Raan dɛ, aya Jaŋ Kuɔl, Jaŋ Kuɔl aba leec, jɔ rɔt Jaŋ Kuɔl ku mɔ̈th kɔc. Raan dɛ ë Deŋ Acol Akuei, mɔ̈th kɔc, Thɔn Kuɔl Akei, mɔ̈th kɔc. Kɛn kɔc ke leec wek kɔckuɔ, bänyde dït arëët, but ke cɔl cath ku cï cök rɔt jɔ̈ɔ̈r, ke cie bɛ la dhuk ëbɛ̈n, na ka la dɔ̈ŋ wei. So ke kɔckë, kek aa kɔc kenë ɛn, bï bɛ jäl. So kënë yïn ca leec, kɔc kɔ̈k bä ke leec, aya akutnɔm ë kut wëu në yakë piŋ. Akutnɔm amu Thɔn Kuɔl Akei, ku ayɛn kut bɛ̈ny mac, ayïn gäi, Bol Kuën Ŋuiny, ku jɔl a Guan Pany Naai, we ca ke leec wek kɔckë, Raan ë bä leec, ee raan ë cɔl, no, ee Asalatin kuɔ ke wɔ ya Adöl, mu wën amalan ke Mabiör Ater Kuɔt. We cä ke leec we Salatin, anyi nyiɛɛc lui wën ë week, baai rɔt nyiɛɛc cieŋ. Cɔl abɛ̈ny cɔl Macar, acä leec ya kenë kɔc tɔ̈ kenë yen. Raan de bä leec ya, kɔc kɔ̈k ke leec aa kɔc wur. Wën ë thiik Adöl tɔ̈ wur, anyi nyiɛɛc cieŋ wën ë week. So wën lɛc keek, kɔc cän kɔc wën ë week, kenë kë luɛɛl. Jɔl Adöl community tɔ̈ bï ëbɛ̈n, we cä ke leec ë kɔc cïn wek kɔc. Ka cä ke yök, ka cä ke tiaam wäär tɔ̈ en aa juëc. Kë tueŋ ëmɛn paan Adöl, Adöl acï mat bɛ̈n wäär tɔ̈ en, tɔ̈ mat ëbɛ̈n, ke tɔ̈ tök. De ya, kë cɔl tiit nyin paan Adöl, acä looi dhaman tɔ̈ en, ku acä nyin tiit, ku acïn kë cï wääc. De ya, kɔc mïth ke thukul, cakë tääu dhaman wäär tɔ̈ en, mïth cakë tääu thukul yic, aa mïth ke 7, aa mïth ke 7, kɔc kɔ̈k aa tɔ̈ primary, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ secondary, acä akuma diäk cï ke looi kakë. Ë ya luel maŋ wecin. En ya, an cä ku nɔm duɔ̈n aca register man de cïn wek ke piŋ, cie dɛ piɛth däŋ kënë, ya luel ke ke ca luɔi week kën. Ka cïn bä ke than, ka bä ke than, yïn ë bɛ̈ny de Agäu, kë kar bä lueel bɛ̈ny de Agäu, tiɛɛt nyin paan Adöl. Tiɛɛt nyin paan Adöl, bï paan Adöl bï mat. Ee kë tueŋ kënë. Kë rou, kɔc bä kek aa pär, kɔc bä kek aa pär bï ya lɔ bääny yic. Bï ya lɔ bääny yic. Kɔc bï ya lɔ bääny yic de Agäu, ë ya lueel tiɛɛt nyin keek. Bï ya raan cä kɔn mer, raan bä mer apiɛth, bï paan Adöl bï la luɔ̈ɔ̈i, cï lɛ̈r bï la bɛ̈i paan ë cɔl Adöl. Can value community aye protected. Yï keek tïŋ ke bä lɛc ë lueel, ana ke jɔ integrity. Integrity ë riëëu guɔ̈u, ba ye guɔ̈u riëëu. Kɔc ke guɔ̈u riëëu, ke yï keek päl bääny, bï lɔ bääny yic. Ee yen kë bä lueel ke, ɛn ë thön nhiɛɛr tɔŋ de raan cɔl Deŋ Agäu. Yïn bɛ̈ny Deŋ Agäu, yïn ë than, ë ca lueel nhiɛɛr tiɛɛt nyin ë paan ë cɔl, tiɛɛt nyin ë yïn piɛth ë paan ë cɔl Adöl. Kɔc ë yïn piɛth ë baai riɔ̈ɔ̈k, aye keek tïŋ, ku ka ye ke kɔ̈r abil bɛ̈n ke deer, bï ŋɛk adɛɛr piny ku bï tɔ̈, bï cïn kë le riɔ̈ɔ̈k baai. Aca lueel aya nhiɛɛr, yak kɔc kɔn bɛ deet, ku ba raan jäl a puɔ̈l, ku jäl a tueŋ bï naŋ kë le looi. Thäl kë baai, thäl kë kɔc buk a puɔ̈l bï lɛ̈r ala bɛ̈i baai. Ë lueel tiɛɛt nyin, ba kɔc ke bääny kɔɔr bï ya kɔc ke kɔn deet, ba raan kɔn deet apiɛth, ku ba jäl puɔ̈l, ku jäl a tueŋ, kë nyic raan abï bääny la lëu, ku cï lɛ̈r cïk la bɛ̈i paan ë cɔl Adöl. Kënë ë thoŋ lɛ̈k yïn, cä Adöl na ëköl, ku kɔc gɛ̈m wɔ kɔc, kɔc kuc wɔ ke kuur ben, ka la baai, alëk riɔ̈ɔ̈k, ka lëk riɔ̈ɔ̈k rin, ku riääk baai rin, acuk nhiaar ke wɔ ye cɔl Adöl. So wɛ̈t athɔ̈n yïn, tiɛɛt nyin, ba kɔc wën, ba ka pär, ba ka ya tïŋ. Yen ke caŋde, ku wek kɔc Kolnyaŋ bɛ̈n jël ëköölë. Ë nɛn kë cï rɔt wööc, ë bɛ̈ny, wala kɔc kuɔn cuk aa bär, ku naŋ cï rɔt wööc dɔŋ week, ku naŋ cä kuɔc piŋ, ë ka cïn ë dak kën wɔ ye cɔl Adöl. Wɔ ke cɔl bääny, anyic wɔ man ade. Cï man cän ë gam ëkööl, acä gam yic thiɛɛr. Acïn kë cï döŋ paandiɛ̈, ku ka cïn kë bï luel ka bï Garaŋ Maker luat. So, wek kɔc Kolnyaŋ, ku nɛ̈k ka ye rɔt lueel, ë ka ke yak treated individually, ku ka cä Adöl. Wɛ̈t ë kar bä lɛ̈k week, we cä ke leec, Nhialic kenë week. Raan bä cɔɔl manë, ee yen ë bɛ̈ny Deŋ Agäu, en löŋ thööc ëköölë ke bä cɔɔl. The call is covered. Acan dhaman bɛ̈ny, patron of the day, Uncle Majur Athou, aca recognize. Ku kɔc wën liu bïn bɛ̈n, cï bɛ̈n invited guests. I recognize you in your absence. Bɛ̈ny Kolnyaŋ cɔl Ajuɔŋ, yïn ca ciɛɛr nyindu yic. Wën bänykun ke Bomas ke Kolnyaŋ. Bɛ̈ny Alin Arɔu, wë bɛ̈ny Gak. Cï ca recognize nyindu yic. Bɛ̈ny Col Mayom, kënë bɛ̈ny Adöl ë Juba. Kënë ke raan ya looi report nɔŋ en. Yïn ca loor arëët. General ku Honorable tɔ̈u tënë, we ca ke ciɛɛr nyin kuɔn yiic. Salatin kua, yak Salatin ke Kolnyaŋ, yak Salatin ke paan Adöl, we ca ke loor arëët, rin ke paan Adöl ku rin ke Kolnyaŋ. Yak maŋde. Ka yen, alec bɛ̈ny Garaŋ Makir. Garaŋ Makir akën wä tɔŋ ŋö kɔ̈kkuɔ, adhiac ke muk ke cin. Ë bɛ̈ny gak, yen ka muk yïn gak. Ka yï wɔ ka thii lueel ya nɔŋ en, yen ka yï wɔ lui report. So, brother Garaŋ Makir, yïn dhiac cïn tɔ̈ wën wɔɔk, agut të bï wɔ nidham gak bï wɔ ye looi thïn. Ee yen, wek kɔc kɔ̈k, kɛn ke nyic ɣɔn kuɔn yic friends, payamat kuɔ kedhie, we ca ke loor arëët min piac keer agut cï piac thɔn. Ee yen, ca bï lɔ arëët, acïn ka juëc ba ke lueel. Kan ë cï ke lueel aca ber dhɔ̈k yiic ëtök, yen ke ba dhɔ̈k yic. Ee yen yïn Garaŋ Wuur, yïn ca bɛ loor arëët, ca leec. Aa luel paan Adöl, bɛ̈ny kën jöŋ kë lei tɔ̈ tënë, Ustaz Bar, Ustaz Garaŋ Makir Bar. Ke kɔ̈k ke yan ke cɔɔl ke kɔ̈k kuɔ. Ai wuthɛɛth, kuan wuthäth. Raan gɔl bäny ke kën. Ku be wuthan bɛ̈n, ku wuthan dɛ ke ke kääc wenïïm. Aluɔi ke piɛth ëyadë, Nhialic juiir paan Adöl amu wuthɛɛth. Ku wɔ wuthɛɛth acie ka ke bäny yuk lueel nyin. Wɔ kɔc piɔ̈ɔ̈c ya pïïr cäŋ, ku jɔl aa riëëu ba kɔc dït kuɔn aa riëëu. Ee yen wuthäth, jɔl aba la nyin, wuthäth lakë ba la nyin. Ee yen, wek kɔc kuɔ, kën acï Garaŋ Makir lueel, ku ka buk ke jɔ bɛ lueel ëköölda, an cï bï jam arëët. Yen draft cï Garaŋ Makir cï looi, ee bɛ̈ny röt thiik Adöl dhamande. Ke paan Adöl, aca löŋ looi ë nïn wäär, cïn ka kuany nɛn ë bɛ̈ny, löŋ mïth ka Adöl ke kën. Ë löŋ acï raan bɛ ala nyuc timde cök ku lueel ɛn ke bɛ̈ny. Wala ku nɔm thiëër ku rou rɔt aa kuany ku lueel wɔɔk raan dɛn en ke bɛ̈ny, bï löŋ abï aa lueel. So löŋ ke baai mai, yen ke ɣɔn cï mɔny cäŋ deŋ cï gɔl paan Bor. Aluel paan Adöl nɔŋ ke ye ke looi wek Bor. Ku duɔ̈kkë nïïm määr Adöl. Acäk aa cɔl tik, ke nɔŋ ka wën victories ye ke looi. Gut wɔŋ yärdɛn yï wɔ tuk alam cök Jaŋgulei, ë wɔŋ Adöl. Ë wɔŋda. Ku duut kɔ̈k cuk ke looi. Lakin acuk ke kër diɛɛr yic, wɔ cï röt lɛc. Ku ayuk lueel wɔ tɔ̈ paan Bor, wɔ lii, wɔ kak paan Bor ayuk ke dhil looi. Kɔc bä ke leec, akutnɔm ë juëc rac juɛɛrë, ku aŋuɛ̈ɛ̈n ke röt thii ke paan Adöl. So yïn diktor kun ke thïn, kun Ater, ku Malana, paan Adöl anɔŋ ë wuthɛɛth, ku anɔŋ ë Malana, ku anɔŋ ë dekator, medical doctors. Agut kɔc thith röt ë tïŋ, anɔŋ ë medical doctors. So, awɔ cï röt lueel, we yak leec arëët në kë cï we paan Bor kun maŋet tënë, bï ke duɔ̈n bï witness. Ku cak leec arëët, we salatin kuɔ, yen ke tëde. Ba yen kɔc ke nyin nyuɔɔth, ya wɔ nyuɔɔth nyin. Wɔ ya wɔ nyuɔɔth nyin apiɛth, yen ka bï wɔ kɔc aa riɛu. Wɔ mïth ke run acï raan naŋ degree, ke lueel cï dït ë nɔm. Ku na cäk lɔ ba naŋ PhD, ke raan tɔ̈ yï nɔm run ayï riɛu, acäŋ thɛɛr dak kënë wɔ ye Jiɛŋ, ku yï ku Adöl. Fa, acï piɔ̈u miɛt arëët, Acïn ka juëc ba ke lueel. Bɛ̈ny Diktor, Thɔn Agɔŋ ë diɛɛr, aca kɔc në ba dït dït ke ka ke looi ke në ka ke gɔ̈u yïn malec, acïn gossip or acïn intention. Bɛ̈ny Elijah Manyɔŋ Jɔk ya, yïn cï bɛ̈n wa yiɛm piɛth. Ku yïn ku loor ya dɛ venue kënë yic, yïn kë jal lueel we pan Bor. Yak kuany leaders. Leaders cï lɔ jiëë wei. Yak bäny kuany, an nɔŋ kë bï luɔi baai. Awe wɛ̈t ka we buc acuɛ̈r miäk cï wɔ piŋ thok. Na cak we ya yöŋ yöŋ we cök, ke we kïn ke guɔ piŋ thok. Ku we, Nhialic awe ŋäär ɣɔn kuɔn alä, lɔŋ mïth ka döör. Cuk juiir, ku akuma bɔ̈ thïn, ku ba thaany manë, ku ba witness. Ee yen bɛ̈ny lɔ nyuɔ̈c. Ee yen, ee thök. Ë tɔ̈. Ee kënë madam man Doi Biaar. Ee nyan Agar Madɔŋ. Ku acan Bor kɔ̈k tak. Ee lueel raan moc cɔl bɛ̈ny Atik. Aya yö, acie ɣɛn ë rin ë Maret, ë de kɛn lëu ɣɛn. Ku ca leec man Doi dït. Ku yï pïu ka döŋ juak yï ka ca liu ke yï looi wia. Yen raan ë dhith aya Agau Kuc atɔ̈ tënë. Yïn baba Agau dït lë bä rɔt jɔt ë tɔ̈ yïn thïn, ku bä kɔc mɔ̈ɔ̈th. Ai, cɔl Akulɔu, ë warɛɛcde. Cɔl Akulɔu Nduɔi. Ma bä mɔ̈ɔ̈th baai, minin tök, dhaman ë jam. Yïn ca bɛ leec yïn paan Bor, ku yïn raan töŋ Jɔŋlei ëbɛ̈n. Ye raan cɔl Deŋ Agäu, ke cɔl meth ë akëdu thaŋ yï wek kɔɔr wën tik. Ku na cï ye dhiëëth nyin bï, ke kɔn bä muk. Na yen cï ala nïïr roor, acï nïïr roor lëu, ka cie bɛ aŋätdu. Yen wäär yen ee, cït ee yen bäny Adöl, we Adöl, we kɔc dït ke Adöl. Ane duut piɔ̈u na ŋic jam cän yen, ke cɔl nyïny meth. Na dhïth meth ku tuk dhïth paat paat, ku jɔ lueel, ka bï gɔl nyïny käŋ, ke ka cïn kë lëu bï piŋ. Ee bï Nhialic bï kan kë thiëëde tääu ë nɔm, ku jɔl a dhiit, jɔl a lueel, ayïn mɛnhë, ke ye looi apiɛth, bɛ̈r ë kënë looi ëlë. Yen mɛnh cɔl Deŋ, kë cän jamdiɛ̈, cän bï wac piny wäär, yan raan cï ɣöö ye wut, ke lueel, ka bï nɔŋ kë bï kuɔny wut. Acï rɔt ë gɛ̈ɛ̈r ë nɔm, ku bä lueel, ka bä dɔ. Kë lɔn në cï tääu paanda wei ye, keek thiëëde. Go Nhialicde, go lɔ ku ye wal kueen kɔ̈th, go raan ë duŋär thiɛth paanda wei ye, duŋär mïth, go lueel, na päl yï manë, ke yïn bï lɔ lɔ thukulic. Go lueel, ala lɔ thukulic. Go lueel, ku na de yïn cï bï lɔ rëër baai, le yïn kɔc kuɔn yök? Go lueel, ka liu, na nɔŋ kë kɔn apuɔl ëmën, ke ɛn bï lɔ lɔ thukulic. Go raan ë go lueel yen, ke le yïn abä ya lɔ, yïn ke cï lɔ, yïn cï rɔŋdun rap, ke yïn ye mɛnh thiëëde. Ayïn cï rɛ̈k ku rɔ̈, ku ka jɔ puur, ku acïn moodun tɔ̈, ku acïn wudun tɔ̈. Ku tiitkë, ake ke cakë tääu cual yiic, anɔŋ kë ya woi ke bä kuɔny paan Bor miäk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen, cï raan ë bï lueel, ku lueel yen, anɔŋ kë ca woi, na bï Nhialic kuɔny paan Bor, ke yïn bä puɔ̈l. Yïn bä puɔ̈l, ku bä la gäl run ke bɛ̈r. Na lɔ akuma le gany miäk ke yïn ku cɔl yïn, yïn bï bɛ̈n. Go Nhialic bɛ̈n ku lööm wën cɔl kuc wën ë nɛ̈r, go bɛ̈n ku bï leer ëtënë, ë Uganda ëtënë, go la ku tiiŋ enɔm kën yen, go lueel ka ba laar ŋadï, aba laar thukul yic. Ku alueel, mɛnh ë nɛ̈r ë Nhialic juëër en, an cï thök bï aa ke rou thök ciɛk ke cak lim. Yen, man tɔ̈ ëtënë wäär ke an jam acïn raan ye dhiëëth, mɛnh moc aye dhiëëth ke bï lɔ mac akɛ̈l nïïm. Yen kë lɔn, kë thïn të cï Nhialic ca en nɔm yen, yen jam këde alooi yiic. Yen ke ke lɔn dur ë nɔ̈k, ke lɔn cïn muktulia däk an yök awel. Na acie bï yɔ̈ɔ̈k ku lueel ajël tɔ̈ cï Nhialic cï kuɔny bei cï manë. Ku cie muktulia paan Adöl cï Adöl bɛ lueel ayen, yen me kak paan Adöl ba ŋën. Ë ka cïn ke luɛɛl. Yen kë liɛm ëya, ë cïn cɔk kë yen ënë. Aya lueel alë, we diäär, we nïïr ke Bɔɔr, ye ke thiaak ke Bɔɔr kuɔn. Aya lueel aduɔ̈k ë ɣöökë. Ku ka ya lueel alë, na nɔŋ agatdɛ, anɔŋ raan kɔɔr bï thiik tiŋ, tiŋ nɔŋ riëëu, tiŋ cie piŋ thok, ku ka cie lup, acie la rëër, ku bï gɔ̈k ë kak kërɛɛc ke paande, ke yï lɔɔr paande thuɔɔu pa thuɔɔu wënde. Yen wäär aya lueel, mɛnhdiɛ̈, ye ŋën yïn ke man, yïn ke man ë can wëi nyan ë Juda, ë rɔt looi ca pakö, duɔ̈nde, ye nyïïn tëde tëde. Ku yen acie thok ë pɛɛc. Man yen, kënë ke ba lueel läŋ ke Deŋ, yan ŋoot bäny ë tɔ̈ ke tiɛŋ muɔɔc. Ë tɔ̈ ke tiɛŋ muɔɔc, na cï acär ke tïŋ ke ŋɛn raan alɔ ke jam ku lueel ë raan tï acï piɛth ë raan tï. Yen ya läŋ ke ya, yan ni akutnɔm yic, we wɛ̈t dïït ka Adöl ka. Yen ka Adöl kënë. Ë arin ke gak ka muk ke ke tï. Ku ke dhiëëth ë cï ku leer thukul yic ka riŋ Juba. Man ë paan Juba yen ke Adöl. Kën alë, aläŋ aluɛl amɛnhdiɛ̈ ka biɔ̈ɔ̈kë, we ca nyɔɔth rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït aa. Shukran, akula. Zaman da jal. Anɔŋ kɔc ke panda, kɔɔr buk ke yen alama. Athiɛɛn ë wïïr, ke ya rɔt jɔt ke koor abac. Ke ya rɔt lëk ke koor abac, akɔ̈l ë cuɔl. Yen we mïth ka Adöl tɔ̈ Juba tënë. Yen wɔ ka wurkuɔn. Aca wɔ ŋer wɔ ye kɔm wɛi wala we yak wɔ tom ŋer wɔ kɔc kuɔn. Kë luɛɛl ke, kööl wäär tɛ̈ɛ̈u Deŋ Agäu tënë, ɛn ë tɔ̈ ɛn Kuɔl ɛn ë cï bɛ̈n. Guɔ piɔ̈u riɔ̈ɔ̈c arëët, ya lueel, yeŋö ye kɔc jam arëët ëlë, yeŋö dït tɔ̈ ë bɛ̈ny yiic wärkë? Ye nɛn kë ye cam thïn, go raan de lueel ka cïn kë ye cam thïn. Guɔ lueel, oo. Yen an cï piɔ̈u miɛt ɣɔn, we cï këduɔ̈n aca bï juiir. Acï kɔc dït ke Juba tënë, yï Loi Akɔ̈u, yï Col Macäär, Ajï Narɔu, Li Narɔu. Acï bï looi, acï bï lueel apiɛth. Wecin bï dɔm, abï ciën kɔc ber ke nyin nyuɔɔth. Yen kë an ë lueel, wɛ̈ɛ̈rkï jakï muk amuk wäär, jakï röt muk, duɔ̈nkï wenyin ë nyuɔɔth, jakï röt piŋ. Wek ka baai, cïn kɔc be tɔ̈ baai, wek kɔc tɔ̈ Madina ke, wek ka baai. Wek mïth thii tɔ̈ tënë thukul, wek ka baai. Mɔ̈k röt apiɛth bɛ̈nyduɔ̈n ka ɛn ke kë lɛ̈k wek kënë. Yen, shukran lana. Yen, 1 minute, malec, MC, recognition chairman Col Macar, Col Macar, alama de. Bar chairman, Adol community, Col Mayom. Bona Ali Narɔu, bar. Awäc Than, Jɔn Ajin Aguto, ee. Ambassador Nyuɔn Akɔ̈u. Doctor Daniel Kona Ter Nyɔk, aliu wek, ke we lɔ̈m ke këde. Ustaz Kan Jɔŋ Kelei, Many Anyaŋ Yuaŋ. You are welcome. Maulana Kon Kelei, you are welcome. Maulana Kon Wuliu, ke yen ke këde raan thiɔ̈k. Dor Majël, Don Kelei. Martin Garaŋ Akuɔl, Michael Machar Col Aliɛɛr, Omar Cau kën monydu abɛ̈n, ku ke yïn ye bɛ̈n cïn e piŋ, ba lɔ̈m këde ba lɔ abaai. Col Bɛ̈r Akuei, Ambassador Garaŋ Akuei, Sultan Gai Tuɔɔr Akɔl. Ee yen agut cï tënë, ke kɔckuɔ, we cuk leec arëët, anɛ̈ɛ̈diɛ̈, Ajɔŋ Garaŋ, Mabiöör Agääu, we cak leec for the support. Ku mïth ake guɔ piny ë riääk, acï raan yen 1 pound, ka yï dhuɔ̈k lɛɛc. Agut en, yïn mɛnhkɛ̈cda, wän mäthda, cï wɔ yen 2 million, ke shukran arëët, ku abï Nhialic abï lɔ̈k juath thïn ke 4 million jɔmdu yic. Agut cï tënë, man duɔ̈ɔ̈i, muɔ̈th kɔc, ku wɔ cï thök ëtɛ̈ɛ̈n. Thiɛɛn arëc pïïr. Paan Bor, we ca ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. Panda Greater Bahr el Ghazal, bïn yïk ca jäl, we ca ke lɔ muɔ̈ɔ̈th nyindun yic. Acïn këdït ba lueel, ë lɛc ka ba dhuɔ̈k paan Bor. Ee kööl piɛth arëët, ee kööl ë kë cï wo mat ëbɛ̈n, ku dhïŋ buk looi, ku buk wël piɛth buk ke bï piŋ nɔŋ kɔc dït kua, ku jël aa bäny bɔ̈ nhial, ku bäny lɔ biic. Rin cï ɛn cɔl Anyic, Anyic Mabiöör, panda ë Rumbek, Lake State, Agaar. Ɛn nya Rumbek Center, ɛn cɔl Agaar Madɔŋ, ya ka piŋ piɛth ke ya röt ca dït, en ke caŋ en ë köölë. Paan Bor abuk muk riɛlda ku cin kuat. Acïn këdït tɔ̈ kënë wɔɔk, buk lueel wek Adöl, wek buk ke luɔ̈i kënë, wek buk ke yiɛ̈n kënë. Acïn kuat ka thun ku ke keek. Nɔŋ ke wo kɔɔr aköl ku wo kɔ̈k, we la ku ba we cɔl, we buk ke support. Märcia, ku nyïïr bɛ̈ɛ̈cie, we ca ke leec arëët. We cï kɔc nhiaar, min ɣɔn gɔl bäny, agut cie köölë. Who has been doing training full week, can bäk dhil ba nyuɔɔth paan Adöl Biöör. Mama cɔl Akir, yïn ca leec arëët, yïn ke panandɛn dït ë wo nhiam, wo diäär ke paan Adöl Biöör. Të ye wek Adöl Biöör, të wek e piŋ rin thïn, ayeku piŋ nɔm mama Acol Akir. Baai, we ca ke leec ëbɛ̈n, we bï Nhialic bï ke dhuɔ̈k ɣään kuɔn bï wek ë thïnic, ku shukran duɔ̈n. Leec aca looi piɛth. Diäär Adöl, kënë nyïïrkɛn ke cï ca juɛɛr cï looi, we ca ke muɔ̈ɔ̈th. Ba thɔ̈ɔ̈cdiɛ̈, yïn Gaŋ Akuɛth aca ŋic ɛn, we ca ke muɔ̈ɔ̈th arëët, luɔi cï ɣɔ̈k looi. We cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr ya, gift ca bɛ̈i. Diäär ke Lake State, we cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Wɔ ye panɛɛrdiɛ̈, ɛn wën nyan Lake State, we ca ke leec arëët, gift duɔ̈n ca bɛ̈i kɔc cï wɔ kɔc, cï wɔ kɔc yïn wɔ. Acïn këdït ba lueel we Salatin cï bɛ̈n, we kɔc tɔ̈ në kek aa bänykuɔ. Rin thiak kën ku lueel nyan ke cɔl ë Nɔrɔŋ arëët. Ɛn ë bɛ̈ny Adöl, ë gak tɔ̈ ënë. Wën cï bɛ̈ny Adol an, bɛ̈ny ë gak, gak, anɔŋ Jiir ku Abaŋ, ku jɔl Adol. So, en ke bɛ̈nyde. Ajäl ku laar Bor, ku laar pan cɔl Baŋ Cɔrou, yen ë Malin Thɔɔr, ku bänyde thök ëtɛ̈ɛ̈n. Ka lɔ kɔ̈k aa lɔ ke yök kek aa kɔ̈k kuɔ ke ka bäny cë. Ŋö Mabiöör aa tɛ̈n keek. So Mabiöör, wek cä ke leec kun kɔ̈k kun cï bɛ̈n këde yïn wun tiimdu. Kë kaar wën Gäräŋ Makëër, yïn ë bɛ̈ny, ë bäny gam ëkööl yïn cä leec wun ë tiimdu. Lueth në cï luui ruɔ̈n ke ŋuan. But what I know is more than that. Nɔŋ wur acie ruɔ̈n ke ŋuan ë, acï dhil lëu ka ye dhedheŋ. Yïn cä dol aca thɛɛk, yïn cï luui arëët. So, yïn cä yen alɛɛc. Deŋ Agäu, yïn cä muɔ̈ɔ̈th wën ë tiimdu, yïn ë bɛ̈ny ë youth Adol. Ë lueel në ke 3 minute kek yen kɔc. But ë thök ke muɔ̈ɔ̈th yen ka ye muɔ̈ɔ̈th 3 minute. Deŋ Agäu, bäny ë ka, acïn bɛ̈ny koor, bäny adït, bɛ̈ny ë tɛɛr yen ke ya bäny, bɛ̈nydu, ya lueel wäär long time, bɛ̈n ë yen yïn run wäär cï lɔ. Ku jɔ yök wɔ gär cïn gär social media, jɔ lueel jël bï gɔl ëköölë. Yïn cï nɔŋ some months ke cä ke looi ë bäny kënë, ke kaar ba lɛ̈k yïn, bäny anɔŋ yic mashakil, acït wɛɛr rɛɛc, lɔ wëri bɛ̈n ë ye lööm acï rɛɛc ke pïu. Yen ke cam ë bäny. 75% akɔɔr bï yɔ̈ɔ̈k yïn rac. 25% ku cï gam lueel yïn ke bɛ̈ny, kïn ke bɛ̈ny. Because kɔc wäär kääc kënë yïn, ku cï ke lööm bä luöök wën ë keek, kïn cï lɔ tueŋ. Ë math bä ke lööm ku bä ke cɔɔl ku bä luui tök. Can abɛ̈r gam bɛ̈nydu, bɛ̈r gam nhiaar, bɛ̈r ye raanë, ku lɔ luöök wën keek, we ya succeed, we la tiam. Ke ye looi kënë. Lakin abɛ kɔ̈k lɔ wɛl, ke ku lueel ka ke kääc wäär kënë na ke cï ɛn kɔɔr, kïn cï lɔ tueŋ. Because ke cɔl majority, aya kɔc juëc kek aya bäny jɔt, lakin kɔc juëc acie akɔk luɔi. Ku minority ke kɔc ye ke yuërkë, ana ye kɔc juëc käŋ kuan akɔk luui. So please, kɔc luui ke, lɔɔr nɔŋ keek, ku riɔ̈k ke nhïïm bï akɔk ku abï luui kën yïn, yïn bï tiɛm, yïn bï lɔ tueŋ. Ŋek ke liɛm nɔŋ yïn. Këde rou, bänydun thok lɔn miëër thïn. Ë thun diɛ̈ ke ket ke lɔn, Alier Monydhɛl. Alier Monydhɛl ë ket, ku diɛɛr ka yï naŋ maana. Ë lueel, ɛn bä thok deer, ku ɛn bä kɔ̈k kɔ̈k bä pär, ku acïn raan bï lueel cï ɣɛn. Kënë wɛ̈t dït awai. Because alɔ kɔc Bor ke diɛɛr ka Alier Monydhɛl ka yeke ker. Ka diɛɛr, de tik de kɔɔr ka diɛɛr ke Monydhɛl ka lek ke. Ka lɔ kɔc tɔŋ ka diɛɛr. Ɣɔn akɔ̈k kɔ̈k wäär, wo ka diɛɛr man. Luelkï ya kuc ka diɛɛr yeke ter woi, ku diɛɛr kɔc wo ker ku ŋu cen ke ker. Wo liɛɛr dïn den wo taya ku lueel. Because kɛn këdï lueel yïn Deŋ. Bɛ̈nydu. Ku piɛth ku kɔɔr en nya ku pën yïn man. Lakin anhiaar yïn, anhiaar bäny, ku lɔ thok miëër thïn, ku cï lɔ puɔl kë kɔc juëc abï maan, lakin alɔ ye puɔl, ku lɔ raan de lë bɛ̈n, ku bɛ̈ny de bï rac ka lueel ka Deŋ Agäu ke piɛth. Mana yïn cï dhuk dïn ɣɔn Alier Monydhɛl. Kë jɔl Alier Monydhɛl adheu ke cï manë. So bäny, ku na kɔɔr luel kel kɔ̈k yen kë gaamë, arɔc raan cï bɛ̈n ku le rac ka luel ŋadï Deŋ Agäu ke piɛth wäär. So kɔc adhɛc ke lɔ ye bɛ̈i. Ŋe tïn ë bäny ë luɔi tïŋ. Lakin bɛ̈ny dɛ̈t yen ya looi ke kek laath, malec, nɔŋ kɔc tɔ̈ ke bäny. Bäny ë looi ke kek laath. Mën ë looi ke kek laath, acïn ë yen, ë bä kɔckuɔn bä ke luɔi. Ku bä raan ëbɛ̈n ke ye raandu. Yïn ke yï bäny yïn ë kɔɔr. Because na bäny ake piŋ ke cïn ke bɛ̈nyden cïn ke kɔc juëc ke ye kɔɔr, aa kɔc luɔi. Ë raan cï luɛɛk gam, bï kɔcken bï ke luɔi. bï kërac abï lööm ke këpiɛth, ku bï kërac abï lööm ke këpiɛth, ku lööm ke kedhie. Raan wën ye raan cie raan cie kɔɔrë, aye lɔ nɔŋ en bï lööm alɔ bï ya raande. Community ŋen ke nɔŋ ke cï rɔt ke, en ke community rɔt piŋ, ku en ke lɔ tueŋ. Community cï rɔt e cïn cï rɔt piŋ. So në wɔɔk, wek kɔckuɔ, ku nɔn raan tɔ̈ kënë bäny, please. Aluel nɔn raan kɔɔr en, cï luel ya kɛn ë cuëër wäät, wäät bï cuɛt acie yen yen ka gam yïn aca we piŋ. So ŋe kek wɔ lɔ tueŋ. Lakin abɛ̈ny luel ka bä piŋ, ku bä thok amiɛt thïn, no, ku ka acï lɔ tueŋ. Wo cä ke leec, wo cä ke muɔ̈th. Yï thok tɛ̈ɛ̈n. Sultan ke paan Adöl Biöör, kɔc dït ke paan Adöl, guests cï ke cɔɔl ëköölë, wänmääth, Major Acol Akou, kɔc dït kɔ̈k paan Bor cï bɛ̈n, kaman cï ke cɔɔl paandɛn Adöl Biöör, bɛ̈ny, yen ë bɛ̈ny la piny, bɛ̈ny Garaŋ Maker, yen ke cɔk bɛ̈ny löŋ bäny Deŋ Agäu, wek wäär yic wedhie, wek cä ke leec na juɛɛr piɛth cä looi, yen ka juɛɛr paan Adöl Biöör ke cä looi. Leadership of BCYA cä recognize ya, leadership of Bor community nɔŋ representative. Ke bäny kɔ̈k ke payam tɔ̈ tënë wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn raan cɔl Elijah Manyɔŋ Jɔŋ Magɔn Nhial Ducä, ɣɛn mony Ater, ɣɛn mɛnh Ɣal. Kë tueŋ bän gɔl, ë apology ke ba yiɛ̈n week, paan Adöl Biöör, wɔ ke bɔ̈ Bul, ku ka ke Bul ka ŋiɛc kedhie. Acath kënë Nyariar ku ka thii kɔ̈k, ëmën yen ke tɔ̈ ku wɔ nhial ku wɔ loi yiɛm. Anɔŋ kë cï ayiɛmdɛn ŋäc wuɔ̈c, ke we läŋ kek ba palɛn aya wac. Yïn Uncle Bɔn, shukran. Yïn kë tɔ̈ wapiɔ̈ɔ̈th, paan ë panda, ku wɔ kɔc tök. Wänmääth atɔ̈ në, Thɔn Agɔŋ Adiɛɛr, Diktor, yïn cä muɔ̈ɔ̈th arëët. Ë yuc ɛn ɣöt, ë yuc kɔ̈k ë baai, ku ke yuc bï dhal dhëŋ acïn kë tɔ̈ thïn. Wär ba ya thɔn week, ɛn bï jam wän bɛ̈ny thɛɛr, Garaŋ Maker, yïn cä leec arëët wäär yïn diɛ̈. Ku paan Adöl jɔ nyiɛc mu, aca ke ciɛɛŋ apiɛth, aca ke mat thii, acɔ bɛn naŋ ke thii tɔ̈ ka tɔ̈ baai ëbɛ̈n ku aka kor, aca ke lëu paanduɔn alɔ lou. Wänmääth Deŋ Agäu, yuɛn cï bɛ yiɛ̈n yïn, bï rin mïth Adöl, bɛ̈r ke bɛ guide, bɛ̈r ke cuɔt tueŋ. Ku wɛ̈t ke paan Adöl ë paan rëët tön. Madina yic tënë. Acakï nyic ëdɔ, kënë adekë luɛɛl, ë kɔc kënë na dekë kuɛn kek mïrïr ka Adöl, na kuɛn mïrïr ke paan Bor. Akuɛn mïrïr ke paan Bor, ku kuɛn ka ke thiëër, ku cïn kë ye Adöl ke thic, cïn kën ka kuɛn. Kënë ye wɔ nhiam arëët, ke wɔ ye paan Bor, lan adekë yen wëi dhil thön. Agut ɛn cï miäk thaŋdɛ, ë diäär cä ke thiaakë, aya luel ka bï thön cït kɔc thɛɛr wäär, kɔc ke man abï ke piɛth tiit. Mony Jäŋ Deŋ abï dhiɛl ke ber bɛ dhiëth paana. Kë thiindiɛ̈n, yen yan ŋɛc bɛ̈n kan cï poor yen ke ba jäl ë paan Adöl. Në run yic, ku lɔ bɛ̈nyda, Akur Ayuen Kou, ku le bänyde le kän piny bɛ̈ny mïth ke Bor. Ke ɣɛn ë jam ë tuŋde nɔm göl. Yan ë luel aya luel thɛɛr tɔ̈ Bor ke thïn. Ai thɛɛr yïn ke kɔ̈u loony, ku ba lɔ luɔi. Cän ë raan ë luɔi, ku nyic cän kɔc juëc ke week, ku ya kɔc wäär yic, ku kɔc dït ɛn. Na nɔŋ kë lɔ gäŋ, aŋ jɔ ŋën panduön, ku cɔk rɔt bɛ looi cï kïn cï ɣet Jiëëŋ, cɔk rɔt bɛ looi cï kïn cï ɣet mec, ku lok käŋ röt cï looi bɛ panduön, ke ka kuc ayï ke kan la wai cök, ku lɔ bɛ̈n bä käŋ kan bï cɔk piny paan ë dhïth dhïth thïn. Aya lueel ɛn lɔ bɛ̈n, bä mïth ke Bor bï luɔi, kën ke diäk abac, ke ka bä ke lɛ̈k wok, ku ka ka niɔp. Aka na dɛk, ka lëu bä ke dac guɔ lueel bï thök. Kë tueŋ, an jam paan Bor akɔɔr bï cieŋ dɔ̈ɔ̈r bï ka bï ya mat. Na bï cieŋ dɔ̈ɔ̈r ke thiɛth adï looi association ke youth yiic, aya lueel akakë ke ka ban ke kan looi thïn. Go shabab, go röt cie man, të cie ke cuɛ̈ɛ̈rden, cie ke ken aa looi, ku bï ca cïn jam. Ku kënë aca gɔl. Kööl cän ë gɔl, run ë kööl wäär, raan cɔl Akur Ayuen Kɔ̈u ë kääc këde raan cɔl Lil Racie, ake nɔŋ parties ken ë cɔl BEA kenë BRM. An raan ë kääc wän Akur Ayuen Kɔ̈u, an ë tɔ̈ kɔ̈u kɛn ë Mërëër Wulɔŋde. Lil Racie ŋö kut ë kääc kënë raan ë Mërëër Wulɔŋde, yen raan ye kuaath paan Aŋakuei cɔl Ajaŋ Yuɛl Ajak. Ajaŋ Yuɛl Ajak ke ca lɔ löm man köölë, wɔ kääc wän yen tënë, yen ke deputy de can bï sign dɔ̈ɔ̈r paan Bor bï nyuɔɔth man adë ke wɔ man. Ajaŋ Yuɛl ke kääc kënë ɛn. Yen ke göl cï wɔ gɔl kënë. So kɔc kɔ̈k kedhie, ake yic mar, wek akɔ̈k bï ye wäär, kɔ̈k BRM, wɔ cï wɔ yic mar, wɔ ka ka cath tök ënë ka. Kënë ë göl dɔ̈ɔ̈r paan Bor. Kërë rou, an jam youth empowerment, yen ke kë an pïïr, ku yen ke kë an looi. Röt thii kuɔ ku nyïïr kuɔ, bï ke yiɛ̈n nyic, nyic bï ke röt lëu bï röt aa muk. Yen ka yɛn ë lueel, ku luel a wonyden cï Akur Ayuen Kɔ̈u looi tï, ku ban kë cɔl vocational training center ba la looi thïn. Vocational training center, ku ben en mïth thii kuɔn kë, ku ya mïth la cök, ku mïth kɔɔr bï dhil wooc yic, cï mïth kuɔn tɔ̈ shirkat tënë ka, bï ke kɔ̈r, bï ke luɔi center den tï vocational training school, ben ke ya piööc thïn, na cï ŋɛ piööc ë guëŋ agen, ku cï ŋɛ piööc ë karaba, ku cï ŋɛ piööc ë lon, ka ke karatuuc, nyan thiin de cï piööc ë nai nɔm, ku den cï kɛɛta, ke ka bï lɔ thuk, ku ŋɛ nɔŋ ke thiin den bï ya looi, ben panden ben kony, ben röt ben muk. Na ye mɛnh cï dhil wooc yic, ka cï kɔc bɛ ke panga, abï këde ja guɔ looi, bï ya la nyop welding, ku nɔŋ këden ye ben panden ben muk. Këdiɛn ciëën, an jam awɔɔc nyɔl ruɔk yiic, ɣän juëc, especially mïth akëc kuɔn ke mac miëth thoŋdɛn tɔ̈ kën wɔɔk. Nïn ke kööl wäär tueŋ, ke pɛɛi nïn 26, pɛɛi 12. An ë cän nɔm rɔm wut yiic wän raan cɔl Col Macar, yen ë bɛ̈ny community Adöl ë köölë. Raan cï lɔ Kubur Talata, të le wɔ jam wän kɔc wur, ë mashakilat wäär cï rɔt bï rɔt looi kë. Bɛ̈ny Col Macar ë raan töŋ röt thii, aye ke dɛɛt ë raan tɔ̈ kër paan Bor nɔm, aya në luɔi paan Bor. Ku cï wäär nɔŋ ɛn mashakil cï looi nyɔl lɔ, bï kɔc kën wɔɔk, bï kɔc kën ɛn, wɔ cï bï ya lɔ tök, ku kɔc kɔ̈k buk ke lɔ luɛɛt piny. Ya luel ala, ɣɛm panda, yen ka bï kakä, yen ka bï ke ca kaac. Na bï panda bï rɔt ɣaau, ku wɔ kɔc cï piööc, ku wɔ loi ke cï wɔk piööc, ku kë rëër wɔɔk, can ben panda rɔt ɣaau. Ku kë cä lëu bä luel ëlä, alëu kɔc ë jɔt kedhie, bä ke laar Bor bï baai la ɣaau, acïn wën ya lueel. Aya lueel ka nɔŋ kë thiin nyiɛɛi, na luɔi yen ka nɔŋ kë kony. Yïn ke kööl wäär, ke paan Aŋakuei, ë cï rɔt kɔ̈r kamarden, yen piny de yen ë caak, ka na nɔŋ aŋun bɔ̈, ke bï bä kör thöör, ka ŋën aŋut ë mec, ku lɔ ku dɔk roor, kamera yen ke ɣɔn ni cɔl nyin kuei. Wäär, cï bï lɔ paan Aŋakuei, lɔ thiëc mïth Aŋakuei de ye ŋa looi kënë. Go ɛn yɔ̈ɔ̈k ka Jaŋ Yuɛl Ajak, yen ke looi yen, yen ke lan Jaŋ Yuɛl bɛ̈i, ago bï thiai paan Bor, ku bï koot ëbën, bï naŋ kamera de, yen ke wɔɔk, yen ya juɔc. Ke kënë abuk looi. Kë yɛn ke lueel ke röt ke diäk, ku kɔckuɔ, raan kë ye lëu, yen ka ye looi, kë ca kan looi, yen ka ye lɛ̈k kɔc ba looi, can nyic ca kan looi wäär aköl. An jam ka ke youth empowerment, can anyic ca kan looi wäär aköl, ku ka ba dhiac ke looi ke ka ban ke paan Bor kony. Ku acan ca kërë gäm baai ku technology nyin ku ca bï mɛɛk. Yen ka ya raan ë looi yen cɔl Ajaŋ Yuɛl Ajak, yen ka ya në bɛ̈i bï dɔ̈ɔ̈r cök ka go looi, cï man wään cïn ë looi paan Aŋakuei. Na bɛ̈i ku luɔl ɛn ka bï looi, ke we dhuɔɔm keek, ë can ë cä nyic të ye looi yen, yen ka ya raan nyic të la bɛ̈i. Ku wɛ̈t ke alɔ raan kär bä lɔ löm ku luel bä gɔl ë rɛɛc thii, ke diktor pan akëm ke kɔ̈k ka cïn bɛ̈r jɔt. Kënë atɔ̈. Can bä thök, can wɛ̈t dhaman. Alɛɛc ka yen week, we kɔc cï kën organize, ku fursa ca yen ɛn ban jam thïn. Yïn bɛ̈ny Deŋ Agau, yïn ba la kɔ̈r wan team dië, yïn ku kɔ̈r 2 million pounds, bïn ke maktab ye den du. Yïn ka constitution kain, dhil naŋ ka tɔ̈ constitution it kɔɔr bä ke implemented, ka bïn ke rɔ lɔ kony. Nyïïr ka Adöl, ku jɔl a diäär ka Adöl, we yï team, awe yen 500,000 ënɔŋ diäär ku 500,000 ënɔŋ nyïïr. Sultan ke pan Adöl Biöör ke bä baai, we cuk ke leec we, we mïth kuɔn woi kɔ̈th ba ke bï wɛɛi. Wɔ cïn jiɛɛt ke thiin koor, yen ee ke thic, na cɔk a kurthi ke rou cï ke la lëk bï wo dhɔ baai, ka bï kaar ke jäl jɔɔk. Alë ke tɔ̈ kënë week, wɔ bï cïn dhaman bï wɔ bɛ jam, ku cak leec, rin ke wun, wa, ku jɔŋ dït lec. Ee ba tïŋ wou, yïn bï kɔc wek bïn man nhial, acan dɛ̈t ku cïn dhaman dït dɛ. Ku cuk leec, Nhialic ë leec. Rin ke wun, wa, ku jɔŋ dït lajik. Adöl Biöör oyee. Adöl Biöör oyee. Protocol atɔ̈ tëde. Honorable Majur Achol Athou, the patron of today's function, Acting Chairman BCYA, Mading Mayom Chuar, my brother, ë guɔ jäl, ë wän määth acan wɔ kɔm akuac. Ku yen ë wën malɛn në lɔŋ Kolnyaŋ, ku ka bï rɔt mony dhiɔmdiɛ në lɔŋ Anyidi. Yen aya loor, na cï ca jäl ka bï la daai live. Invited guests, bäny ke pan Adöl Cam, incoming and outgoing leaderships. Nyïïr akëcä, mɛ̈thcä, ku kökcä, wo yak loor në rin ke pan Adöl. Ɣɛn amit guɔ̈p acan ba kɔ̈ɔ̈c në wenïïm në ëköölë, ku ke yic thiɛɛn nɔŋ ɣɛn. An ya Nhialic nyanduɔn. Ɣɛn ë cɔl Thɔn, Thɔn Ayaŋ Mac, Mac Tui Bol Lɔŋ Guala. Ku man Ayak, aye cɔl Akuɔɔt, Akɔn Deŋ cɔl Akɔl. Na dɔl. Ai man tɔ̈ ɣɛn tënë në wenïïm, ke ɣɛn cï tɔ̈ ɣɛn ë mony Koc, an kääc man ke ɣɛn ë mony Adöl. Ana la jam alë ke wär ciɛɛŋ, ciɛɛŋ wɔ panda Adöl, yen ke ban jam. Acan na thiaŋ nyan dï man ke naar akel la dhil cɔi week. So, kë tueŋ, Garaŋ Makër Deŋ, yïn ca leec nɔ̈ɔ̈diɛ̈ në muŋ cïn pan Adöl cam cïn ŋö. Kë cɔl bäny piɛth, acie kë piɛth ë looi tök, but ë ba yan cït kënë ba looi mɛn kui. Maŋkë wecin Garaŋ Makër Deŋ. Uncle Deŋ Agau Kuc man cï bɛ bɛ̈n, yïn ya loor Deŋdït në lööm cïn leadership ë cïn ë lööm. Leadership ë rɔt thëëi anɔŋ ë kägak. Ee bäny cïn ke yök thïn. Ku ka cï tiŋ duɔ̈c cï guɔ lueel ënhial, anande, na nɔŋ kë paan Adöl Biöör ye nuan, kɛn bï dhil aa kɔ̈ɔ̈c wan week. Ee yïn ënhial ya lueel, ŋɔ̈r kɔ̈k ë paan Adöl në liɛɛt ë piɔ̈u, ye piŋ arëët, ku ye luui with conviction, ba kɔc kuɔn ba ke luɔi në piɔl acat, kënë yen kek liɛm ënɔŋ yïn. Na lok gɔl në new leadership dun en bɔ̈, yïn ca yiɛ̈n million ke 3. Nyïïr ke leadership ë paan Adöl Biöör aca ke yiɛ̈n 500. Ku diäär ke dhiëth nyïïr ke aca ke yiɛ̈n 1 million. Ku Sultan aca ke yiɛ̈n 1 million. An bï jal lɔ në kake jam, kake siasa. Kë tueŋ, wek kɔc kuɔ piɛŋ ɛn ëbɛ̈n. Ye paan nɔm cït paan Bor, paan na dek lëu ban nɔm jal lɛi, ku jal thɔ̈ŋ kë cɔl Bor, ye paan nɔ. Ye paan yïn dï cït paanda ke wɔ ye Bor. Ye ŋa cït mony Bor? Raan na dek lëu ben nɔm lɛi, ku jɛ lueel ke ya cït ŋa? Paanda ee paan ë kueer ë ca, ku ka cïn miëth cï cam paanda. Paanda ayï wɔ wɔ nïm lɛi, ku wɔ tɔ̈ ruɔk ke. Paanda acï bɛ̈n bɛ cieŋ, ciɛk ke yuk ke yök wäär ke kueer thïn. Miöŋ wäär bɛ̈n bei paanda, ku rap wäär ë luɔk paanda, acuk ke bï bɛ yök rou. Mony Bor ë tem ë ruɔk ei, paanda acï bɛ tɔ̈ tëde. Mony Bor akueer. Mony Bor is bleeding. Okay, mony Bor ariääk paande Equatoria. Kɔc ɣɔn kuany cök, alɔk aca, ayï ke ke tuel, ku ka kuany ɣɔk cök. Ɣɔk tɔ̈ ruɔk ke acïn ciɛɛc yï ke bɛ bɛ̈ɛ̈i. Mony Bor ayɔŋ ɣöŋ de cök. Ɣɔk mony Bor atɔ̈ ke cï ke ya pɛɛc. Paanda ë wan. Ku na yuku kɔ̈ɔ̈c, ke kɔc juëc aa kɔ̈ɔ̈c në kake Juba, ka la riau riau bï wɔk paandɛn ë Juba bï wɔk ë cɛŋ. Aya lueel paanda acuk waan. Ka juëc acuk ë lueel, kɔc juëc kɔ̈ɔ̈c aye lueel kënë aba la looi paanda. Yen, we paan Adöl Biöör, wël gɛ̈ɛ̈r ke siasa aake dac lueel. Ka juëc aake promise, ku ka kënë ke looi. Ku në ye doorë ke bɛ̈ny kɔɔr Bor në ye man kueer keke, ë ke bɛ̈ny ë luɔi. Ku ka cie raan dɛ̈, ee raan cɔl Diktor Thɔn Agɔ̈k. Bɛ̈ny ë jam në wɛ̈r bï lueel ëmënë ku le yom ya door. Wɔ cï bï bɛ kor bɛ̈ny ë jam ku cï këdë cï looi. Acan ka luel kek ajuëc, aluel ë dït arëët, lakin ë luɔi në kɔɔr ku në doorë. Panda akɔɔr practical leader, raan ë këde lueel ku looi. Yen ka kɔɔr panda ënë. Panda akɔɔr raan ë këde lueel ku kɛ̈ɛ̈c thïn, ku ka cïn raan ë këde lueel ku kɛ̈ɛ̈r thïn. Ɛn, an kääc në wëi ke mɛnh Bor, wëi kuɔ wɔ Bor, në gël ë wël wëi ke mɔny Bor, yen ka kääc ɛn. Ɛn kääc në tiɛt ë mär de Bor, man yen ë ɣöŋ. Ku ɛn, an kääc në culture da, bï culture da bï extended, ago mïth kua go ke naŋ alamia. Kë ba looi në kɔc juëc, ee gël bï mɔny Bor bï rɔt gël paande, ke cïn adunde bï rin bɛ diɛɛr. Bï mɔny Bor bï luaŋde bï looi, ku bï ɣɔ̈kken ka guöŋ bï tɔ̈n ë luak thok, ke cïn adunde bï rin bɛ riɔ̈ɔ̈c, kënë yen ka kääc ɛn. Bï mɔny Bor bï la domde cï man thɛɛr wäär, ku cï bɛ diɛɛr raan de ke nɔŋ raan dom ë të cin. Bï tiŋ ë Bor, bï cï bɛ bɛ diɛɛr në mɛnhden cï dhiëth, na de ka nɔŋ adun bɛ bï jɔt, ë ka kek aa kääc ɛn keek. An kääc ë bɛ̈n panda bɛ̈n la ɣaau. Ku na cuk panda cuk ɣaau, ku cak ya bɛ̈n Juba, buk bï ya jam në ka ke Juba, ke ye ŋa wär wɔɔk? Ku na yuku jam ye ŋa wär Bor, ye ŋa cït Bor, ku cuk wɔ nïïm ë ciɛɛth në ciɛɛŋ de panda, ke ye ŋa? We wën nɛ̈rcä, ke ɣɛn lɔ ba we lɛ̈k kënë. Mɛnh ë nya, ë ya mɛnhduɔn. Na yak, të dhil akuɔn yic Deŋ cɔl en, ke ye wä, tëde ya mɔny Adöl ëmënë. Aman kac ɛn, acie guëŋ ë nɔm en kaar na week, lakin ë ba ɛn lɔ yith, ɛn Thɔn Makur. Ba bɛ̈n ɛn kɔ̈u, ku buk bäny buk la bɛ̈ɛ̈i. Kë wɔ bɔ̈ la looi, ku week, wek we nïm lɛc në kööldä, we cak lɛc në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Apiɛth arëët na tɔŋ Adöl kɔɔr bɛ̈n ë guaŋ yith, ke yïn bï jɔ guaŋ yith yen. Madiŋ Mayɔm Cuɔɔr. Yïn bɛ̈ny Madiŋ Mayɔm Cuɔɔr ku tɔ̈. Awën raan dɛ̈ ŋic cath nyin duëëc. Ke yï lɔ ba bɛ̈n. Yen, athiɛɛidan ë pïïr. Pan Adöl, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Bäny mac panë, kɔc ke bɔ̈ baai, wek ka ye panë, wek ka ye kan nɔŋ löŋ, we cak muɔ̈ɔ̈th, gɛm cï we röt gam, ba bɛ̈n tënë. Yen arëër cï we rëër tënë wën ë kɔc. Nyin lɛc kuɔ ë Bor Juba tënë, lë ba luel malec, ka kuɔ tënë agääu arëët. Akɔ̈l abï cuɔl alë, abï lɔ ka bï duɔ̈r ë thaa 10, ku we ŋoot we ke lɔ ɣön kuɔn ke nïn. So, Nhialic kenë week. Na la bɛ̈n, guest of honor kën bɛ̈n, and the patron, Michael Majur Acol. Yïn ca muɔ̈ɔ̈th, yïn ca leec ke rëër, ke raan Adölic, ku tënë zamanë. Ke yïn ye former chairperson BCYA, ë nyic ke cï kuc, ka kuɔ yïn cath yï dek kuɔ yï Bor, ka kuɔ agääu. So, yen ka cɔl yïn ca lëu rëër, yïn ë raan panda wën ke ca jäl. Ke ca ya löm ë permission, ku luel an nɔm ke ban la thïn. Because ë na ye ke kuc, but man nyic yïn ënë, lë ba luel Nhialic kenë yïn, yïn bï rëër pial guɔ̈p panduɔ̈n. Ɣɛn amath, John Col Mayɔm. We pan Adöl, raan Col Col Mayɔm, të kɔ̈ɔ̈c arëët kenë wɔɔk, ke wɔ ye leadership, Muɔ̈k Kuur Majik, ke wɔ ye BCYA. Yïn John Col panduɔ̈n nɔm tënë, yïn lëku buk yïn leec, ë piɛth ca luɔi wɔɔk. Ɣöny tï yïn ke gɔl en. So, lɛc ɛn yïn panduɔ̈n nɔm, ku jɔl amɛnhde Adöl bï la daai të tɔ̈ ɛn thïn. Raan Col Col ë nyiɛɛi 1993 ke tiɛŋ ɛn guɔ̈p, wën ke nyiɛɛi ɛn en ye raan yïndë. So, yïn John Col, aca kuur yïn, ku Nhialic acie bɛ tɔ̈ kenë kɔc, ke lë ba lueel, Nhialic awuɔ̈c guɔ̈p ke muk, ku yïn dhiac yïn loi kɔ̈k ke ka ke Bor. Ku yïn panduɔ̈n ba ŋot ke luɔi man luui yïn ënë. Ɣɔn ke wɔ kor nyic kuc në cɔl ënë luɔi, yïn cɔl Yasir Arafat, ee bɛ̈ny Palestine, ee lui baai paan cïn cï akuma. So yïn ee lui, acï akuma baai yen luɔi, but panduɔ̈n yen ke yï kony. Yïn cu leec të cïn tɔ̈ wën ë wɔɔk. Ɣɛn rin cɛn cɔl Madiŋ Mayɔm Cuar, ɣɛn ke Deputy Chairperson BCYA Juba. Raan cath kenë ɣɛn, ee Thɔn Alëu Tiɛɛr Gum, yen ke Secretary Information na wɔɔk. Raan dɛ̈ kääc ye thok tënë, yen ke Deputy ë thɔn alëu, cɔl Kuracuk. So, kë ye wo tïŋ wɔ liu wulë, na ye bäny yen cï dhiɔp, ke cie miɛt cï bɛ̈ny jadid në bɔ̈. Kɔn ya juëc kɔc keek arëët, cause bɛ̈ny jadid abɔ̈, but wɔ cï kɔ̈th thök. Jur cɔl diɔ̈ɔ̈r ka na cï dhiɔp, ke moc ala tïŋ tïŋdɛ. So, ya dhil yök BCYA dhiɔp, ë kɔc juëc, akɔɔr raan jadid bï bɛ bï tïŋ. So, kë jadid apiɛth arëët, liɛm ënɔ wek, wek kɔc kääc, Doctor Thɔn Agɔɔk, Thɔn Agɔɔk, ku Elijah Manyɔk, bä röt riëëu cï man në jiɛɛm wek tënë, kënë akaar bï cath aya, go panda go cath apiɛth. Ku cak leec cï we jiɛɛm thïn. Bɛ̈ny lɔ piny, Garaŋ Makir, ku Deŋ Agäu, Garaŋ Makir ke nyic wɔk arëët, Deŋ Agäu acä nyic apiɛth. Aya piŋ rin kuan cï kɔn jam ɣɔn yen telephone. Yïn Deŋ Agäu, paanduɔn ka, kërac ku këpiɛth aba ke piŋ. Këdun liu, kën baai, kën paan Adöl, kën kɔn piŋ, aba piŋ, abï lɛ̈k yïn, ka rit piɔ̈u. Na cä rɔt gäm ba ya bɛ̈ny kɔc, anɔŋ raan bï piɔ̈u miɛt naŋ yïn, anɔŋ raan piɔ̈u rac daŋ yïn. Ka ke dhiëc ke dun nïïm, ku löm rɔt yïn ë symbol paan Adöl. Yï Macäŋ Deŋ, ɣɔn tɔ̈ kek ke ye bäny, akuc kek ye gäm wec ke ya lɛ̈k keek. But ma cie ke wɔ kuɔi Bor, acuk bï dhiɛl piny wɔk acie wënɔ. Panda. So bɛ̈ny, kërac ëbɛ̈n, ë yen, ë ye gur. Yïn Deŋ, kërac ka ba ke piŋ, ku anɔŋ raan bï yïn a leec. Kë tɔ̈, duɔ̈n ë dɔc bëër, yen ka bïn baai bïn ë lëu muk. Bɛ̈ny acie dɔc bëër, yï thok dëër. Wɔ ke nïn ke wɔ ye Bor, wɔ cï bɛ̈n, ke wɔ cï naŋ jam dït wɔ ye social media, wɔ ye wël rac ayuk ke lueel, kɔc ayek gär kɔ̈th wël rac, raan dɛ̈ lëu bï la live rinku. But na kɔɔr bä piath, don't respond. Ka cï ke lueel duɔ̈n ke bëër. Wɛ̈t ciëëndiɛ̈, aka ke BCYA. Wɔ bï naŋ General Assembly bï looi date 7. Bï looi center yic tënë. Kënë cɔl wɔk raan ëbɛ̈n, bï kɔc bɛ̈n, bï piŋ yöŋ cöl kɔc. Ku nyiɛɛi, man nɔŋ en kuat kääcë, bï thiäŋ, ŋɛk bɛ̈n kën wunde, ŋɛk bɛ̈n kën wunde. Ba piŋ ë cöl ku week. Ke buk bï lueel, ba piŋ. Kërë rou, wɔ jam wäär ku luelku center, acï wɔ nɔŋ bul thiëëc, ku ya ca diɛɛr thïn. Nɔŋ ka kën thök. Cït man na maam kën thök. Ku ɣööt yen kɔc ke lac cïn apiɛth bï ke juiir bï piath. Go cu luel kë thiin, ë rɔt looi cä Harambee, ye ŋɛk kë thiin de ye gam. Ë looi rɔt cä Harambee, ka ka juaar, ku anɔŋ kë thiëëc dï ke lëu luɔi. Kën atɔ̈, but aliɛm ɛn baai, na ye kɔc lɔ thïn, kɔɔr bï ya looi, ke cïn ye wɔ, kɔɔr ku bï cïn tɔŋ. Because kë wɔ ye BCYA, pan Junub daai wɔ. Election ɣɔn cï Thɔn Agɔk looi, adɛɛi baai, ku aŋoot ke woi agut man, ku ayen wɔ leec. Ë cu looi peacefully, cïn tɔŋ cï rɔt looi thïn, cïn rɛɛc cï rɔt looi thïn. Adhiɛc ke luelku, wɔ Bor, ŋoot ku wɔ looi ke kɔc lon wäärë. Cuk kɔɔr bï naŋ raan bï raan dɛ̈ lar. Kënë diäk, man yic baai, lë bä lim nɔŋ wek paan Bor, raan daai, atɔ̈ ɣeer, kɔc tɔ̈ thïn tënë, ku kɔɔr paan bï a tök. Man cï wɔk thiäi ke cïn të töŋ rëër wɔk thïn woi Bor. Akɔɔr buku woi yic amat ɣɔn yic wɔk ke tɔ̈ thïn. Acie naŋ kërɛc, cï luɔi yïn ke kërac, yï them bä pɔ̈l, yï päl mɛnhkui. Acïn raan nɔŋ bad intention bï luɔi kërac, liu. Akɔɔrku raan ëbɛ̈n bï rɔt aa riëëu tëde dɔ̈ɔ̈n thïn. Na nɔŋ raan cï ala bac ë kɔc yiic nɔŋ kërɛc cï looi, ke ka piɛth bï raan bï aa pɔ̈l kë cï wööc. Ë panda, ku aya gut ke luɛɛl, fananin kuɔ cï them, na lömku bï fananin looi, ku wɔ ye Bor, wɔ ye mar ɣön tɔ̈ wɔ ke thïn kedhie. Fananin kuɔ ke ye mar, aker ëtök, acath ëtök, ku acam ëtök. Ku akɔ̈l bï ŋɛk ke nyan ŋɛk thiaak, but acï them bï ya rëër tök. We pan Adöl, ku cie tënë, we kën kɔn kuöc ŋɔ̈ɔ̈r pan Bor. Pan Bor ca ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth. Gɔl Macäŋ Deŋ, ku jɔ bɛ̈n, Paramount Chief, Mabiöör Ŋueny. Ku jɔ bɛ bɛ̈n kɔc wäär ŋɔ̈ɔ̈r, Wïït tï, cït man gɔŋ ë Nyacäŋ Naai. Ayuku woi we pan Adöl, we cï pan Bor, ca kɔn a lɛi nɔm, ku ca kɔn a cï nhiam week. Kën a liɛm nɔm week, bï ke ke thɛɛr wäär ke bï ke taak. Ku cïn kërɛɛc bï a tɔ̈ kɛm ke mïth. We ca ke leec, Nhialic kenë week. Ca loor, Ba bï jam rin ke Greater Bor, ku wɔ cï naŋ ruɔ̈ɔ̈n wala run ke rou en ke jal bɛ piŋ ke nɔŋ raan bï jam rin ke Greater Bor. So ya lɛɛc tɛ̈dë nɔŋ alam ŋic tɔ̈ Bor da bï dhut tëde. So yïn bɛ̈ny, yïn ca loor, yïn ca loor ba wɛ̈t yïn, Greater Bor ba lueel, Nhialic kenë yïn. Yïn ca leec bɛ̈ny Madiŋ Mayam Cuaar. Ke kɛn wɔ yɛn, bɛ̈nydït ɛn Greater Bor, Doctor Thon Agɔɔk, kenë team de luel ke ke nɔŋ, kë kɔɔr wɔ kɔ̈th bï yiëth. So wɔ läŋ wek, we ya kunɔm tɔ̈në, wɔ yɛn pursa bï wɔ jäl. Ë nyin akunɔm ëc, ke yen Doctor Thon Agɔɔk wɔ në team du, we cuk ke pɔ̈l. Bɛ̈ny Walter. Thank you very much. Ë rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajëk. Kɔc cï guëër ëbɛ̈n, acak loor. Honorable Majur Acol, Deputy Secretary for Political and Mobilization Affairs, SPLM, aca loor. Kɔc dït liu ëbɛ̈n, acak loor. Ku bɛ̈nydiɛ̈ Honorable Makuei Lueth, Chairman de Greater Bor Community, aca loor ke liu. Yen, wek kɔckuɔ, kë bɛ̈n yɛn, you have seen me, I have a condition. Kë bɛ̈n yɛn, anɔŋ something, burning. Në kë nyop ɛn apɛi. Kë tueŋ, ɛn athiɔ̈k arëët wun Adöl. Röth thii ka Adöl ëbën, tɔ̈ ke senior youth, ë kɔc cä. Acï rëër wun keek arëët. Ku kɔc dït ka Adöl cï man tɔ̈, Malony dït, cï man tɔ̈ Makɔl Col, ca tïŋ në ëtëtï, kɔc kedhie, acï rëër wun keek. Kë rou, bɛ̈n yɛn, Adöl, anɔŋ history paan Bor. Cï man wën cï wek tïŋ, anɔŋ tiŋ cï thiëëc gam ënë, riɛr. Riɛr arëët arëët. Yen ke tɛ̈n Adöl. Bäny thɛɛr, ku cï bäny ke manë, aliu paan Bor. Ku ayen yïn Adöl ëbën, yïn ca mɔ̈ɔ̈th, në rin ke wun kuɔ ku jɔŋdït ajëk. Ke ya bï cï arëët. Message akɔɔr ba lɛ̈k wek, wek kɔc Bor. Paan Bor ë agɔl, të cuɛi Kiir alɔ ku të cuɛi Thɔn. Cie yen? You mark me wrong. Jël tande. Okay, yɔŋ cï yï dï manë? Cie bɛ lueel paan Bor ë gɔl ë cuɛi Kiir alɔ ku jël ë. Wär kënë cï kɔc ë bɛ tek yic. So kë ka ba lɛ̈k wek. Këpiɛth arëët acuk looi, woi kɔc Bor, ku cï nɛn counties kɔ̈k ke diäk ëmënë, administrative issue, administrative centers kɔ̈k ke diäk. Acï rac. Yen ë woi a Greater Bor. Ku yen ëmɛn, unity de kɔc Bor, wään en thɛɛr wek baai, ke kɔc bï dhot tëde. Na we kën mat wään, ë kën bï baai lëu, cie yen? Kɔc aa tök, wek cï röt dhiith, yï Tuï, ku Athɔ̈ɔ̈c, ku Gɔ̈k, ku jɔl a Nyarweŋ, ku Ɣɔl, aa kaar ëbën. De raan jam ë nhiaar, wo ku neighbors, wo jiëërɛn, wo cie jiëërɛn, wo one community. Jiëërɛn kuɔ, ayï Murle, yï Nuɛɛr, yï Mandari, yï Jurɛn cɔl, kɔc tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r lɔŋ yï Kiir, ke ka jiëërɛn kuɔ. Wo community tök. Cie yen? Tök ke wo nɔ̈k, ku tök yen ke wo looi. Ku ayen kënë akɔɔr bï dhuɔ̈k piny. wek kɔc dït. Kë cɔl riääk ë bɛ̈n ë tïŋ yic, na ye kɔc ke yic tek, ë riääk abɔ̈. Ku kënë acï pɛ̈r. Na la dhuk nɔŋ youth, wek bäny ke youth, especially gɔl ë dhiën, alɔ wut nhial, akɔɔr bï ya unity yen ë looi. Unity ë mën ë kɔc ciic, akɔɔr bï ya yen ë looi. Ku tëk ë kɔc ciic, duɔ̈n ë looi. Ku kënë adït ëmën nɔŋ youth tɔ̈ në communities kuɔn ke paan Bor. Yeŋö ba looi tëk yic, yeŋö ba yök thïn? Të lueel yïn en, ŋɛk aca kɔɔr, ŋɛk aca kɔɔr, yeŋö ba yök thïn? Ë ya niök nɔŋ kɔc. Ba yen Greater Bor atɔ̈, akën thou yïn, BCYA. Chairman de ward, cï wun riääk wään acakë piŋ, ka ŋot ke dhiau. Garaŋ Majuk atɔ̈ kenë Kuɔl Manyaŋ, Kuɔl dït cï go, athie go nhial, yen kën en bɛ̈n. Fa yen wek kɔc tɔ̈, we muk payam ke Bor County wedhie, yak wo invited. Lakin wo invited, ku wo cï bɔ̈. Wën wo cï ke invited, that's why I came. Then in condition. Ka yen unity, wo dhie wo kɔc bɛ̈n ënë, akɔɔr buk ambassadors, ke man baai, yak diäär, yak mïth, yak kɔc dït, yak röth thii. Lazim bï message bï kɔc tɔ̈ ke ye tök bï lɛɛr biic. Cï man wään thɛɛr tɔ̈ wok, ënɔŋ kë cɔl Greater Pibor atɔ̈, cï tɔ̈? Greater Akobo atɔ̈, Greater Panjak atɔ̈, Greater Yirol atɔ̈. Yöŋ ëna Greater duɔ̈n ëna ke däk piny. Cie niööm ë kar rɔt lɔ? Ku akë cie yic, acie bɛ̈ɛ̈i kɔc cï, ke kɔckuɔ, niööm acie bɛ̈ɛ̈i. Ku bɛ̈ny Greater Bor Youth Association, aŋääth, na luk jäl miäk kɔc bï a senior youth ënë kuany thïn. Cän ë tɔ̈u kam ë kɔc dït kenë röth thïn. Agokï nïïm cï be riɛɛr. Ɛn ëmënë, ɛn senior youth, ɛn të tɔ̈ wäär rökï, wään tɔ̈ wɔ rökï, wo jïn atek thok. Ku cï lëu bï raan le ɛn ëmën ku lueel arɔ̈k yen kɔc aa ŋiɛn ku kënë la, cï lëu bä riɔ̈k nɔm. Ka yen message diën, aka bä ke lɛɛr wën ke bä ya, ke në condition. Kɔc adhil mat. Wën ke message de chairman de Greater Bor Community, Makuën Luɛɛr, e lueel kɔc amat. Ka yen message diën bä nɔŋ week, wek Adöl, athiɛɛi bï tɔ̈ kenë week. Ku Nhialic abï we cɔl ril riɛl thɛɛr ril wek. We cak muɔ̈th ril ke wun kuɔ ku jɔŋ ril ajëk. Amen. MCs aca kek leec arëët, Maulana Col, Makol, Yel Athɔn, Parakuɔl, ënë ca requesting ba jäl. Yen ka yen a kɔn cɔɔl në ke bäny bï ma kën guɔ bɛ̈n. Nɔŋ ke dït rec la rɛn thïn, ku këdu, ayïn kɔn bɛ̈n, ku ba ja bï jäl, yïn cï kɔn bɛ̈n thïn. Ku acä bï peen, la kɔn kɛn looi, ku ca ke leec arëët. Ee kë piɛth. Yen, Muktam Kolnyaŋ, atɔ̈ bɛ̈ny Madöl, ë lɔ bï man thiɔ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, ë lɔ mamic. Bɛ̈ny Isaiah Kuny Magɔ̈k, secretary, atɔ̈ yïn bï rɔt jɔr. Yen ke kënë, bɛ̈ny Gurɛc Mabiöör, secretary, finance, atɔ̈. Very good. Raan dɛ̈ tɔ̈, ë Deŋ Acol Akuei, ë advisor. Kɔc juëc kɔ̈k ka jam nyuc kɔc cï ya kɔc thiɔ̈k ake luɛl keek tënë. Yen, acie ɛn bï jam. Bɛ̈ny Malual Col, bɛ̈ny Kolnyaŋ, Bor, röthii Bor atɔ̈ tënë. Malual ke ba cɔɔl, yen ka bï jam nyin de bäny, can wɔ bäny wɔ rou man. Ku wan bï raan tɔ̈ tënë wan bï raan jam wan week. Ku raan ke bɔ̈ diaaric. Yen ke ba cɔl, yen ke ba jam. Ɣɔn acï jam, man ke microphone an ke bï jäl gam. Bɛ̈ny Malual Bär, yen ke bɛ̈ny röthii Kolnyaŋ Bor. Chief guest, kënë Majur Acol Athou. Ku jɔl a kɔc ke invited, ku ka kën bɛ̈n. Yuku nyic a difficulties kɔ̈k looi ke ka cï ke bɔ̈. Otherwise, kë Adöl adek acï raan rɛɛc en. Bäny, other payam tɔ̈ Juba tënë, cï rëër kën wɔk ëkööl aŋot bï thiɛɛr wɔ deer, ku ë cak loor, yen ke rëër piɛth kënë. Bäny ke Buma ë Kolnyaŋ payam, cï pan Adöl bï kööl nyin ëkööl, ku ë cak loor yadë. Bäny ke section tɔ̈ within Gak Buma. Rëër cï wën rëër wën Deŋ Agäu, jɔl a Gäräŋ Makëër, ë ke piɛth arëët. Salatin ke pan Adöl, cï röt jɔt baai bï bɛ̈n, Ŋɛ̈r Mabiöör Aterke, kën Mapiɛɛr Aliɛɛr, ku nɔn ë wä, jɔl a Sultan Gai Duɔɔr, ku kɔ̈k kën bɛ̈n kedhie, wek ca loor yen ke Bɛ̈nydït. Kɔc dït ŋɔ̈r Adöl tɔ̈ Juba tënë, cï man Aɣɔc Thɔn, Ɣɔc Thɔn ŋadï nhiac tɔ̈ tënë Col Macar, aca loor, jɔl a raan dït bɛ̈ny Gak Buma cï jäl. An ler, an muɔ̈th Thɔn Wäl Nyanyeth ke bɛ̈ny community Kolnyaŋ, kënë recognize të wën, ku ke jäl anɔŋ amar cɛn dhil thïn. Otherwise, ë du cï bɛ̈n tɔ̈ kën wɔk ënë. An muɔ̈th bɛ̈ny nyïïr yadë, tɔ̈ në nhiäk kën wɔk, ku ka nɔŋ kɔ̈k cie jɔr, ku jɔl a bɛ̈ny diäär ë Kolnyaŋ ë Juba tɔ̈ tënë, ala atem ë ca muɔ̈th, jɔl a kɔc juëc ke Kolnyaŋ tɔ̈. An bï bɛ̈ɛ̈r amääth, ku kɔc aake cuɔl, ku kɔc cie këdï cul kɔc, acan ë cï lök bï dai gɔl ku gääu ka. Kɔc cek ke ka yïk aken ke bɛ̈ɛ̈r wëlken. Aman an bï duɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈r amääth. Na ye thööc ke thɛɛnë, ke kɔc ye ke leec aa kɔc kerou, ku kek aa ye jam. Ë raan lɔ bï, ku raan bɔ̈ thïn. Yïn Gäräŋ Makëër, yïn ca leec, acan yïn cï pan Adöl, aca la tueŋ apiɛth. Alec tiŋdu ya, acan acïn bɛ̈ny lë bï luui diäärku, I mean, acïn bɛ̈ny lë bï luui apiɛth, ke cïn tiŋ piɛth tɔ̈. Aman ë rëërdun wäär piɛth yïn tɔ̈, ake diäärkun ŋic ake tïŋ ënë. So yïn nyan dɛ̈k nɔm wën diäär tɔ̈ yï cök, alɛc duɔ̈n ka. Yïn Deŋ Agäu, Deŋ Agäu Kuc. Anɔŋ kɔ̈k ke kääc kën yï wäär. Raan wäär kääc kën yïn akën tïŋ ënë Bol Guëc tɔ̈ nɔ̈. Bol Guëc tɔ̈. Lueel raan dɛ yöŋ ëmënë. Kën ye thiic, na gɛm bäny, ku nɔŋ ka thiic ke tɔ̈, ke raan ë ye jam piɔ̈u, bï rɔt mat raanë. Go këden tɔ̈ kën yen, na cï pɔ̈l, ke bï dhiɛc ke pɛ̈l, ku bï daai bï tɔ̈ kën yen, na tɛ̈ɛ̈u Deŋ bäny piny miäk, ke bï yök ë tɔ̈ kën ë Deŋ. Ke yen ka liu, yïn Deŋ Agäu, raan cï tiɛm, yen ke ya raan cï riɛɛr ë thaŋ. Dun wään muɔ̈th dun lɔ pɔ̈l, dun ɣoi nyin wäär cï wek ë kɔ̈ɔ̈c. Ë raan du man, man cïn tiɛm, yïn ka bï ya la kɔɔr. An jam kɔɔr Bol Aguëët, kën kɔ̈k ken wäär tɔ̈ kën yen ka, can ba tɔ̈ tök, ba kërë pan Adöl, ba tiaam. Adöl riir wäärë, Döl anɔŋ akökölke. Ku wäär ya Döl riɛɛr, ë car ta gam, cï man ma cie rir, ë lueel cï man ë cïn ye lueel ënë. Ë gam cï Adöl gam, yen ke yen bɛ̈n aba jiëër bï agɔ̈k nïïm en. Ku na kën gam, ke ke cï bɛ̈nyde cï gël piny, ke kën bɛ̈n Juba tënë bï tiaam, ke kën pan Bor ë ke lëu. Pan nɔŋ akököl, ana akut Jiëŋ nɔm ëbɛ̈n, ka nɔŋ akököl ke pan Adöl dɛ ke luel Jiëŋ ke. Ë ke yen ke tiaam ë rit tɔ̈ kën wek, wek gam cï wët da gam. An jam wa Döl, gam ke Deŋ Agäu Kuc, yen ka ben ajiëër kɔ̈k, yen ka ben ke bï gɔ̈k nïïm Juba en. Dɛ cï döŋ, yïn Aguto Ajak, yïn bɛ̈ny Kolnyaŋ Buma, ku jɔl a Bol, tɔ̈ Bol tɛ̈n, Bol Mac tɔ̈. Yïn Bol Mac, ku yïn Aguto, wek kɔn naŋ riɛm ë wën Aga, wën ŋadë, wën Deŋ Agäu Kuc. Tääu kë Deŋ Agäu kɛm kuɔn. Yen ka yï Deŋ riɛɛr. Ku na cï Deŋ cï tɔ̈ kën wek ke Deŋ Aniɔk. Wek kɔc Kolnyaŋ payam, lakin wek yï rin yï gɔl ke we dhiëëth, awek kan mar. Yak ke kan jam wɛ̈ɛ̈r tök, ku ba jäl raan lɔ bï wok röt ë wuɔ̈ɔ̈c, ke wël kuɔn acï piɛth. Ku acie ba kɔc kɔ̈k ba ke dhuur, amïth akëc kuɔn. Aliam tɔ̈ ëtï, ë cɔl Aliam Gäräŋ Dhiu. Gäräŋ Dhiu ë mɔny gɔl. Aman yïn gɔl. Yï Aliap yï tïŋ ka. Da ë rɛ̈ɛ̈r piɛth. Dun Aliap. Dun ë wo ye nyin kɔ̈k bei ë paandu. Kääc ë wën mïthakɛckuɔn, yen ka bï paanë, yen ka bɛ̈n tɔ̈. Acie ke ba bɛ̈i yen, Madiŋ Mayɔm. Kë piɛth ë loi rɔt tueŋ yen ka ye lueel, ku kë nɔŋ kë kën dik kɔc piɔ̈ɔ̈th, acie ke rou. Aman ee këdun ŋɛ̈ɛ̈r, cï ber rou, du rɔt be baar ëkööl dɛ kë cït kënë. Cï piɛth paan ëkööl nyaŋ, ku ke lɔ, ku acuk pɔ̈l. Wɔ rɛ̈ɛ̈r ëtök, ku acuk tɛ̈m ka kuɔ yiic, ku ke mony ɛn ë jɔk, mïthke atɔ̈ ënë. So këde ŋɛ̈ɛ̈r, aca baat, ku ka cï piɛth. Kë piɛth ë loi rɔt, yen ka ye lueel, ku kërac acie ba dhuɔ̈k. Yï raan dɛ ye ba la tak yic. So cï rɔt ber dhuɔ̈k piny kënë. Wek kɔc dït cï bɛ̈n ke pan Adöl, wek ca loor. Senior youth, kääc ke wën ë Deŋ Agäu. Yen ke kaar ba lueel, yïn Bulel na liɛu, këde dɛ yïn thïn raan ye raandu bɛ̈n, man ë Deŋ Agäu kɔ̈u. Yïn Deŋ Matuɔɔr, yïn ke cï kan kum wäär. Mat ë cin wën Gäräŋ Makëër. Ku yïn Adöl, yïn tɔ̈ wën ë nɔ̈ɔ̈r, raan ë cɔl Jïr, yen ke yïn Aliɛt, Aliɛt Adöl ë ɣɔl, yen ke dhiëthi. Nɔ̈ɔ̈r ka, rɛ̈ɛ̈r ë wën ye cï ma rëër gɔl kën wɔk. Ku ŋö tɔŋ bï rɔt lëu, bï naŋ këde looi, cït kë bï buma de lëu miäk bï kuc tïc cin, wek cak leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Bɛ̈ny Malual. Yen anɔŋ ka juëc ke ba ke lueel, lakin nyindiɛ̈ aca gam my counterpart. Ku anɔŋ ka juëc ke ba ke lɛ̈k pan Adöl. An bï lɔ̈k yï wën bɛ̈ny, an yï wën yen akɔl ku wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ny Col. Ku jɔl aa bɛ̈ny Deŋ, bɛ̈ny Gäräŋ Makëër aba ke lɔ̈k yï jam ɣɔn keek. Kë yɛn döŋ ciëën acie kë ba bɛ lueel, ee kë ba nyuɔ̈th we, yen ke ɣɛn kɔn ŋan kääc ëtënë. Bɛ̈ny Jɔn Ajïth ba tueŋ. An yï thaa yen ka can ë bɛ jam. Jɔn Ajïth bär nhial ëtënë. Wek kɔc dït ë Kolnyaŋ, wek aa kɔc dït ë Adöl, kɔc dït ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n, ku dït Salatin. Amit piɔ̈u nɔm wek kɔc dït. Yɛn piɔ̈u miɛt tɔŋ week, an kën bɛ bɛ̈n tɔŋ we, bï naŋ bä bï thiëëk we, kë cä riic nɔm ke, ku kë loiku ke, an kën bɛ bɛ̈n tɔŋ week, bï nɔn tɛ̈ɛ̈u wä nhial, kë cän ë bɛ̈n. Ke kuɔn bä lɔ yï tɔŋ week ke, acak yen ɛn Jɔn Ajïth. Ee rëër kënë ɛn akɔl ku wɛ̈ɛ̈r. Acie liu. Wɔ ke cï ke cɔɔl nyïïr ë Kolnyaŋ ë Uganda, go ruu, go cɔɔl cath ëtënë, loku, ku nyïïr ku rɔt yït piɔ̈ɔ̈th. Aya cɔɔl wakɔ̈u, amiɛt an piɔ̈ɔ̈th dɔŋ diäärke, në ŋö yïk pala, wakɔ̈u ka caar, aköl ka caar. Kë cɔl wëëth ëbɛ̈n ë paande, aya yök kë dït ke bɛ̈n nɔŋ wɔ, kë lɔ paande adhil kuur. Dɔŋ wään ë kueth käŋ piŋ ë cuk pur 16 pedan, ë pur wëuke, ake pur ke. Yen raanë, läŋ ke ye, yen ke Kolnyaŋ kënë, läŋ ke ye, wek ca ke le yen Nhialic kërë wek, cï lɔ nyuc. Adaŋ raan ë cu cɔɔl, Col Kur Ayɔ̈ɔ̈k ë lɔ Bor, ku aye lueel tɔ̈ kënë wek Adöl, ë kë tueŋ kënë. Këde rou, dhaman ë lɔ ke lɔ. So ba lɛc na ya ŋïn, kɛn ye kɔc cï lɔ̈ɔ̈m wala Col Makɔl, ke dhaman ë lɔ, yen Col bär. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek ca muɔ̈ɔ̈th, wek bäny ke paan Adöl ke Kakumba, wedhie ayïth kuɔn nɛ̈ɛ̈r Col Mayɔm keek, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kamaan cï bɛ̈n wedhie, ye diäär ku röör, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wek youth, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen, käŋ aa ke lueel kedhie, ku ke yen nyuc, ke yen käŋ lueel, ee bï raan ë tɛ̈ɛ̈u cï man ë Deŋ Agäu bï kë thii luak, ku jɔl aa raan de tɔ̈. Acan, anaŋ ke ye cɔl mɛnh abaar cïn wun, ku mɛnh naŋ wun. Na la raan jam kënë mɛnhde, raan pïïr ë wun, ku lɔ mɛnhdu jam ë wël piɛth arëëtic, ke mɛnh abaar abï ku nyuuc ë ya ku piŋ. Na cï piŋ ku ye mɛnh nɔm piɔ̈u adöt, ka la cieŋ, le ka cï ke piŋ ë naŋ wul ënë. Thiɛɛi mɛnh ye pïïr. Yen ke kï tɔ̈, yen ka yen wël lueel, bï raan lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r, raan cït man ë Deŋ Agäu. Kë tɔ̈, kë lɛ̈k yïn, yïn Deŋ Agäu, ca lueel në thomdu. Aca lueel ke riëëu ku kɔn röt aa riëëu. Bɛ̈n ke ke tɔ̈ piny nɔm. Acan ke cɔl ba ya raan dït yïn raan. Acie yïn ë tök, yïn ye rɔt cɔɔi raan. Ee Nhialic ye tök, yen ke yïn cɔɔi raan dït. Aba jäl aa raan dït. Na tɔ̈ raan dït yïn nɔm, ee ka cïn të yïn jäl ciëën ba lɔ raan dït nɔm, ke riëëu ë riääk. Yen ke kë thɔ̈n yïn kënë. Na ca lɔ mukhulia yic, ke mukhulia anaŋ käŋ ke rou. Ee ba tueŋ, raan tɔ̈ yïn nɔm tueŋ, ba nyic. Yen ee raan tɔ̈ yïn nɔm, ŋäär yïn nɔm. Na luɔi apiɛth ye cök, ke ka be la tueŋ. Yen ke cɔɔk raan bɔ̈ yï cök ciëën, aye ŋën apiɛth, bï bɛ̈n yï cök apiɛth. Na nɛn raan kɔɔr yï cök tï, ee ke thɔ̈ɔ̈r kenë kɔc ciëën, aye lueel raan tï apiɛth. Thɛɛr Nhialic pïïr, yen ke ka cök ku kakë, ee ba tueŋ nyic, ku nyic cät, yen ke kɔ̈ɔ̈c bïn kɔ̈ɔ̈c. Ee yen wek ke ca baŋ ënë ya ŋën ku we cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, we ca ŋën we cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ku anaŋ ke ya ŋën na wek tëde wek kɔc tɔ̈ Juba, ana raan cï jam në Maluny Akëu, na nɛn kë piɛth ca ŋën, ke be wël acïn. Wek man tɔ̈ wek ënë wedhie, man tɔ̈ wek ënë manë, wek naŋ kë tɔ̈ kenë week. Ke ya luel ka tɔ̈ kenë week, ë ya yöö na jäl baai ëtɛ̈ɛ̈n ba lɔ Madiŋ, ku la nyuc ba la dek cäi ku jäl a. Ke an yök kɔc ke cï nyuc cäi thok, ku raan ë tëë wär aköl, ku lɔ kɔc ye cök. Ku wek ka ke bere tääu wek kën ë ca ŋën we cï piɔ̈ɔ̈th miɛt man cie we tääu we cï piɔ̈ɔ̈th miɛt raan duɔ̈n cɔl Deŋ Agäu, aya nyic man we bï dhiac we lök lɔ ye cök. Ku kënë aya luel acï kɔc cɔl lɔ tueŋ. Na ca ye tääu ëköölë, ke ku we kuany ke cök, bï kakuɔn bï ke looi apiɛth. Acan anaŋ kë cï raan lueel lɔn alueel raan ë tak apiɛth. Cï këpiɛth tak akuany, akuany tueŋ ku ke tak apiɛth. Ku yak lɔ ye cök. Ken ke ya riɛɛrduɔn wek ke kɔckë. We jur cï man duɔ̈n we adöl, ku ca raan duɔ̈n kuany raan piɛth, ku nɛn kë piɛth ye taak, ku taak ke cök, yen ke riɛɛrduɔ̈n. Ku na yak lɔ ye cök, ba bɛ miɔɔc cök kärac kë tɛk ala riääk, acïn kë piɛth le taak, ku acïn kë piɛth kuny week, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ka yen raan kuɔny raan cï tääu tueŋ aye tääu nɔm aya, ŋadï dun ë looi wulë, looi wulë. Ee kënë yen ke këduɔ̈n. Ee yen we ca leec we wën wënkë, ka döölkë. Ku ka bï aa këduɔ̈n wedhie wek kɔc kuɔ Bor ke tɔ̈, ku we ye kɔc dït ë tɔ̈ në Madina yic wën ë mïthkuɔn. Man tɔ̈ wɔ ba ye tï man wɔ tɔ̈ man wɔ cï bɛ̈n wɔ ŋuan agut tɔ̈ Makɔl ke döŋ wei. Wɔ cï bɛ̈n agut assistant theater ŋɔ̈ŋ Deŋ thii. Ke mïthkuɔ tɔ̈ baai kui. Wɔ tɔ̈ tök. Wɔ tɔ̈ tök cï man cï wɔ ŋën wälë. An, ee raan töŋ riɛɛr bei bï lɔ gak, wɔ ye cool ë tök. Wɔ ye tɔ̈ tök, wɔ ye tök ayuk luɔ̈ɔ̈i. Ku na nɛn mɛnh naŋ këde looi, ë wɔ mɛ̈r ku kör ku dhël, abuk dhiɛl piny ë tiɛm. Yen ke tɔ̈ wɔ ba ya tök. Agut cï Kolnyaŋ bum ba ya. Anɛn kë riit tɔ̈ wɔ ye röt jɔl, wɔ ye röt mär, wɔ ye ka kuɔ looi, ku wɔ ye kɔc Kolnyaŋ payam. Man ee kënë, ke kɔc kony ee ke cɔl mät, bï kɔc tɔ̈ tök. Ye man cï wɔ mat ëköölë, aya nyic, lan adekï mät, yen ke kɔc cɔl lɔ tueŋ. Ku acïn ke cɔl atet thok, atet thok aliu. Can ke kɔc kony, ke kɔc lony, ke kɔc luɔny bei. Ee këduɔ̈n ë cɔl siasa, siasa piɛth ku kärac, anaŋ yic kërac. Can siasa manë, anaŋ yic yiëth ku anaŋ yic lueth, ku lueth ee thöŋ kenë thäc. Ee thöŋ kenë thäc, ayök yï mit arëtic, cï man köölë ku luel këde ke ke mit arëtic, ka thöŋ kenë thäc. Can thäc ee kɔc nɔm ya duur, ku aya kuɔl ë jal ë ka la jal. Yen ke cɔɔk ë lueth, ku yen ë bï piɔ̈ɔ̈c ku bï luɔ̈ɔ̈i, ë ka lɔ kɔc nyääŋ wei, ku yï acie gam, aye yï tɔ̈ wek ye cök, ye man tɔ̈ wek we kɔc Kolnyaŋ tënë man köölë, ba kakuɔn aa looi wäär, ke we kɔc Kolnyaŋ payam, ke we lë ba lɔ tueŋ, ku we lë bï naŋ ke kuɔny kenë röt, ku luɔiduön ë piath, ku ke yuku piŋ, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wa ciɛk Adöl Ŋɛr Malony Akɔ̈u, Col Mayɔm, Kual Narɔu, Makɔl Col, an Col Mabiör Ŋɛɛ Col, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë raan cï kɔc ë nɛn, ke raan cɔl Maper Adil Maper, an mɔny Jiir. Ya lueel alë, an ka ya wany yï Jiir kenë Adöl. Yï raan kuc en. An ke wun Aliɛɛt. An ke dhith Aliɛɛt. Ku Aliɛɛt ka nɔŋ ke kɔ̈k kedhia. Kë ba lueel ënë, yïn Deŋ Agäu. An cï cɔɔr man Adam Kɔc Aŋen. Ke cɔl bɔ̈ kërë ka ciëk cä ke kueen ënë ke. Ka ciëk tɔ̈ Adöl ke, anhiar ke guɔ rëët. Anhiar ke buk ke ka ya Adöl apiɛth. Lon yï ke luui lon nhiaar arëët. Yen ke cieŋ thɛɛr Adöl, cieŋ thɛɛr Deŋ Col, cieŋ thɛɛr Macië, cieŋ thɛɛr Mabiöör Ŋony, yen ka tɔ̈ kën keek. Yïn Deŋ Agäu, kuaardu në cɔl Akuny Duööi, Akuny Duööi anhiar guɔ rëët. Go luaar, ku laar paan diäär, ala ku cɔl ɛn ku luel bä lɛ̈ŋku, aluel yïn ke nɔ̈ɔ̈r dïïtda, aluel na ca bɛ̈n, ku ca lɔ̈ŋ, luel kan piɔl guɔ̈u. Ɛn raanë, an jam alë, an jam an mɔny Jiir, an jam an mɔny Adöl. Ya na mɔny Adöl, ku ya na mɔny Jiir. Aliɛɛt, yen ke dhiëëth wɛ̈t ke ke dhïc Adöl. Akuɛɛr duön cɔl Col ë wën thii. Ku wɛ̈t dïïr atɔ̈ ke ŋuan. Wɛ̈t dïïr ke ŋuan ke cï ke thöl ë piny Jiir. Luɛl alë. Wɛ̈t dïïr cï atɔ̈ në man kerou. Raan cɔl Kuɔl Malɔu, ku raan cɔl Abolony Col, ku ake rɛ̈ɛ̈k ë luaŋ tök, ku kɔc ala kɔc juëc kɔ̈k Adöl. Yïn Deŋ Agäu, bäny acie kërë pol, bäny acie kërë cam, bäny acie kërë laat, bäny ë kɔc nɔ̈k, ku bäny aye looi apiɛth. Bäny yen ka yen yï leec, cï man yen kuaar Col Akɔ̈l leec, cï man yen kuaar Deŋ Col leec, cï man yen Macië leec, tɔ̈ ya. Ca bäny löm cï man köölë, akɔɔr bä baai cat muɔɔk apiɛth, bä baai muɔɔk apiɛth. Nɔŋ kë bä lueel ënë, an ee bɔ̈ nhial ku ya la daai, war, an ee bɔ̈ war aköl ku ya daai. Ku adiɔŋ nɔm arëët. Ënɔŋ ka yakë piŋ yakë cuɔth nhiaar, wël la bɛ̈n Amerika. Paan cɔl Jiir, paan cɔl Adöl, ë ŋɛk ë mɛnhkeenë, ake dhil röt. Anɔŋ raan kuc cïn ka ke dhil röt. Kɔ̈k aa kɔ̈k Aliɛɛt, kɔ̈k aa kɔ̈k Jiëliŋ, ka ke dhil mony cɔl ɣöl ke. Kek aa cieŋ paan cɔl Gak, ku jɔl abɛ̈n ke bï yök. Ka cieŋ kenë Kuɛlɛɛi, ke yen ee lueel alë, ka tïr Adöl amec ë mec acït tëde bɛ̈n thïn. Acïn de ye ca mec, ë bɛ̈n piɛth ke ye ca mec, ë bɛ̈n piɛth ke ye ca mec. Ku atɔ̈ Mabiöör Ŋony ë bɛ̈n piɛth arëët, en ka yen ee pal tueŋ, ke bɛ̈ny Mabiöör aye tök rïïr, ku bäny Kuɛlɛɛi ake juëc. Ku bäny ake juëc cuɔɔr Bor ëbɛ̈n, ku Mabiöör aye tök ku pal tueŋ wäär ye raan piɛth arëët. Na ca bäny liu cï man köölë, ke ke bɛ̈ɛ̈i ɛn, ke ke bä bï lɛ̈k yïn, ku anyï cɔɔr man ɛn cï bɛ tɔ̈ bäny yic. Ku anhiaar bä bɛ̈n, ku bä piŋ röör, bï raan de Adöl bɛ ɛn piŋ, ya jam adï? Ɛn aa tɛ̈ɛ̈n ënë, ɛn wac ɣɔn kɔc, ɛn cie kɔɔr wël cie yiic. Man can ca cɔɔr, aca lueel alë, ca luɛk anɔŋ raan cɔɔr cɔɔr, cïn raan lëu ɛn, cïn raan lëu ɛn, ɛn ke wun ë kɔc, adï ka cïn lëu bä ca cɔɔr. Cïn raan ë jäl looi ka nyiëëŋ Nhialic, man adï ɛn ee wun ë baai. Ya lueel yïn Deŋ Agäu, na jiɛɛm wur en ë wur ë meth arëët, mec kënë ɛn, wäär yïn ye Kuɔl Malɔu. Ku man wa tɔ̈, wak tɔ̈ wur ɣɔn wuur, wak en kan teer ɣɔn yen köl tök abac, wäär kɔ̈k ke baai la bï kɔ̈k, wak en kan teer ɣɔn ye, wak aa kɔ̈k wun bä thou ɣɔn ye. Ya lueel ana ca ben, ke man tɔ̈ yïn manë, yïn nhiɛɛr baai ëbɛ̈n, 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 baai yï leec, ë le yen yï leec, muk baai apiɛth, ke lɛ̈k yïn ke ya. Kɔc cɔl Jiir tɔ̈ ke nou? Ɛn ë bɔ̈ wäär ɛn ë le wën cï teet many akɔ̈l, ya wën tɔɔr, yen ke lɔ akɔɔr. Guɔ luɛl ë ye ŋuin akɔɔr, guɔ luel ke bɔny Deŋ ë Agäu. Guɔ luɛl ë ye ŋa luel en, guɔ luel ë ke cï luel ba yï bï kɔɔr, ku wɛn ke yï jam ka ba diëëc. Awär ke cɔɔr abï an lɔ bä la yök, ku apiɔ̈u jam miɛt arëët. Aman ë wën cï tiɛɛt alɛɛc arëët, aya lueel alë, aya lueel akɔc cɔl Jiir, aya ke ŋen aduɔ̈t tɔ̈ peer, aduɔ̈t peer, ku awël yak piɔ̈u në kɔ̈k Amerika, kɔ̈k Amerika ku yɔ̈k keek, yɔ̈k keek ku lë, yï Jiir, kenë Adöl, aŋɛk ë mɛnhkënë. Ë wɛ̈t alɛ̈k yïn apiɛth bä piŋ, Jiëëŋ acie abɛ̈ŋ, ku acie Guɛlɛɛi, acieŋ kenë Adöl, ku ka cieŋ kenë Guɛlɛɛi, ku ajäl cieŋ kenë abɛ̈ŋ, ku kɔn ke ya Adöl, ku yeke Jiëëŋ, ake dhil röt. Jiëëŋ akaar ke bak ya bɛ̈i yï lööm, yen ke këdiɛ̈n ca lɛ̈k yïn, ku bänydu anhaar yen ka bɛ̈n thïn. Kë ba lueel ke, bäny, apiɛth arëët, piɛth arëët kööl wäär piɔ̈th ɛn. An, ee kääc wän, an, wal atɔ̈ ënë. Go wël kɔ̈k bɔ̈ ke duɔ̈r aa piŋ, duɔ̈r ke ya piŋ ke bol diɛɛr ke, aa wël lar abul nɔm, lar kääc bul jïï nɔm. Ku aluɛɛl, an, cï kɔn diɛɛr ka ŋuan lɔ̈ɔ̈k. Diɛɛr ë kɔ̈k röt ker ka cak kɔɔr. An, kë yan ë lël aya, an, ca bäny lööm, an, cï jam alë, an, ë muɔny Jiir, an, ë lööm bäny, ku ya muɔny Adöl, ku ya muɔny Kolnyaŋ, në Kuala, ku na Adöl, ku na Baŋ, ku në Cuɔl Aliap. Ë ya lueel aya, bäny acï akëdun, yï jam muk ë këdui tök. Ëna bɔ̈ kërë juk tï, ku ye yï juk tï agamë, yen ka yïn aa bɛ̈ny, bɛ̈ny ë thoŋ kenë abun. Yen ke tɔ̈ ye bäny tɔ̈ thïn, an, ë jam alë, bäny muk apiɛth, muk apiɛth. Ku kɔc cɔl Jiir, aca ŋën aduɔ̈r yiëë wei, ya duɔ̈r ye kërɛɛc, aye ke aduɔ̈r rɛɛc. Ë kën aa lɛ̈k yïn Deŋ Agäu, man cïn bɛ̈n bäny ë cï. Bäny acïn lɔ bei, bï bäny jɔc bäny, aa wo we mïth, wek aa bä cɔl lɔ. Aluɛl alë, man aa jam nhiaar, ni raan aa teet nhiaar, raan jam de nhiaar. Paan Bor, kenë paan Bor kënë, kënë Juba bei. Paandɛn Bor ka tï. Anɔŋ Nhialic bï kërɛɛc tɔ̈ Bor bï nyaai, ka kɔɔr bul atɔ̈ paanda gak, kɔɔr paanda gak bï juiir. Jam cït jam nhiaar wën ë col awanë, ë jam piɛth arëët. Ë jam piɛth arëët, cïn dɛn cï wɔ kɛ̈k ɣɔn Kuala, ku Adöl, ku atɔ̈ ɣɔn Kuala, Kuala ëmɛn kɛ̈ɛ̈cda, ku amiɔ̈k kɛ̈cken, ku atɔ̈ ɣɔn keek, ana wëlkï tɔ̈, acie ke bɛ̈ɛ̈i kɔc nhïïm. Aye ŋɛk anyuc, man ŋɛk, wën nyan jɔŋ ajuɔ̈ɔ̈i ënë, ye ŋa kën ya piɔ̈ɔ̈ny man ë Kolnyaŋ, cie diɛɛr ke kan ë kɛ̈tken ë cï kë piɛth arëët. Ee kë piɛth arëët kënë, ee kënë akɔɔr bï ŋö yätde, bï kɔn röt aa jam, bï wël tïï tɔ̈, bï ke nyaai, ka ya thök, ka cï rok ke thöl, ka cï töŋ arep ke thöl, ka cï bɛ̈ɛ̈r ke nɔ̈k, ka cä bɛ̈ɛ̈r ke nɔ̈k, ka ya lïï, rin ke wun ku wa ku jɔŋdït la cïk, aŋic thök. Bäny ke Bomas, nyiɛnden acuk ye raan tök. Nyiɛnden ayen, raan gɔi Boma Bol Mac. Patron of the day, ku jɔl a kɔc cï guiir wedhie, go cak muɔ̈ɔ̈th rin ka Döl Biöör, Döl Nyan Moc. Rin cän ke Bol Mac, Bol Mac Col Jö. An ke bɛ̈ny, gɔi Boma Youth Development Association, Juba tënë. We paan Adöl we cak leec. En ka wël, bɛ̈i, paan Kolnyaŋ bï paan tök bï rɔt jɔt ku looi occasion cït kënë, Gumbo Basic cït kë cä looi, ee kë piɛth arëët. En ka yïn cï jäl miɛt yïn raan nɔŋ nyandu. Ayïn cï miɛt yïn raan nɔŋ nyandu. Cï nyandu cï kë piɛth cït kënë cï looi, kïn cï le yɔl nyuɛn, yïn cï cï miɛt. En ke kë cï röt thiic ke gal cï ke bɛ̈n, ku ka arɛɛr min wën gɔl yen, agut cï thök, agut cï tɔ̈ ben thök alë, ka bï dhiɛk ke tɔ̈ kën week. Wɔ yen nhiam week Guadol, wɔ yen nhiam wut Guala, we nyïïrkuɔ, we cuk ke leec. En ka yï wɔ we yɔ̈ɔ̈k wek kɔc Bor, we Bor daai ëbɛ̈n tënë, yak thiic nyïïr kɔc riric. Nyïïr bï la kɔ̈ɔ̈c, yïn raan thiik, yïn thiik can bï paandu bï la kɔ̈ɔ̈c. Nyïïr kuɔ abï ya yïk kɔ̈ɔ̈c, en ka cït, cï col kuɔ cï nyanda lööm, Adöl Biöör, en ke nɔŋ Adöl cït kënë. Ku Bol Rïth, Bol Adep, ku nyanda lööm Aluɛl Ŋueny, en ke nɔŋ Bol Adïtë. We cuk, we dhiëc we lor keek, we kɔc Bor wedhie, bäk gɔl, nyïïr piɛth, nyïïr dhëŋ atɔ̈ kën wɔɔk. Alë bäk lööm, bäk thiaak, kɔc bɛ̈ɛ̈i kuɔn abïk la kɔ̈ɔ̈c cï man Adöl, man paan col kuɔt, ku paan Bol Rïth. Kë luɛɛl we paan Adöl, yïn bɛ̈ny Gäräŋ Makër, yïn ca leec arëët, na juɛɛr piɛth ca looi, cïn bäny cïn ë bɛ̈ɛ̈i të cït kënë. Yïn ca Adöl ca ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth, yïn ë bɛ̈ny thiekic, ku yïn ë bɛ̈ny lir guɔ̈u, yïn cie wël acï ke juɔk yï guɔ̈u. Yïn cuk leec arëët, Nhialic kën yïn, Nhialic kën paandu. Yïn bɛ̈ny Ustaz Deŋ Agäu, yïn cuk loor, yïn cuk luɔɔr Adöl nɔm. Kɛn ë nɔ̈ɔ̈r, ë luel ë mɛnh ë wac, Nhialic kën yïn. Ku wɔ bï tɔ̈ ɣɔn yïn. Na yï ka ku looi, yï liec, yï gɔl atɔ̈ yï kɔ̈u, wɔ bï ya kɔc yï kɔ̈u, wɔ bï ya kɔc ë cï guala. Anɔŋ kë kɔɔr ënɔŋ wɔɔk, ye kë cï liääm nɔm paandu, Adol, wɔ bï ya bɛ̈n ku wɔ ye nɛɛr, ku luelku yïn ŋɛɛ, ku yïn ŋɛɛ, matkë weyiic. Kɔc wäär nɔŋ kë kïn dït ke piɔ̈ɔ̈th, ka kïn bɛ̈n ë occasion cït kënë yic, lakin yïn wänmäth Deŋ Agäu, cɔl keek, nyuɔ̈c wën ë keek. Ëköölë, luɔi wën akuma bɛ̈ny Col Macar, luɔi wën akuma bɛ̈ny Bol Alith, luɔi wën ë keek. Acïn kɔc, acïn röt thii ë lɔ bï lɔ tueŋ apiɛth, ke cï cath kenë kɔc dïtken. Tɔ̈ in consultative kenë kɔc dït. Röt thii ku yïk jam bï a teer kenë kɔc dït, or bï a teer kenë senior youth ke wɔ ë kɔc cï bɛ bɛ̈n ke cök, ke wɔ cï lɔ tueŋ. Ku na ayuku ke consulted, yuku jam wën keek, yuku röt cuɔ̈r keek, ke kuɔn cuk ya tak ku ya looi, ku jɔ̈ɔ̈rku keek bï ke piŋ, ka bï ke ya bless, ku lon duɔ̈p lɔ tueŋ. Wec akë tïŋ wec program piɛth aca looi, ala wec logo ca yen ca dol, yen nyïïr gɔ̈ɔ̈r koth Adol nyan moc. Ee kë piɛth arëët. Lakin Adol ë cuk a woŋ adïl cieŋ cie yen. Lakin ë cï la, ë dai dït cï pande cieŋ, cieŋ piɛth arëët, cieŋ col kuɔɔn. Na cak thur ke dai dït piɛth, ku lɔ emuk ke linyde, cï tääu logo yic, yöŋ yen nïïm kɔc yen ke tääu wei wei, na ŋa ya Adol Biöör ke cï lɔ alamic. Adol Biöör ku yak piɔ̈ɔ̈th yööc ade ke gal abï ŋɛk jam yöŋ yen tiŋ, yen nyanda ku ë thuur, ka Adol Biöör ë tiŋ piɛth arëët. Thuɔrkɛ, ku tääukɛ linyde yic. Yen ë panda cï nyiɛc cieŋ, ye diäär yï dït pɛlë yeke yen, yeke cɔɔl, yen ke bɛ̈i ken cɔɔl. Luɔi ka Adol Biöör dhɛŋkë. Ku na ca lueel adek abuk looi cieŋ ë cie nɛ̈r kɔc ye looi, ke dhie ke piɛth yɛdɛ. Bï wek ca tɔ̈ ke ye woŋ, ke dhie ke piɛth. Lakin Adol ë tiŋ thiekic. Cï man në yï wek piŋ diɛɛr yiic. Kɔc yï panan, mamada ye cuiir apiɛth, ala buk piɔ̈ɔ̈th jal miɛr, ku në looi ka, en yï käŋ looi në wɔi piɔ̈ɔ̈th jal miɛr, cïn ë tï, en ke yï wok guɔ tïŋ në wɔi röt guɔ jɔt ku buku. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët. Yïn bɛ̈ny Deŋ Agäu, kë bä jal lueel yadɛ, yïn lë bä nhom këde nɔɔr, ayar në këdɔ wɔ cie këde Adol, ke këde nɔɔr nɛɛr duɔn. En ke nɔŋ paan cɔl yar këdɔ tï. Ë yar këdɔ ke bɛ jar alamic. So yar këdɔ acie yar anuɛɛt, ë yar ë goi. So yïn lë bä nhom yadɛ yar nɔɔr, kënë dande. Wek cuk leec wek pan Adol. Nhialic kënë week, ku yïn bɛ̈ny Deŋ Agäu, leadership-du, maktamdu jadid. Ni cak ama ye wɔ ka nɔŋ ka looi keek, yïn cu, maktamdu acuk yen ë miai ke 5 pound. Wek cuk leec, thank you. Wɔ dɔŋ wɔ kɔc ke rou raan yen buk cɔɔl manë. Ee bɛ̈nydɛn Adol. Bɛ̈nydɛn Adol community Juba. Col Mayɔm Nyuɔɔn yen ke bï bɛ̈n. Ku man bɛ̈n bɛ̈n, abuk loor ë dët. Ku na cï bɛ̈n, ke patron of the day, yen ya Honorable Majur Acol. Ka buk ja cɔɔl. So, ya bï rin tɛ̈n bï bɛ̈ny lɔ bɛ̈n bɛ̈n. Budugut, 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 budugut. Ai, ai, ku thɔn. Ai, thɔn, ku ai, thɔn. Thɔn, ai, ke bɛ̈t. Aŋoot purtha, yar guut, tiŋ de lui kënë ɣɛn. Ë purtha thiërdhïc, bä. Thiëëc Nhialic pïïr, paan Bor, ku ye Kolnyaŋ, ku ye Gäk, ku ye Adöl Nyaŋ Biöör. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Adöl Biöör tiŋ wut. Yen kë bï wal thïn. Raan nhiaar diäär, ë piɔ̈u nin ë diäär gup, ë ke nhiɛɛr keek, ku thieei keek ë piɔ̈u, ë bï dhiɔp, alɔ bï jäl aa miɔɔc thok piny, ka cär aguak, shukran, yïn cï diäär nyic. Acïn të dït bɛ wal athïn piny ë dït, në nyindɛn ë Kolnyaŋic, ku ye ɣɛn Adöl man jam ënë, ke kɔc aa ye miɔɔc, ku piny dït ë ca wek miɔɔc, yen Kolnyaŋ, Goi Mayɔm, Paria. Wek ca ke miɔɔc në rin ke Nhialic. Acan acïn të dït ben wɔ la thïn, wɔ kën ke miɔɔc në ba cär aguak ke bï purtha thïn. Ben wɔɔk ye leec, ku ben wɔ piny nɔm leec, bï piny wɔ piŋ. Lan adë diäär athiëk yiic. Ee mac cï ke ca kuany yï nɔm. Ku ka ya pɛ̈i, ku ka ca ke nau cääric, can ee ke ye dhiëëth ëtɛ̈ɛ̈n. Ku na yï gäm lan adë ka ca ke nau cäär ŋeek, abï nɔŋ raan jam ke piɛth wään looi guöp wɔ beeth, acie wɔ deŋ riääk piɔ̈u. Acän abï lueel aya, ku abï nɔŋ raan jam ë cïk acï kuöc looi. Ku na gäm ke bä ke ya bɛ̈ɛ̈r yïn cï rac, yïn cï lɔ cääric. Ku na yï ke niën, cï man këc wɔk tënë man wɔ lɛ̈ɛ̈t ke, ku ka yuk ke niën alɔ kɔc aa bä leec, ku ber wɔ dɔl, ku ber kɔc ke cin maŋ ka piɛth cuk ke lueel. Yen mɔ̈u ë cieŋ piɛth thïn ya Deŋ Agäu lɔ tueŋ wën ë cieŋ. Ku dun ke liec ka yï röt lueel. Yïn ca leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, ku Nhialic abï kuɔny. Man yar col. Ma kɔ̈k aa nyuɔ̈th diäär kën nhial. Gäŋ Makir ë bɛ̈n nhial ku nyuɔ̈th paande. Ku Deŋ Agäu bɛ̈n ku nyuɔ̈th paande, yen ama paande ba nyuɔ̈th. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Wek wär kedhie, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wek cä ke leec. So, wun mïth cä ëmënë, bï dït ë ŋɔ̈ɔ̈th ke yen. An adhiak piɔ̈u rëtic wän. Ënë kë kony ë, Nhialic nya duɔ̈l ëmën. An alec Nhialic ëköölë, amit piɔ̈u rëtic. Cïn cï kɔ̈ɔ̈c ëköölë. Inshallah bï dhiɔp, pan Adöl. Ku ka Adöl bï ya ke wek aa ke bɛ̈n. Ee yen shukran wun. Protocol atɔ̈ tëde, Honorable Majur Acol, raan cï rɔt gam arëër, ku yen ka cɔɔr rɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈r ca jäl, cï man nyic wei yen ɛn bec. Wa an cï Majur Acol aca lëu ba wään në medan yic. Lan Majur Acol ëmën kɔc cï luui kenë ɣɛn arëtic. Yen kɔc cï bɛ̈n, wek cï jäl, wek kɔc juëc cï jäl. Lakin kurthi ke nhial tëde wek, alëu ke ya dhiac ke lëk ke yen ke cieŋ ye. Yen yïn paan ë Junub, ku yïn paan ë Jonglei, ku yïn Bor County, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku jël aa yïn wut Adöl, nɔŋ ajuɛɛrdu looi në kɔc dïïr, ku në remthi, ku në nyïïr, wek ca ke leec. Ca piŋ cï man ë cɔn ë lueel nɔn arëk raan ë cɔl Majur Acol. Ee raan cï luui kenë ɣɛn arëtic, ana kuën akut nhïïm, ke yen ka kan tääu tueŋ. Ee raan cie paan acï luɔi arëtic. Majur Acol, ënɔŋ ka cie ke lueel, ka ye ke kum nhïïm, ka yen ke baai cɔl baai, ka yen ke röör cɔl röör. Acï Majur Acol ke looi. Alë ba lueel, ke ɛn cï piɔ̈u riɔ̈c, ku alë ba lueel, ke cïn lueth kaar ba maar thïn, na de ke ɛn, Majur Acol, aca gam arëtic, acï ke looi, ku jël aa kɔc bɔ̈ wecök aa luui kedhie, lakin Majur Acol ya gam arëtic. Majur Acol aca laar ke kur ke thaar, ku jël lueel yïn, yïn bï lɔ̈ŋ. Läŋë, jar yï cin nhial, guɔ cin jar nhial, ku lueel Nhialic, päl ke kɔ̈kkë, jɔkï cath ku bï la dhuk në pial ë guɔ̈p. Ë ke bänykë, acïn raan cie looi, ku nɔm ë kuur. Yen Majur Acol, bɛ̈ny, thiëlëmdu, cï man cï lɔ, yïn cï rɔt cuɔɔr, ku yïn bï dhiac ke yïn lɔ tueŋ, bï dhiac ke yïn yith ë thiëlëm, ku pen wɔ paanda wɔ looi. Yen ɛn ke wɛ̈tdiɛ̈ kën yïn ca leec, këdï ca jäl. Wek paanda cï man ŋiɛc en ɛn, de ke ɛn, ɛn tuany, ë ca lueel wën ë kanitha yic. Ku ja lueel ɛn ë cï cɔɔl wäär. Na cï ɛn cɔɔl, ke kanitha läŋ, ku paan Adöl läŋ, wɔ rɔt jɔ̈ɔ̈r, ayen ke ke kääc ɛn ënë. Ku na ye raan jɔ̈ɔ̈r abï la raan määmic, ke cï ke le raan ke yende, ma ka ke adɛl atem ke. Fa ɛn cï bï pial, ku aya lueel ake lɔ̈ŋduön, ku wei paan Adöl, ku jël aa kanitha, ku paan Bor ëbɛ̈n, yen ka ca lëu kɔc ë köölë. Ku aca lueel wën ku luɛɛl ɛn cï jɔu ë nïn, ɛn ë kɔɔr bä cɔɔl, ke ɛn cï bï puɔl, ku nïn cë aake jɔu, ë ca lueel wën aya, ku adhiac ke luɛɛl. Na bä lɔ në kakë paanda yiic, ke we lɛc ke wedhie, we paan Adöl. Në bäny ke röt thiin gɔl Othɛth, kën jöŋ në Këlei, ku në Gäräŋ Makeer, ku yen ke cu yen Deŋ Agäu ëköölë. Acïn raan cïn lon, acïn raan kën londe ke kën looi, yen we cï luui wedhie. Aya lɛɛc we cï paan Adöl acä ke looi. Kë lɛ bä lueel, na dï ke wek, we bäny cï bɛ̈n baai, we ca ke leec. Ku bäny ka Adöl cï röt gam, ku le rath ë Mapeer ke rɔt gam ë can bï bɛ̈n. Në piny nɔm, na dï ke yen, kë Kiir Mayardit acie jam an rɛ̈ɛ̈r bita dola, ee rɔt gɔ̈ɔ̈r sultandiɛ̈, yen ke Mabiöör Ater, sultandiɛ̈ yen ke nɛn ë wäl. Aye raan aye lueel aya. Yen wek ka dït wɔ, Makuëny Luɛth ë rɔt gɔ̈ɔ̈r në bɛ̈nyde, paan ë cɔl Koc. Yen wek ka ye akuma, wek ka ye baai. Ku wek, we jël wek ke londuɔ̈n, ayuku jäl peec, ku ka cie yiic. Wek ka ye tueŋ, ku jëlku wɔ kuany cök. Ë lɛ bä lueel aya. Na la bɛ̈n akököl, cieŋ paan Adöl, ke ka lɛ bä lueel alɛ, ke ye cɔɔl bäny në piny nɔm, ku ke ye cɔɔl agelebiya në kɔc cï mat, kɔc cï juëc, të le kɔc juëc, acäk aa wut wäär, ku matë, ke kɔc cï juëc, ke ka ye wut, ke lɔ të cï lueel. Yen ke cɔɔk, në ke cɔɔl Dimokrathiya, yen ë cieŋ ë baai. Kɔc aa lɔ bei intikabat, ku na cïn raan ë yuiik, ke we mat we yiic, ku luɔi ke tök. Ku juëc rɔt, yïn raan wën cï yuiik, cï door bɔ̈. Ka lɛ bä lueel, yïn Bol ë guëët, ku cä yuiik wäär, ke yïn juëc rɔt, ku tiit door bï bɛ̈n, ku ye murasha dhiac ke yïn kääc. Ënɔŋ kɔc kääc ëtï, kɔc paan ë tui. Raan tök atök, acïn kë cï yuiik na diäk, ka dhiac ke kääc ëmënë. Junior yen ke të ye luɔi yen. Na cä yuiik, ke yïn juëc rɔt, ku luɔi wën ë raanë, lë bä lueel ayïn Bol ë guëët, luɔi wën ë raanë, ku dhiac ke yïn ruu thoŋdu, ku tiit kööl bɔ̈, nïn ke Deŋ Agäu abï guɔ thök, aka la yiɛɛŋ. Na yen ë run ke ŋuan, ka dhiac ke thök, acie ye run ke rou, ka dhiac ke thök. Ku ayen ke të ye luɔi baai, ɛn cï bï dhun akökölic. Acïn të dïït na dï ke bän la thïn, ɛn cï jam arëtic. Week, anyiɛckë, acie bï kɔn rɔt lɛɛc, raan ë cɔl Deŋ Agäu, ë go gɔl. Ku ka cï Nhialic cɔɔl acan paan Adöl luɔi, ee kën tak na dï ke ɛn, ɛn bï ya bɛ̈ny. A wek ake tak ke ku luɛl ke Deŋ Agäu, yïn ka bï paan Adöl, ku ka thɛn ke we ye kɔc dïït. Anyiɛc ka piɛth akököl, cïn raan na dï ke kuc en. Yen ke rɔt bï yuic agut en bï bɛ̈n bei intikabat. Lakin wäär yen ë kuɛc wei ye ke wek kɔc dïït, ee kën ke lueel bï kɔc. Yen ke ke ye baai, ë ye juiir, yen Deŋ Agäu, bänyde, ë tɔ wën thɛɛr, ku luui baai. Ku ke ye lueel bï pɛ̈l ye cɔl, bï kɔc në cök ke ye. Deŋ Agäu ë thɔn. Ë thɔn arëtic. Ku alë ba leec, ku ke nyiɛɛi wën thɛɛr nɔn adï ke ye thɔn, acie bï jäl lɛ̈k ɛn, ku acie bï, ë baai kakë an, kën ka ya lɛ̈k ke. Ku na ye ɣɛn, ke ni cä köldë, ku na ye ɣɛn, ke nyiɛɛi. Yen yïn Deŋ Agäu, yïn tɔ̈ wëya, yïn cɔl Ajuɔŋ. Akuma, anɔŋ të ye rapɔnde laar thïn. Yen akuma Deŋ Agäu, të yen ë laar thïn, akuma Deŋ Agäu, rapɔnde ë ye yen ë. Akuma de Deŋ Agäu, rapɔnde ë ye yen ë. Yïn ë bɛ̈ny në Kolnyaŋ. Wa yïn ku ɣɛn ë bï Deŋ Agäu ku dɔm cin atɔ̈ në kɛmkuɔ. Na në rapɔnde ë yen ë, ke bï rapɔnde aa yen ë. Yen ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajëk. Yen an cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n panda abuk looi. Yen, ŋadë kɔ? Yen ke këde. Arabot Majur Acol, yïn ca cɔɔl, lan yen ke pa, yen ka luɔi, yen ke rëër yïn cï kɔc jäl kedhie. Ku ka ca them, ba kë Adöl ba guur, ku cï Nhialic juëër ba guur. Ke ɣa ke köl ë Nhialic ke juëër, yen yïn ca welcome. Majur Acol. Yen, rian ŋɔc dhɔl ë dɛɛr, rian ŋɔc dhɔl ë dɛɛr niɔpic. Kɔc luɔp ke mi gal ku kɔc luɔp akɛn nyin. Aje loi loi jɛ, akur gɔc col ba, rian gɔc tɔn piny. Arɔk ade luge, rian gɔc dhɔl ë dɛɛr ayic. Kɔc luɔp ke mi gal ku kɔc luɔp akɛn nyin. Aje loi loi jɛ, akur gɔc col ba, marɔk ë tɔ̈ piny. Jɔn gɔc anyɔk ma jöŋ jɛ, bɛ̈ɛ̈i loi daŋ amuɔt, jɔn gɔc alom au. Dɛn a yïrɔl lom, lɔɔr ba tëë biaŋ cuit, ana nyal gɔc gɔk, gɔl gɔc yïr jök, ŋuɔn ye cï rɔl baai, cï mi dhɛl a thïn. Jɔn gɔc anyɔk ma jöŋ jɛ, dɛn a yïrɔl nyɔk, jɔn gɔc alom au. Dɛn a yïrɔl lom, lɔɔr ba tëë biaŋ cam. Ana nyal gɔc riap, gɔl gɔc riap. Gɔl gɔc riap. Raan dhal Marial nyiɛth guaar. Raan de dï wudum dɛn. Kun dï de jɔl kuaar waar. Akɔl dï, alëbë gɔc rin jɛ. Wek ya muɔ̈th. Yen acï riɛl ye thök ënë ka cie? Okay. Ka cɛn bï këde ba guur alɛ, buc aguur dergel. Ee jɔl adiɛɛr abɛ̈ny. Kë kaar ba lueel ke, bɛ̈ny acï bï guɔ jam wɔ kɔc ë. Yen anɔŋ kë thiin cï döŋ wei, an, ë kɔɔr ba jam nhial, kaman ë cï bɛ̈n aja. Anɔŋ kɔc cï bɛ̈n ënë, cï jäl ënë. Yï agun ë cäär kën akëc ba thou. Cï jäl ka liu ë. Ajäl ke agun macäär. Okay, ë wɛ̈ɛ̈r ë ke an, ë lueel wek kɔckuɔn kë. Baai amac ë lɔ. Ku riɛɛr aya. Ku riɛɛr baai. Yen ë nhiɛɛr, nɔŋ kë cï rɔ wuɔ̈c. Kë cï rɔ wuɔ̈c, yï raan ë nhiɛɛr luui. Kënë acï rɔ bɛ looi. Kɔn nhiɛɛr wuɔ̈k ënë ɛn, acïn ë lɔ kë bɛ̈ɛ̈r tök. Ë lueel tënë bï kɔc bɛ̈n. Ku raan dɛ̈ cï kënë nhiaar cï man Deŋ Agääu. Anhiɛɛr paan ëbɛ̈n, kɔc wutic, ayï ŋɛk rɔt la jɔt tëde tök rik tän ë raan wur. Ku ë raan baai, ë raan baai, we muɔny jiëc, we wut thath, acïn raan cï nhiaar ë ke yï ŋɛk bɛ̈n, bï bɛ̈n tënë. So këde anhiaar ku wɔ ye kɔc wutic, abuk thïn, ke buk support buk lɛ̈k kɔc Madina man adë yï raan Madina cï kɔc wur support, kɔc wur anɔk köölde. Ë jiɛc support, ë mïth thukul support, raan bɛ̈n ke kɔɔr bï kɔn ye bï lueel akëc cɔl ke kedhie. Acï bɛ̈n nhial bï jal yic liɛɛr, akën ke kan welcome, bï raan jal lueel anyuɔɔc ke. Wo buk ke yöt tɛ̈n kɔn nhial anɔŋ yic Makur Abiaar, nɔŋ Aliap. Anɔŋ yic Abor Moc Alei, nɔŋ Aliap. Ake wo ke pɛɛi cɛn yuke. Bï la bɛ̈n ɛn kë nhial paan Bor ke. Ke kë nhial dhuɔɔr kën ɛn wek kɔckuɔ bï bɛ̈n. Go yïn bɛ̈ny, malec ba bï jam yïn kac, ku wɛ̈ɛ̈r ë cï rɔt lueel. So kënë wek kööldä wek kɔckuɔn ke, acï raan nhiëk akuc rɔt looi, kë ɣa rëër nhial. Wek ca ke muɔ̈th wɔ bä rɔm. Yïn ca muɔ̈th, wek kɔc kuc wedhie. An, ka ye cɔl Kɔn Gäräŋ. Të an, athok deer ke an cie gut. An, ka muk makarapon Bor County. Na bɛ̈ɛ̈r bɛ gut kɛn ë cï kɔc kan baat ke dït cï diëk, ku ɛn ka tɔ̈ muk thuɔlic. Ŋa yan kan biɛt, ku ja päl ya rïth ba thou yï jɔŋ aguɛk ja päl thii kën akɔn kë ja luööi. Ɛn ka muk makarapun abär wën ë din kën diëk, ka tääu duruci. Ka cï piŋ juäc yic, yen ke kë muɔɔk en. Alam ju wɛ̈ɛ̈c kuɔl ye rëër, ë ma jïth cïn ë bï buk tuɔl na, ku liŋ adhiau. Ayuɛn ma cɔl rɛ̈ɛ̈r lɔŋ guäär aguɛc ciëër guɔ liääp këden ë gut kaac akɔc ma guiir. Alam ju wɛ̈ɛ̈c kuɔl ye rëër, ë ma jïth cïn ë bï buk tuɔl na, ku liŋ adhiau. Ayuɛn ma cɔl rɛ̈ɛ̈r lɔŋ guäär, ku ayiëër ku aliäp këden ë gut kaac kɔc ma guiir, lɛ̈k ma puɔ̈dït, thɔn wɛ̈ɛ̈r ë yök aŋa kuënde tɔ̈u, ayuɛn aruk dhök, ɛn ë tharam diɛt ka yaŋ, lɛn dhɛn ë wun ajöŋ ma wil, yɔ thiaŋ puɔ̈r riak, thiaŋ aŋa nyuaar adök gök. Raan buɔɔr maan abä yök, guɔl yar atagic, ajöŋ guën guɔl, aciɛl wït tëraadi, yɛn cïn atiɛɛr taŋ baŋ nïn yic. Rɛm bän buɔɔr acär baai, akuma ku Nhialic ë gat thöŋ wul abuɔɔr nyin diäk. Ye, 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 jïn wɛlɛn bï baai kuma diëc. Ja kɔc puɔl acïn mony gam, o, an, ja gam. Kuɔi raan aliäp ë jam thoŋ riɛɛr. Ba jöŋ guën kuɔl, aciɛl wït tëraadi, yɛn cïn atuŋ puɔl ë, ya malɔu pa mony dït. Thank you. Anɔŋ gɔ̈i ba ke cɔl nyuc. ku ka ke cath kënë, luɛlkï rin thum briefly, ku jɔl. Ee yen, ɣɛn cɔl Simon Mathiaŋ Thɔn. Ɣɛn mɛnh Aŋakuɛɛr. Wärɛc kɛn cɔl Aliöt Jök. Ee yen, wek kɔc Kolnyaŋ, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Ɣɛn cɔl Riɛŋ Aleer Apuɔ̈c, ɣɛn raan Baidït. Ɣɛn cɔl Aleer Acäŋ Kut, ɣɛn mɛnh Baidït Aŋakuei. Ɣɛn cɔl Deŋ Kuɔi Loi, ɣɛn mɛnh Aŋakuɛɛr. Thank you. Kë tueŋ, kɔc dït Bor cï bɛ̈n në function Adöl yic, wek cak muɔ̈ɔ̈th. Kɔc dït ke pan Kolnyaŋ ëbɛ̈n, cï bɛ̈n bï lui celebrate në bäny de Shabab Adöl, ku leaders ke payam ëbɛ̈n, payam Kolnyaŋ at their respective levels. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie. Kɔc dït ke pan Adöl cï bɛ̈n ë ɣɔn mec, baai tënë Juba, Salatin cï bɛ̈n baai aya, leaders ë sections within Adöl, tɔ̈ në kɔc yiic, bäny ke diäär, wek cak muɔ̈ɔ̈th wedhie. Röt thii kuɔn wuur cï bɛ̈n, cï la panɛn cï bɛ̈n, ku nyïïr ke Kolnyaŋ, röt thii ke Kolnyaŋ, and particularly mïth ke Adöl ke röt thii, ku nyïïr, wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, rin ke pan Kolnyaŋ, ku rin ke pan Adöl. Ke cöl wɔ ke köölë, ke buk ya witness në bäny mïth ke Adöl, bï kuany pan Juba. Buk bï tïŋ, ade ke yen anɔŋ kɔc ke muk pan Adöl wäär thɛɛr, a bäny acï kan piny. Ka nɔŋ kɔc cï dïr cï bɛ̈n në bäny yic, bï mïth Bor ëbɛ̈n, ku mïth ke Kolnyaŋ, ku mïth ke Adöl, ku kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke Adöl, bï bï witness man de ka nɔŋ kɔc cï dïr cï bɛ̈n pan Adöl. Kënë ke ke bï wɔɔk. Ku kënë acuk witness. Kënë aye kööl de ke lë buk luel wɔ ë jat, bɛ̈n ë bï raan cɔl Deŋ Agäu Kuc në bäny yic. Ku jël a jäl cï Garaŋ Makër Deŋ, yen jäl. So wɔ, ku wɔ ye mïth Bor cï bɛ̈n ëmën thɛɛi, wɔ ye witness. Wɔ cï a jat në bɛ̈ny ca looi ku yï pan Adöl ëbɛ̈n. Kënë kat kääc ëtɛ̈ɛ̈n aya. Ënɔŋ leadership cï bɛ̈n nhial, congratulations to you all. Can ba trust në baai ba lööm cie kë piɛlic. Ku jël thiɛɛr rëëc bï kɔc dït mac kɔc, bï röt jɔt baai bï bɛ̈n, bï bï tïŋ në mïth cï bɛ̈n ë bäny yic. Man riɛɛr de paan Adöl abï tɔ̈ kenë week, ku paan Bor abï kɔc kenë week ëbɛ̈n, ku paan Junub abï kɔc ke week. The same ënɔŋ kɔc jäl, ke ŋɛk raan cɔl Garaŋ Makër Deŋ keek. Wek lec keek arëët, në mɛny cï we paan Adöl, cï we ke mai, në ke run juëckä. I remember Garaŋ Makër ë lui kenë ɛn, ee Secretary Finance në BCYA 2018. Ke nyiɛc lui apiɛth ënɔŋ wɔɔk. Ku lon cïn nyiɛc lui Bor, ke cï mïth ke Adöl cï ke dhiac ke lui ke ye trust në two terms. So mentorship cï BCYA looi yen, ku jɔl a kë cie paan Adöl cïn ë muɔ̈th thïn, cïn mïth ke Bor, ake cï ke nyiɛc mac apiɛth. Ku ke cïn mïth ke Adöl, acï ke bɛ mac apiɛth. And congratulations to Garaŋ Makër Deŋ, ku jɔl a kɔc jäl kënë keek. Na cie ke cɔl bï dhaman bï thök, term, ëtɛ̈k, ë Garaŋ Maker de kën jäl ë bäny yic, wën ke ye Adöl yï ke ke muɔ̈k bäny yic në ke run juëc ke kedhie. But acän yï dhaman ë ŋɛk ye thök, kïn ber bɛ jäl muk thol yic, ber kɔc kɔ̈k, ber ke bɛ bɛ̈n. An yïn Garaŋ Maker yïn lec ku wɔ yï mïth Bor wɔdhia. Ë lon ca looi paan Adöl, ku lon ca looi paan Bor, dhaman wäär tɛ̈ yïn ke member of BCYA executive, ku yï member of the council, lui paan Kolnyaŋ represent, na ku nɔm mïth Bor yic. Kë ba thɔ̈n raan cɔl Deŋ, kënë team jadid cï bɛ̈n. Wek nɔŋ energy cï wek käŋ looi, käk paan Adöl. Lakin leadership yen jël man anɔŋ experience. That experience en ke wisdom. Wek ke liɛm ke ba luui tök. Ku leadership jäl, ku ya kɔc bɔ̈, ye ku luui paan Adöl. Wäär wek ke members ke daai në të mɛi paanduɔn thïn. Ku ka nɔŋ kɔ̈k ke kuɔc keek, ka ca ke nyic manë, aba ke jäl yök. Ku kɔ̈k ke nyic ka ke nuën, ya ke thiic, ku ka bï we kuɔny, can ba ye këduɔn wedhie. Cie kërë kɔc cï jäl ë bäny yic, ku ka cie kërë kɔc cï bɛ̈n ë bäny yic. Ee kërë kɔc kedhie, go raan tɔ̈ bäny yic, ku raan cï tɔ̈ bäny yic. So I encourage you, ba dhiɛc we lui tök. Ku yï mïth ka Adöl tɔ̈ në bäny yic, ku yak kɔc cï tɔ̈ në bäny yic wedhie. Kënë ë my message ënɔŋ week. Ku leadership anɔŋ challenges ke. Na ka ba ke yök ë tök, lakin luɔi ke. So wɛ̈ɛ̈r leadership cï bɛ̈n nhial, paan Adöl, bï ëköölë. Contribution Adöl ë very important, ë very paramount në ka Bor yic. Wäär tɛ̈n ë bɛ̈ny BCYA yɛn cï lui closely. Ɣɔn mïth juëc ku Kolnyaŋ, ku mïth juëc kɔ̈k Adöl, ku kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ka Adöl cï man bɛ̈ny Sultan Col. Cïn kë kën ku looi, ku ke tɔ̈, yï Col Macar yen tɔ̈ kënë wɔɔk. Wäär aca tïŋ, nɔŋ dhaman thiin can dhuk thukul yic, ka juëc aröt lɔ̈k liääp acök. Dhaman ë këlɔn, looi celebration, bɛ̈nyda Abel Alier, ku lɔ medan le kɔc da, medan ë yuïr, ku luel këdë bï lar Juba Stadium. Jël kërë wou, jël duɔ̈ɔ̈m nuën ëmääth, go Col Macar go lany. Ku na cä ye gam ku ye bäny, ku bï stadium bï la juur, ke ke koor. Ke wuk acï bï cuar piny ben ke stadium juur, ku le yuïr de Bor, le looi thïn, bï kërë Bor duɔ̈ɔ̈r riääk, ku piath. Ke mony Bor, ku ye mɛnh Kolnyaŋ, ku ye mɛnh Adöl. Kënë cï Col Macar acï tïŋ. Aköl ë cie yuïr kɔc duɔ̈ɔ̈r nuan ë yuïr, the same yuïr. Yuïr acï ŋɔ̈ɔ̈r, acï tɛ̈ɛ̈r në ŋɔ̈ɔ̈r. Cï gɔŋ aca ciëën luel ke ba ŋɔ̈ɔ̈r. Ku luel wään mïthë, agɔn kɔ̈ɔ̈t ku luel raan ka bï ŋɔ̈ɔ̈r. Ku röt cie du piŋ. Col Macar bï lui intervene. Ku luel yïn gɔŋ yic, bï le wulën. Pär Magɔt, jɔ ŋaar. Yïn bɛ ŋɔ̈ɔ̈r yuïtda. Cï gɔŋ aca cie cï bï gam në piɔ̈n piɛth. Yen ka cï yï rɔt bï looi. Në gɔŋ cie raan ye piŋ mɛnh cï nyɛi mum. Paan Adöl de jë riɛɛt. Ku de jë kɔc puɔ̈k ke cï röt piŋ. Ku raan röt piŋ ëkööl lɔn ku lɔ kɔc piŋ apiɛth. Ke ke cɔl bï raan nyɛi mai apiɛth. Na nɔŋ kë jiëëny ë ku cɔk bɛ ya ke yï tïŋ cï yïde. Ka liu puɔl, cän bï cieŋ bï la tueŋ. Man ë wäär cɔl BCYA piath, anɔŋ yï contribution dït në Kolnyaŋ ku në mïth ka Adöl. Ku kɔ̈k juëc kɔ̈k cä lë ba ke lueel, kɔc juëc cï lui kënɛn ke mïth Kolnyaŋ tënë ku yï mïth ka Adöl ajuëc arëët wei yiic, arɛ̈ɛ̈r piny tënë nhial cä ke tïŋ. Pan ɛn anyic, aca bɛ̈n ë bäny yic, bï bäny abï piath, ku abï rɔt nyiɛɛi looi, ku abï kɔ̈ɔ̈c wan week. Këdït arëët ke wek kɔc kuɔ kuɛn ë message yen ë kaar ba bï lueel ëköölë. An cɔk ke nïm lɛc Juba. Juba cie panda. Ɣɔn kan piny thok thukul yic, an cï wo bɛ̈n. Raan kën yök luɔi, ku tääu rɔt muk thol ë Bor yic. Kɛn ɛn jël baai, kɛn cï dït, ɛn ë rɛ̈ɛ̈k baai, ɛn ë wan baai ke cieŋ, na yök baai ke cï rɔt ber cieŋ guɔ maan. So yïn, wänmäth Deŋ, wën ë team cï bɛ̈n nhial pan Adöl, wɔ kɔɔr baai cieŋ. Akɔɔrku bï rɔt looi. Pälkë ka yï ke diëër ë ɣööc yiic, të nhiaar kek arëët ke yen yïn thïn, ke ke kɔɔr ke. So baai rɔt cieŋ, en ke number one. Ku cuk ke looi pan ë bäär yic, acï baai bï kony. So ku yï mïth Bor wedhie, wëër ba tɛ̈ wek thïn. William ke ba kër settlement baai. Ba tääu nhial apiɛth. Wär në yï cɔl Macar ye lueel yïde. Riɛɛr të ke bäny kuɔn ke cu jɔr, ku yeŋö cïn ye jɔr? Cï kɔn röt mar Madina. Ku cï raan bɛ piŋ guidance den. Lakin adhuk kɔc baai man abï baai rɔt acieŋ. Kë bäny abï dhuk ke cin. Kɔc ke bɛ̈n abï la baai. Ku na kɔɔr ku bï bäny abï thiëëc man thɛɛr, ke bï baai bï cieŋ. Ku yï bï rɔt tääu në ke cin. Baai abï rɔt nyiɛɛi duëëk apiɛth. Piny ë cuɔl. Kërë baai ka lɔŋ ë cieŋ. Ca tïŋ nhial tënë man ke mïth kuɔn aa kääc, akɔɔr bäny bï nyin tiit në ka kuɔn ku wëi Bor. Wun të can ke wai thïn nhial lëu bäny ë cï dhia. Cï raan cie bɛ̈ny ke yiic. Ku guidance diɛn ba yiɛ̈n wek, ke wëi mïth Bor wedhie. Kë kɔɔr Bor ke, a protection of lives. Ajäl tënë kë laar Bor kan tënë dhëli. Kana cï kɔc piŋ cök, cï man kë wäär cï rɔt looi nyɔl, kë cï kɔn jɔ loi rɔt, buk ajäl ala neem piny. Protection of lives. Ku jɔl a resources kɔ. Ku bï kɔc dhuk baai can bï cultures kɔ bï röt dhuɔ̈k ɣänken. Ka ke ke diäk. Ku jɔl mar ala kat kɔ ɣɔn akuma, ku wɔ ye kɔc cɔl Buɔɔr. Raan bï nyin tiit ke. Raan kɔ̈k kua ke la cat piny, but kënë rɔt bï cɔk piny wäär, acïn raan dɛn bɛ la cat piny. Kënë akɔɔr ku ŋuny nyin apiɛth. Ku cieŋ thiääk kënë wɔɔk, wët amɛth kuɔn thiääk kënë wɔɔk, cï kɔc röt puɔ̈k keek. Raan bï nyin tiit në wëëk kuɔ, ku bï nyin tiit ë mïth kuɔ, ku bï nyin tiit ë cäŋda, ku bï nyin tiit ë alakat kuɔ wën ë akuma. Acïn raan dɛn bɛ la cat piny bï kuiit kë näkë, ku bï nyin tiit në cieŋ kuɔ wën ë wët amɛth kuɔn cieŋ kënë wɔɔk, raan yen ë cuɛ̈rkë. I don't know yen ŋa, but go ke study. Raan bï wek ake yök nɔm ke yen ke yen. Na ber we bɛ la liam nyin cï kër wun ke lɔn kënë ka. Kɔc aa röt leec, yen ka yïn baai, yen ka yïn ŋiɛc la tueŋ. Ku wɔ ye kɔc cɔl Buɔɔr, yï kɔc ke Jonglei State in general. Nɔŋ kë kaar ba looi ku ye röt thii. Jam keec looi social media wai ke piny. Ke kë riɛk ke ka tɔ̈, ka cïn kë kony. Ku bɛ̈ny Kiir Mayar, jai kääc kënë wek, wek kɔc cɔl Buɔɔr. Cär cï luɔi wɔɔk ë cuk thiëc riɛɛr ënɔŋë, ë tɛɛn ë piɔ̈nde. Ku yïn wɔɔk në nyiɛc cieŋ piɛth cï wɔ nyiɛc cieŋ, ɣɔn kë cɔl SPLM, SPLA, ku lon cuk looi. Kënë anɔŋ kë piɛth ë Junub, le bï gam, ka le bï yen Junubin ku kë thiinda däk atɔ̈ thïn yak wɔ ye jur cɔl Bor. Ku na yï kuc jam arëët, ku cakë piɛth bï yen, ke cï yïn ye. Jam dïït cïn kë yök thïn wai ke piny. Wei mac ɣɔ̈k, cak awäŋ amiɔl ke yï ŋadï man, ke yïn ye raak. na looi ka juëc arëët, ka wec kɔc abï cïn ke yök. Këdɛn ë cäär ë piath, ku nɔŋ kɔ̈k bï we tïŋ de ke lëu buk ke lööm të cï we kuc jam. Dït we thok apiɛth, ka nɔŋ kɔ̈k buk ke lɔ jɔr piny jiɛn wɔɔk. Na cak wël cä rac, ke ka kääc ëtɛ̈ɛ̈n aya, ku yak jäl we nhïïm aa jam, ë yöŋ yï käŋ yiɛ̈n ë, but anɔŋ yic ŋädï kuɔn, anɔŋ yic wël kuɔn. So, yöŋ duɔ̈n yï we jam arëët, ku anɔŋ kɔc kɔ̈k kën cär cït këduɔ̈n yï. Atɔ̈. Anɔŋ kë thiindun ca yöök, cï jäl lueel yïn cï nyiɛɛi luui apiɛth, ake kënë kada. Ke loi. Ku na yï juiir kërac ëbɛ̈n, acïn agut kë piɛth cï luɔi yïn, ke loi jël jɔt tɔ̈. Anɔŋ riɛl yen ë jɔt ke bï jäl bï jɔt. So, kɔc kɔc töŋ ku piny cin, këde kan piɛth, pälkï ŋadï, ajany ɛn ke wek. We jany ke, pälkï jam rac. Cïn ke kënë lueel Junub tënë, ku na ye ke wëër, ye ke käŋ cɔp piny de cï baai dac piath. Ke we cak jɔ̈ɔ̈ny, we kɔc kɔ̈k. Ka tën kɔc ë piɔ̈ɔ̈c, duɔ̈kkë jam rac jɔ dït arëët. Ku na rit ku wo piɔ̈ɔ̈th apiɛth, ku nyiɛɛi cieŋ, cieŋ la dït. Cï man wën thɛɛr cieŋ wek, acän wek anyic cieŋ apiɛth ke cɔk duɔ̈n tïc alɔ. Mɔ̈ɔ̈k thïn ëkënë, bï dɛ piɛth ë cä tum. Bï dɛ piɛth ë bï cä tum. Ku bɛ̈ny thii kuɔn tɛ̈ wɔ ke thïn kë, ke ka ye kɔc organize. So wek luɔikë baai gäi, bï baai bï cie jël. Ku taalim, ku ë kɔc kuɔ. Taalim acït many wom aya. Nɔŋ raan dɛn ɣɔ̈k ke kuai kuc ke ma ye ka thök ye cin wutic. Cï tɔ̈ kënë. Aye nyiɛɛi mai, yen ka yen kuat, bï ake dït la wac. So mɔ̈kku taalim apiɛth. Ku cie la rɔ̈ny kɔ̈k lɔ kɔc gɛ̈r. Arany kɔ̈k lɔ gɛ̈r ke cïn dït kony ë. Yïn kɔc jäl tɛɛr ɣɔn ku wer. Cän aye kɔɔr bï gam. Yïn cï gam. Ana ca yï nyiɛɛi looi yïn cïn nɔm kuem ë teer. Acï kɔc teer tɛ̈n yïn woc rɔt. Cän aye yï ke lueel ë lueth. So, duk ŋadï, wɛ̈t awädhie wɔ ye Bor, ë wɛ̈t rëër. Kɔc tök. Duk rɔ̈ny kɔ̈k lɔ kɔc gɛ̈r. Jɔt rɔt bï ya gɛ̈r kɔ̈k kuɔn yic, ku lueel an cï piɛc, araka ë man ɛn. Acï man. So, na ye mïth ka tɔ̈ thukul yic yïn Deŋ aka. Luɔi ke guidance apiɛth. Junub tënë nɔŋ courses kɔ̈k, cïn ke looi looi yï. Acie ba töŋ lɔ thukul ku lɔ gɛ̈r ku lɔ bɛ̈n ku jɔl a luel ka kuɔi ke can looi yï. Yeŋö kɔɔr job market, kɔɔr ba kan nyic. Yïn ë bɛ̈n waragɛ ku jɔ gäi wei yen ku yï jäl tɔ̈ kïn ɣöök ke kɔc. Luel nɔŋ ke cïn yï yɔm, ku kë ca kueen acï job market ë Junub acï kɔɔr. That's only right. So, ɣɛn jam wei bäny, luɔikë baai guide. Career guidance, yak yen mïth, të cïn ye yen mïth thukul yic. Cän bï meth, bï kuen kë nyic yöŋ kɔɔr country de dhaman pïïr yen. Ku kakë miäk köl au bɛ bɛ̈n, dun lɔ kuen ka kɔɔr kek China. Acï kɔɔr kek tënë. Kënë, en ke my message nɔŋ week.